forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir sem kunna að vera að hlusta. Við leggjum hér fram uppfærslu í rauninni á matarstefnu Reykjavíkurborgar sem var fyrst samþykkt 2018 og hefur verið í gildi síðan þá. Það var skipaður hópur árið 2023 sem hefur starfað að þessari endurskoðun, en frá því að matarstefnu var samþykkt þá hefur líka starfað annars vegar starfshópur þar sem starfsmenn hafa verið og fylgt eftir, og eins var á síðasta kjörtímabili pólitískur stýrihópur sem fylgdi málinu eftir. Þannig að það liggur ýmislegt hér á bakvið þessa kannski ekki svo þykku skýrslu. Þetta í rauninni lætur kannski minna yfir sér heldur en að öll sú vinna og hugsun sem þarna að baki. Mér langar að byrja á að þakka öllum sem hafa verið í stýrihópnum sem koma að því að setja saman þessa matarstefnu. Þetta hefur verið góður hópur, þverrpólitískur. Í upphafi var það þannig að það átti að vera 3 fulltrúar, 2 frá meirihluta og 1 frá minnihluta. Vegna áhuga á þáttöku þá urðu þeir 5, 3 frá minnihluta og 2 frá meirihluta, enda þetta ekki mál sem kannski einkennir meira og minnihluta, heldur meira heilsu okkar og líf og lífsgæði. Hins vegar Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi sem ekki lengur borgarfulltrúi, var með okkur framan af. Lífi Magnúdóttir, Friðjón Friðjónsson voru með okkur allan tíman. Guðný Maja Rýba var í byrjun, en í stað hennar kom Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, sem hefur verið með okkur í að móta þessar tillögur, og síðan ég sem hefur verið þannig þessu formaður. Með starfshópnum hafa starfað 2 starfsmenn, annars vegar Dr. Ellen Alma Tryggvadóttir og Dr. Bryndís Eva Birgisdóttir, eða hennar nemendur, sem þetta eru unnið ákveðnu samstarfi við háskólann. Þannig að ég geri grein fyrir því og þakka ykkur öllum og öllum þeim sem hafa komið að þessu líka inn á sviðunum kærlega fyrir. Við áttum mikið samstarf og samtal við ýmsa aðila og það skiptir máli. Þessi stefna auðvitað pappír, þetta eins og uppskriftabók. Það ekki ennþá búið að elda úr þessu, það engin matur hér í boði. En þetta lifandi plagg og þetta raunverulegt, og það mikilvægt að við höldum matarstefnunni við, því að þetta ekki bara eldsýta og næring, þetta líka menning, þetta ákveðið tungumál sem við eigum saman. Það segir mjög mikið okkar sögu, okkar uppruna, tengir okkur saman. Ég held að flestir kannist það þegar þið sittist niður, vil ég bjóða gestum, þá bjóðu þeim upp eitthvað að borða, vegna þess að það myndast einhver ákveðin tengsl milli fólks þegar það borðar saman. Og svo mótar þetta líka náttúrun okkar, þetta mótar umhverfið, þetta mótar borgarbraginn, og þetta hefur gríðarleg áhrif. Matur hefur gríðarleg áhrif á heilsu okkar og hreisti og bara okkar lífsgæði. Það í rauninni eitthvað sem síst minni áhersla á eftir því sem á líður og rannsóknum fleytir fram. Það alveg skýrt, framtíðarsýn Reykjavíkurborgar svo að allir borgarbúar hafi raunverulegt aðgengi að mat sem bragðgóður og næringaríkur, og að maturinn sem við neytum, ræktum og meðhöndlum gangi ekki nærri náttúrunni, ekki hérna heima, en ekki heldur einhvers staðar annars staðar í heiminum. Og að það sé einfalt og sjálfsagt að geta nálgast góðan mat, hvort sem það á einhverjum mörkuðum, verslunum, veitingastöðum, grænmetisgörðum eða annað slíkt. Og hvað þá í okkar eigin mötunautum. Okkar eigin rekstri, þar sem við erum oft einmitt að kannski bjóða fram mat fyrir lítil börn, fyrir grunnskólabörn sem að stekka og læra og vaksa, og svo oft fyrir kannski eldra fólk eða fólk sem ekki getur út af sem mat sjálft. Nú og síðan okkar frábæra starfsfólk sem fær margt hvert mat á stöðum borgarinnar sem við viljum auðvitað tryggja og efla þeirra heilbrigði og heilsu sem allra mest. Mér langaði að sýna ykkur hér aðeins inn í þessa stefnu. Við erum
Hún í rauninni eins og hún liggur fyrir. Við ætlum að gera grein fyrir einni lítilvægri breytingu. Við skiptum einni aðgerðinni í 2 á milli eftir að við sendum hana inn, en á öðru leyti þá hér frekar heildstætt plagg þar sem við gerum grein fyrir því af hverju við erum að móta matarstefnu, af hverju borgir eru almennt að móta matarstefnu í allavega í Evrópu, við reyndar víðar líka. Borgir þurfa að huga að því hvernig á að tryggja mataröryggi, bæði þannig að allir geti nálgast mat í borgunum, en líka að maturinn sé öruggur til neyslu í borgunum og fólk geti nærst vel í borgum. Og þetta eru stór mál og við leggjum hér til dæmis til að við förum og tökum meiri þátt í svona samstarfi borga sem að vinna þessu, sem að hófst í Milano. Og við tókum mikið tillit til í upphafi þegar við gerðum fyrstu matarstefnu. Þannig af hverju, þetta hjálpar okkur í rauninni að þróa borgin okkar og bæta möguleika borgarbúa til þess að eiga góða heilsu. Það talar inn í flest heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbærni og við erum að fylgja líka okkar loftslagsmarkmiðum. Við leggjum áherslu á það að þessu sé vel fylgt eftir, að það sé forysta sem að skili árangri, að við séum að sýna gott fordæmi og við ætlum líka að framkvæma. Þannig að það sé ákveðið svona verkefnastýring og máltarstefnu teymi, það hefur reynst vel og við leggjum áherslu á það sé áfram. Það skiptir nefnilega máli að þessu sé einhvern veginn fylgt vel eftir og þetta eitthvað sem að sviðsstjórarnir hafa líka kallað eftir að við gerum. Þannig við erum að tala um það að það verði ákveðin verkefnastjóri þarna í aðgerðum sem að komi þá ekki viðbótar stöðugildi, heldur komi af úr þeim 2 sviðum, velferðarsviði og skólafrístundasviði þar sem að mesta mat framleitt. Ég hvet ykkur til þess að lesa þessa stefnu, spjaldan á milli, af því þetta auðvitað stórt og merkilegt plagg. Við viljum gera matvæla framleiðsluna sýnilegri, færa matinn nær fólkinu, gera ræktunina sýnilegri og það eitthvað sem gerist þegar börnin okkar sjá grænmetið vaxa. Við framleiðum mjög mikið af mat innan borgarmarkanna, við viljum lyfta því. Við getum ekki lyft okkur að sóamat, ekki frekar en aðrir. Við höfum verið að fylgjast með því, við höfum skoðað það sérstaklega, hvernig við getum dregið úr matarsóun og erum í samstarfi við háskólan það. Við höfum verið að efla hringrásarhugsun og tryggja að gæði sig í fyrirrúmi. Nú svo það máltíðir á vegum borgarinnar. Það eru á virkum degi á 30.000 máltíða sem við erum að framleiða, þannig að þetta mikið og stórt verkefni og eitt af stórum verkefnum borgarinnar að næra æsku börnin í borginni. Mörg börn sem eru á leikskólum borða jafnvel allt upp í 70–80% af sínum mat sem þau fá á virkum degi í leikskólum. Þannig að við erum að hafa gríðarleg áhrif á heilbrigði þeirra til allrar framtíðar. Það skiptir miklu máli að við séum með aðgengi að næringarríkum mat, að við séum ekki, það sé ekki forréttindi, þetta sé grunnforréttinda sem öllum aðgengileg. Nú og síðan það matarmenningin, að við séum lifandi og alþjóðleg borg þar sem að ólíkar hefðir mætist. Við séum að fagna því að við séum fjölbreytt og við séum að læra og við séum að auka og bæta bragðlaukan okkar og læra ná ný brögð og þannig bæta samfélagið sjálft. Þannig að í rauninni þetta framtíðarsýnin okkar. Við erum með þessar 5 svona megin forsendur sem ég hef núna farið í gegnum. Á þeim svona byggja nokkrar aðgerðir sem eru þá þessar og eins og kom fram í upphafi þá hér breyting á aðgerð sem C2. Þar verður þá verður val á grænmetisrétt í öllum mötuneytum. Það hefur færst í aukana að fólk vilja borða grænmetismat og hann þá vegan. Og síðan hitt
að unnar kjötvörur falli út af matseli í leik- og grunnskólum og öðrum þeim starfsstöðum borgarinnar þar sem þjónusta börn nema í undantekningatilfellum og æskilegt viðmið þar sé að hámarki 4 sinnum á ári. Þannig að ég hef þá lagt fram þessa stefnu. Þetta í rauninni stefna stefnugæði, snýst á hvernig við viljum lifa og ala upp börnin okkar og skila bæði þessari menningu og sýna við hugrekki til þess að breyta venjum og standa vel með borgarbúum og gera hollan og góðan kost fyrir þau aðgengilegan og skemmtilegan. Takk fyrir mig. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, matur kemur svo sannarlega víða við í okkar lífi dagsdaglega og meira en bara næring, líka oft tilefni til þess að njóta félagslegra samskipta, kynnast einmitt líka máltíðum mögulega frá öðrum menningarheimum og matur miklu meira en bara hitaeiningar og kaloríur og næring sem kom okkur í gegnum daginn. Mér finnst þessi stefna góð og sett fram með skýrum hætti og finnst sérstaklega gott að sjá áhersluna að elda matinn sem næst þeim sem að borða hann og þetta vekur upp alls konar spurningar hvernig við sjáum fyrir okkur framtíðar matvælaframleiðslu hvað varðar til dæmis útvistun máltíða í öðrum sveitarfélögum og síðan maturinn keyrður inn í önnur sveitarfélög og svo framvegis. Ég vildi þó vekja athygli á því að það ekki allir sem hafa aðgang að mat og með leyfi forseta þá stendur í stefnunni allir borgarbúar neyta matar oft á dag, tilvitnun lýkur. Það því miður ekki þannig í okkar samfélagi að fólk hafi alltaf efni á því að borða mat út allan mánuðinn, alla 30 og 31 daga sem í hverju mánuði eða þá oft yfir daginn vegna fátæktar og það staðreynd í okkar samfélagi og það miður og því við eigum auðvitað öll rétt á góðum, næringaríkum, spennandi og góðum mat eins og kemur fram í þessari stefnu sem svona markmið hennar. Þannig ég fagna því. Lengra var það ekki að sinni. Takk hérlega fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, borgarstjórn. Mér langar að þakka borgarstjóra og stýrihópnum kærlega fyrir vel unnin störf við gerð þessar uppfærðu matarstefnu. Okkur oft tíðrætt grunnþjónustu hér í þessum sal og í okkar störfum og þegar við erum að velja hvað við gefum fólki að borða því markið sem við erum að framleiða og útbúa mat þá hlýtur það að falla þar undir og þá sérstaklega þegar kemur að því hvað við erum að gefa börnunum okkar að borða. Ég fagna því sérstaklega að við höfum sett þarna inn sérstaka grein í matarstefnuna þess efnis að unnar kjötvörur eru núna teknar út af matseðli grunnskólabarna, leikskólabarna og á öðrum þeim stöðum innan borgarkerfisins sem að þjónusta börn. En eins og við þekkjum að þá eru fjöldamargar rannsóknir sem að benda til þess að neysla á unnum kjötvörum geti aukið líkurnar á krabbameinum af ýmsu tagi og það meðal annars svo að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hefur flokkað unnar kjötvörur í flokki með tóbaki, áfengi og asbesti eins og það nú heitir. Þannig að ég fagna því mjög og ef að horft til kannski þróunar samfélagsins að þá auðvitað það svo að lífstílstengdir sjúkdómar eru að færast í vöxt í okkar samfélagi og ég var nú að fletta því hérna upp hjá landlækni núna í gær að á árunum frá 1990 til 2019 eða á 29 ára tímabili að þá fjölgar krabbameinstilvikum hjá ungu fólki, þar að segja fólki undir 50, 79% á 29 árum. Og þetta svona rakið til lífstílstengdra þátta. Þannig að þegar við erum að uppfæra okkar matarstefnu, þá fagna ég því sérstaklega að við séum að hugsa vel
þann viðkvæma hóp sem að börn eru og að við séum núna að taka út unnar kjötvörur á þeirra matseðli. Það mikið framfara skref og því ber að fagna. Og það auðvitað þannig að stjórnmálafólk verður auðvitað að geta tekið af skarið og gert hluti sem að mögulega geta orkað tvímælis. Það eru kannski ekki allir sáttir við það að unnar kjötvörur fari svona að matseðlinum, en við þurfum einfaldlega að bregðast við þeirri stöðu sem þegar að lífstílstengdir sjúkdómar eru að færast í aukana. Og ef við horfum til okkar nágranna þjóða, að þá það svo í sveitarfélögum víða á Norðurlöndunum að þá hefur þetta skref verið tekið og mörg önnur heillaskref líka. Við getum kannski sett þetta í víðara samhengi, til dæmis samfélagsmiðlabann fyrir krakka yngri en 15 ára sem að Danir að taka upp, sem mikið framfara skref og aðrar þjóðir hafa gert þetta líka eins og Ástralir, og það þarf stundum að hafa kjark til að taka af skarið, jafnvel þó eitthvað kunni að vera óvinsælt. Varðandi umræðu forsjárhyggju hvað þetta varðar, því að ég kannski get mér þess til að einhverjir kynnu að ræða málið á þeim forsendum að hér sé einhvern veginn borgin að stíga inn og sé að taka þetta val af fólki að fá unnar kjötvörur, að þá það auðvitað þannig að krakkarnir koma náttúrulega líka með sitt nesti og þau geta auðvitað ráðið eða foreldrar þeirra upp að svona ákveðnu marki hvað þau taka með sér. Þarna að ræða hvað við erum að gefa börnunum, hvað við erum að framreiða í okkar mötuneytum hvað börnin varðar. Og þau hafa þetta ekkert val, þau mæta bara í skólan, þau eru svöng, svo komin einhver matur á borðið og þau borða þann mat sem þar er. Þannig að allt tal forsjárhyggju finnst mér í rauninni ekki eiga við í þessu máli, vegna þess að við erum bara að tala hvað við erum að bjóða upp á og höfum fyrir því góð og gild rök. Það að segja að reyna að stuðla því að lífstílstengdir sjúkdómar rísi ekki eins hratt og verið hefur, og þetta einfaldlega skref í þá átt. En heilt yfir, ég fagna þessu, þakka borgarstjóra kærlega fyrir og þessum stýruhóp og mun að sjálfsögðu taka þátt í að samþykkja þessu uppfærðu stefnu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti, góða ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir þessa góðu og mikilvægu stefnu. Hollusta, gæði og bætt nýting matar með öflugri baráttu gegn matarsóun eru lykilatriði í þessari stefnu borgarinnar, matarstefnu, samhliða áherslu á sjálfbærni og blómlega matamenningu. Mér finnst mikið fagnaðarefni að við skerpum á gildandi matarstefnu borgarinnar með þessari nýju uppfærslu. Ég naut þess heiðurs á sínum tíma að vera í stýrihópi matarstefnu ásamt fleiru góðu fólki hér og við ræddum þar ýmsa hluti sem að einmitt eru inn í þessari stefnu sem við erum að samþykkja hér í dag. Auki vægi grænmetisrétta í mötuneytum, almennt aukin hollusta í þeim mat sem að borin á borð fyrir bæði börnin okkar og ungmenni en líka eldra fólk, starfsfólk og aðra sem tengjast og njóta þjónustu mötuneyta borgarinnar. Ég fagna sérstaklega þessari stefnumótun að boðið sé upp á val grænmetisrétt í öllum mötuneytum á vegum borgarinnar og skert sé á því að unnar kjötvörur verði ekki á boðstólum fyrir börn í leik- og grunnskólum og öðrum þeim starfsstöðum borgarinnar sem þjónusta börn nema þá í undantekningartilvikum. Og það bara hárrétt eins og hér kom fram í máli borgarfulltrúa Magnúsar M. Norðdahl að unnar kjötvörur eru á lista Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar yfir krabbameinsvaldandi efni og hafa verið í rúman áratug. Í skýrslu stofnunarinnar frá 2015 kveðið skýrt á það að unnar kjötvörur á borði beikon, pilsur og skinku séu krabbameinsvaldandi, en sú ákvörðun var byggð á meir en 800 rannsóknum á tengslum kjötneyslu og krabbameins. Í þeirri skýrslu kemur einmitt fram að 50 grömm, það ekki meira, af unnum kjötvörum á dag sem eru kannski svona átt við 2 beikonsneiðar eða þar bil, auki líkur á krabbameini í ristli og endaþarmi tæp 20%. Nú,
Ég fagna þessari ákvörðun sérstaklega og tel að hún sé löngu tímabær og við þurfum einmitt að slá skjaldborg börnin okkar þegar kemur að þessum málum og vekja reyndar okkur öll til vitundar þessi tengsl sem þarna á milli unninna kjötvara og krabbameins. Og það líka gaman að sjá það í stefnu að það áhugavert að við séum í samstarfi við fræðasamfélagið undirbúning rannsóknar á matarsóun á starfsstöðvum borgarinnar. Markmiðið að meta matarsóun í 5 mötuneytum þvert á svið borgarinnar og kanna í kjölfarið áhrif þess að beita hnippingum eins og það orðað eða vitundavakningu og veita fræðslu leiðir til þess að takmarka matarsóun. Það líka unnið að rannsóknu varðandi næringarástand eldra fólks sem þiggur heimaþjónustu hjá borginni og það skiptir miklu máli sömuleiðis. Ég vil líka vekja athygli undir lokin á bara ákaflega einfaldri en greinilega árangursríkri tilraun sem var gerð í einum á grunnskólanum okkar uppi í Grafarvogi í Rimaskóla sem hafði það markmið að auka grænmetisneyslu nemenda. En þar var gerð tilraun til þess að opna augu nemenda fyrir hollustu grænmetis og allt grænmeti þar var borið fram aðskilið í stað þess að vera hluti af blönduðu salati. Og árangurinn var ansi magnaður. Við þessa einföldu breytingu jókst grænmetisneyslan meir en 15-falt úr 3 kílóum á viku í heildina fyrir nemendahópinn í heil 47 kíló á viku. Magnaður árangur það og sýnir að það þarf ekki endilega að flækja hlutina mikið til þess að ná eftirtektarverðum árangri. Ég þakka borgarstjóra og öðrum þeim sem að lögðu hér gjörva hönd á plóginn við uppfærslu matarstefnunnar fyrir vel unnin störf og óska okkur öllum til hamingju með þessa góðu stefnu. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir gott samstarf í hópnum sem vann þessa matarstefnu og ég fagna því að hér sé komin fram endurgerð matarstefna því það skiptir máli að við séum með skýra stefnu þegar kemur í mat og borginni hér borða tugþúsundir manns á vegum Reykjavíkurborgar í mat sem að við framreiðum í okkar eldhúsum og í okkar mötuneytum. En svo það líka hitt að við viljum auðvitað hafa öfluga matarmenningu í Reykjavík og það skiptir okkur öllum máli og stór hluti af okkar menningu. Aðeins að tala kannski fyrst sem að ég tel vera mjög jákvætt, það aukin áhersla á fæðuöryggi. Nú vitum við það að almannavarnir að hvetja fólk til þess að eiga 3 daga birgði af mat og þá kemur líka upp spurningin hvað það Reykjavík að eiga til þess að mæta þeirri þörf sem getur myndast vegna ógna sem geta komið upp. Við erum, eins og ég sagði áðan, berum ábyrgð á mat fyrir mörg þúsund manns á hverjum degi. Og það skiptir máli að við séum við því búin að einhverjar ógnir komu upp sem geta orðið þess valdandi að við fáum ekki aðföng með jafn greiðum hætti og við erum vön. Þannig að það jákvætt að það eigi að fara mat á fæðuöryggi á meðal borgarbúa og komi raunhæfar leiðir til að efla það. Og það líka jákvætt að stutt sé að íbúar hafa aðgengi að matvælum framleiddum á Íslandi í nærumhverfi sínu. Það líka mikilvæg liður í fæðuöryggi og það sem sérstaklega lögð áhersla á ferskvörur, fjölbreytt vöruúrval og bænda- og matarmarkaði. Og það líka jákvætt að það sé verið að leggja áherslu að stuðla sig að aukinni matvælaframleiðslu og borgarbúskap í Reykjavík, svo sem með fjölgun matjurtargarða fyrir almenning og fjölbýlishúsalóðum. Og við vitum það að það verið ákall það að fólk vill svona fá að framleiða einhverja matvælaframleiðslu heima á sér. Fólk að rækta kál í garðinum og rabarbara og kartöflur og það mjög mikilvægt að við séum með þessi grænu svæði í borginni fyrir fólk sem að vill rækta sinn mat. Það líka styður undir fæðuöryggi og svo sjálfbærni. Svo finnst mér mjög jákvætt að það verði boðið upp á hafragraut í öllum grunnskólum borgarinnar. Það skiptir gífurlega miklu máli fyrir námsárangur barna að þau séu vel nærð. Við vitum það að ef við erum svöng þá lærum við illa
og við vinnum hlutina ekki jafn vel, þannig að það skiptir máli að við séum að tryggja það að börnin okkar séu nær þegar þau mæta í skólana og búi þá við þann jafna grunn. Og ég sjálf var í grunnskóla þar sem var hafragrautur klukkan 9, mér fannst það frábært af því að mér finnst ekki gott að borða morgunmat og þá var það svona fínt að byrja daginn allan klukkan 9 og borða eitthvað áður en hélt áfram inn í daginn. Mér finnst jákvætt líka að sjá að börnum sé tryggður hæfilegur tími til að neyta matar í stofnunum borgarinnar og í notalegu umhverfi. Það skiptir líka gífurlega miklu máli að við séum ekki að drífa okkur áfram með matartíma barna. Þetta á að vera hluti af því að læra að njóta þess að borða mat og neyta matar, og hluti af matarmenningunni að fá það rými til þess að njóta þess að borða, en líka mögulega þá að kannski eiga þátt í því að skapa matinn eða taka þátt í að búa til þetta umhverfi. Það skiptir máli. Ég fagnaði líka að það áhersla á minnkun matarsóun og frískápar séu studdir. Það líka mjög flott samfélagslegt verkefni sem hefur rutt sér til rúms í borginni og verið mjög ánægilegt að fylgjast með því hvað mikil gróska í því verkefni og mikil aðsókn í það að skilja eftir mat fyrir aðra sem þurfa mat og koma mat í hringhagkerfið, þannig að við séum ekki að henda mat. Svo fannst mér líka jákvætt að sjá að áhersla á matarmenningu, að hún sé gert hátt undir höfði með fræðslu og aðgengi að fjölbreyttum mat til dæmis með að stuða við bænda og matarmarkaði og hverfis og götuhátíða. Það líka dýrmætt fyrir borgarsamfélagið að við séum að halda slíka viðburði og gera matarmenningu Íslendinga hátt undir höfði. En það svona kannski tvennt sem að ég set svona spurningamerki við. Það fyrsta lagi sú staðhæfing með leyfi forseta sem stendur í stefnunni tilvitnun hefst í Reykjavíkurborg verði unnið markvisst að því að allir íbúar borgarinnar hafi aðgang að mat sem bragðgóður, næringarríkur og spennandi. Tilvitnun lýkur. Það sem ég kannski hef áhyggjur af að borgin getur ekki beint tryggt að fólk hafi aðgang að mat sem bragðgóður og það líka eitthvað svona huglægt, hvernig tryggjum við það að fólk hafi aðgang að bragðgóðum mat. Þó ég sé auðvitað sammála því markmiði að það auðvitað draumurinn að allir geti haft aðgang að bragðgóðum, næringarríkum og spennandi mat. En þá ég ekki viss að borgin sjálf getur stuðlað eða tryggt það, þó hún getur auðvitað stuðlað því að hér séu matvöruverslanir og fjölbreyttur matur á vegum borgarinn sem hún eldar sjálf í sínum mötuneyti. Það kannski það eina. Og svo það þessi breytingartillaga sem leggur til með að banna unnan mat hjá Reykjavíkurborg og þá velti ég fyrir mér hvort ekki verið hægt að bjóða upp á pulsu, bjúgur, slátur, kjötfarsbólur, beikon, saltkjöt, skinku, kóteldur raspi, kæfu, pepperoni og fleira í mötuneytum og starfsstöðum borgarinnar og hvernig það myndi svona falla í kramið hjá þeim sem að neyta matar hjá borginni ef við bönnum skinku og pepperoni á pítsur, ef við bönnum slátur með grónagrautnum. Þetta allt svona klassísku matur sem hluti af íslenskri matamenningu. Ég held að við þurfum kannski að taka, að ég allan mun ekki samþykkja þessa breytingartillögu, mér ganga heldur langt í því að banna hefðbundinn íslenskan mat eins og slátur og bjúgur og saltkjöt á sprengidaginn. Auðvitað viljum við kynna líka fólkinu fyrir þá. Ég veit ekki hvað fólki sem eldri borgarar segja við því ef við hættum að bjóða upp á saltkjöt og baunir á sprengidag. Þannig mér finnst til hann ganga heldur langt og ég held að við ættum að fella þessa tillögu og ekki vera með svona mikla forræðishyggju, leyfa líka íbúum kannski bara að segja meira hvað þau vilja borða. Kannski fara frekar í kannanir í skólum og íbúakannanir hvað fólk vill borða. Ég ekki viss að myndi falla vel í kramið að taka út skinku og kóteldur raspi. En annars bara fagnaði því að við séum búin að leggja í þessa vinnu við matarstefnu Reykjavíkurborgar og ég vona að hún verði samþykkt. Þá hefur borgarfulltrúi Magna Arna Jóhannsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Friðjón Friðjónsson. Borgarfulltrúin Friðjón, hann á staðnum? Hann kemur.
Forseti, mér langar til þess að segja nokkur orð þessa ágætu stefnu. Það margt jákvætt í henni og það margt jákvætt í sem hefur verið í starfinu og eins og borgarfulltrúarnir sem hafa talað undan mér hafa komið inn á að þá er tilgangur og markmið stefnunar eitthvað sem er fyllilega hægt að taka undir. Mér finnst hins vegar, og ég verð að taka undir mörg af þeim punktum sem að borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi Framsóknarflokksins, kom inn á áðan. Það er fallegt markmið að það verði boðið upp á bragðgóðan mat, en við sem að höfum staðið í því verkefni að gefa börnunum okkar að borða, vitum að þau eru ekki alltaf sammála því hvað er bragðgott, sammála okkur hvað er bragðgott og hvað er ekki bragðgott. Þannig að það er svolítið svona gildishlaðið hugtak. Það er margt í þessari stefnu líka sem er svona lyktar af smá óskhyggju og þannig að og sem er allt gott og blessa. Það sýnir að við höfum einhverja stefnu og það er eitthvað sem við viljum fara. En mér finnst þessi nýja viðbót sem að kom núna varðandi banna unnar kjötvörur vera svolítið sérstök og koma svolítið óvænt inn. Á meðan að því að við erum með því að unnar kjötvörur eru hugtak sem getur verið svolítið vítt og við vitum að tilgangurinn eins og borgarfulltrúi Magnús Davíð Norðdahl kom inn á er að vinna gegn því að eins og sannað hefur verið að það til eru unnar kjötvörur sem eru krabbameinsvaldandi og það eru sérstaklega þau rotvarnarefni sem eru þar sem eru þar í, sem eru E-efni 250 og 251. En það eru unnar kjötvörur sem við þekkjum hérna á Íslandi sem eru ekkert með þessum rotvarnarefnum, sem eru ekkert með þessum krabbameinsvöldum. Það er bara hin hefðbundna gamla góða íslenska kindakæfa til dæmis sem við getum bara farið inn á netið og skoðað hvað er í henni. Og það eru ekki þessi rotvarnarefni í mörgum þeirra sem eru boðið upp á í búðum. Slátur sem er bara tekið líka er gjarnan ekki með þessum rotvarnarefnum. Frakkar hafa farið þá leið að þeir hafa verið að einbeita sér að því að banna þessi niturefni frekar heldur en að fara og segja að hér er bara einhver stór flokkur matvara sem eru unnar kjötvörur. Því að unnar kjötvörur geta verið margs konar. Þannig að mér finnst þetta vera full vel í lagt. Ég get ekki stutt þessa breytingartillögu og mun kjósa gegn henni líkt og mig grunar að Framsóknarflokkurinn gerir enda mun hann aldrei kjósa gegn kindakæfunni. Þannig að það er í hans eðli. Þannig að það er svona, mér finnst líka þessi viðbót ekki verið í anda starfsins sem var í nefndinni. Og það er þess vegna sem að ég mér finnst þetta eiginlega bara hið versta mál að koma með svona tillögu sem að er svona breyting á rétt fyrir fund. Þannig að ég hvet borgarfulltrúa bara til þess að hafna þessar tillögu og að setja hana inn í matarstefnunefndina þegar við fórum ekki, þegar hópurinn og þegar skýrslan var unnin, að þá var þetta ekki þarna inni. Meðan að ég styð hins vegar markmiðið að við tökum út krabbameinsvaldandi efni, sérstaklega þegar það eru og bönnum krabbameinsvaldandi efni, þar sem að börn eru annars vegar, sérstaklega. En
við höfum ekki að gera það við höfum að gera það markvisst en ekki að reyna að veiða spörfuglana með einhvers konar fallbyssum. Það er bara, það er ekki, við hljótum að geta unnið þetta betur. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Magnús Norðdahl hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti borgarfulltrúi, takk fyrir þessa ræðu og skilegt innlegg í þessa umræðu. Varðandi unnu kjötvöruna sérstaklega þá er það svo að það er ekki talið að það séu bara þessi tilteknu rotvarnarefni sem þú nefnir sem að séu krabbameinsvaldandi. Heldur er það svo að það liggja fyrir fjöldinn allur af faraldsfræðilegum rannsóknum þar sem að skýr fylgni er á milli neyslu unninna kjötvara heilt yfir og tíðni krabbameins hjá þeim aðilum sem að neyta slíkra vara. En það er vissulega rétt að eftir atvikum kunna þeir að vera mishættulegar. En það er mikil einföldun og reyndar ekki rétt miðað við þær rannsóknir allar sem að ég hef skoðað og kynnt mér að hættulega eiginleika megi einungis rekja til þessara rotvarnar efna. Hugtakið unnar kjötvörur eins og það er skilgreint hjá landlækni er nú nokkuð skýrt að því að ég tel. Já, ég verð það bara að koma upp í ræðu eða eitthvað. Sjáum hvað, já. Fyrirgefið. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnús Norðdahl lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, takk fyrir andsvarið og ég bíð bara spenntur eftir ræðunni. Ég bara horfi á gamaldags kindakæfu sem er lambakjöt, kjötsóð, laukduft, salt og pipar og ég á bara ofboðslega bágt með að trúa því að slík afurð sé hættuleg. Það getur verið að það séu, ég bíð bara spenntur eftir ræðu borgarfulltrúa Pírata hætturnar við kindakæfu. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson lokið við að svara andsvari. Heitir þá borgarfulltrúinn Magnús Norðdahl andsvar öðru sinni. Já, forseti borgarfulltrúi Friðjón. Sannleikurinn er oft lyginni líkastur. En við getum þá líka snúið þessu við að fulltrúi Pírata í borgarstjórn vill banna kindakæfuna, að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins vill halda áfram að dæla unnum kjötvurum í börn borgarinnar ef við ætlum að fara að tala í fyrirsögnum. Þannig að ég held að markmiðið er svo skýrt hvað þetta varðar og hinn vísindalegi grunnur sömuleiðis. Unnar kjötvörur eru krabbameinsvaldandi eftir atvikum mismikið og að sjálfsögðu eigum við að ef við höfum tækifæri til þess að takmarka það að börn hér í borginni fái unnar kjötvörur sem að við erum að láta þau fá og það leiðir til þess að krabbameinstilvikum fjölgar ekki eins mikið eða þeim fækkar í þessum aldurshópi, þá myndi ég segja að við ættum öll að taka þátt í því og reyndar að vera það skömm að því að gera það ekki ef við ætlum að tala hér í fyrirsögnum. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnús Norðdahl lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá Friðjón borgarfulltrúi andsvari öðru sinni. Forseti, ég frábær mér það að það sé gefið í skyn að við séum að við sjálfstæðismenn viljum dæla unnum kjötvörum í börnin í borginni. Það er ekki svo, eins og ég kom inn á í ræðu minni, þá tek ég alveg undir það að við gefum börnum ekki vörur sem að innihalda þessi efni sem að talin eru mest krabbameinsvaldandi. Ég bíð bara spenntur eftir ræðunni sem að kemur væntanlega eftir sem að færir okkur í sannin það að slátur og kindakæfa séu hættuleg og þá skal ég skipta skoðun en
en þangað til að þá er ég í liði með Kindakæfunni og Framsóknarflokknum. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti og borgarstjórn og góðir áheyrendur. Sjálfri þykja mér unnar kjötvörur bara býsna góðar. Ég ætla ekki að ganga svo langt að segja að ef ég væri karl og héti Unnar, ég myndi að taka millirnafnið kjötvörur en svona næstum því. Ég ætla samt að segja að það að mér þykja þær góðar og vilji neyta þeirra er ákveðin upplýst áhættutaka af minni hálfu. Og mér finnst það alveg eðlilegt að við sem stjórnvald pössum okkur með það hverju við höldum að börnum og úlingum og öðrum sem að koma til okkar og eru í mat hjá okkur. Við erum ekki að banna þeim að koma með unnar kjötvörur að heiman. Við erum ekki að banna unnar kjötvörur, við erum bara að segja skóla- og frístundarsviði að við kaupum þær ekki inn. Það er munur þar á. Við erum líka með þessar eðlilegu undantekningar af menningar ástæðum, sprengidagur og jólin og eitthvað svoleiðis. Mér finnst það allt í lagi. Og ég er líka meðvituð það að allt er krabbameinsvaldandi í of miklu magni, það svona liggur við. Og við þurfum að passa okkur að hlaupa ekki of mikið og undan okkur með að slökkva öllu að því einhver rannsókn einhvers staðar segja eitthvað gæti mögulega kannski verið krabbameinsvaldandi. En þessi vöruflokkur er nú samt það, hvað segjum við, staðfest að sé í áhættuflokki, að hann er komin í þessa flokkun hjá Evrópusambandinu. Mér finnst alveg eðlilegt að við séum ekki að kaupa matvörur sem að flokkast þannig. Ef að það kemur í ljós að það er einhverjar sér íslenskar vörur sem að bara einfaldlega eru ekki þess eðlis þó svo að þær séu tæknilega séu unnar kjötvörur, þá finnst mér allt í lagi að skoða það í framhaldinu hvort það megi veita með einhvers konar undantekningar eða eitthvað þannig. En á sama tíma, þó að mér þykir alveg vænt Kindakæfuna líka og ég kannski frábið mér það að henni sé ætlaður staður í sálum sumra stjórnmálaflokka meira en annara. Ég veit ekki til þess að Framsókn sé eitthvað í meiri kæfu heldur en við þessa dagana. En það er bara til að finna út úr seinna. Það er mikið úrval af matvörum sem hægt er að bjóða fólki upp á og hægt að bjóða krökkum upp á. Og ég held að við missum engan svefni yfir því þó að það verði bara meira grænmeti og ostum og einhverju í staðinn og svo sé kannski bara hægt að finna út úr því ef að það eru einhverjar sérstakar vörur sem er hægt að gefa séns síðar meir. Ég held að þetta sé yfir að heila góð matarstefna og ég held að það sé yfir það heila gott að þegar að matvörur eru komnir í svona þennan skýra áhættuflokk að við tökum hann út fyrir sviga og séum ekki að kaupa hann ofan í krakka. Svo sé það bara frekar hægt að endurskoða það seinna ef það kemur í ljós að við höfum gengið of langt. Þannig ég held að þetta sé góð breyting og ég held að við séum að gera góða hluti hérna. Ég læt ekki, eins og ég segi, hermað upp á mig að við séum að reyna að úthýsa hangikjötun á jólunum eða eitthvað þannig, en mér finnst allt í lagi að við séum ekki að halda þessu úti að staðaldri og ég held að þetta sé góð lending. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli og Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fagna þessari uppfærðu matarstefnu sem hér liggur fyrir. Þetta skiptir ofboðslega miklu máli. Þetta skiptir máli ef við viljum bjóða upp á gæði og bjóða upp á barnvænaborg og halda vel utan börnin okkar, en líka okkur sjálf og loftslagið sömuleiðis. Matarmenningin er að breytast töluvert. Nú eiga öll börn þess kost að fá heita máltíð í hádeginu og það er ótrúlega dýrmætt og mikilvægt. Það er líka orðið algengara að fullorðna fólkið hafi aðgang að heitum mat í hádegi. Og þetta hefur valdið því að fjölskyldur sem vilja eða þurfa að spara sér peninginn og einfalda lífið sömuleiðis hafi farið að einfalda kostinn kvöldmatarleytið með brauði, skyri, grjónagrauti og slíku. Og í þessu umhverfi og þessari þróun þá skiptir næringin sem við erum að bjóða upp á í hádeginu mjög miklu máli og allan daginn að sjálfsögðu. Ég fagna í raun mjög þessari þróun, að börn geti borðað og fengið góða og næringaríka máltíð í skólanum sínum, í leik- og grunnskóla, í hádeginu. Því þau hafa oft meiri matarlyst á þessum tíma og þurfa meira á orkunni að halda.
Foreldrar ungra barna vita að börn missa gjarnan matarlistina þegar kvöldi nálgast. Þannig að þá er dýrmætt að vita að barnið er búið að uppfylla mikið af sinni næringarþörf þá og þegar. Og þá skiptir að sjálfsögðu máli að takmarka inntöku á óhollum mat eins og unnum kjötvörum. Og það er til fyrirmyndar að segja skýrt að borgin ætli að bjóða upp á fyrsta flokks matvæli og frekar hafa þá svigrúm svo fjölskyldur geti með góðri eða allavega betri samvisku boðið upp á grillaða pylsur á laugardegi. Án þess að hafa efasemdir það að þau séu að fá þetta líka á hversdeginu. Og mér finnst líka mjög dýrmætt að það sé verið að gera tilraunir með það að auka grænmetisfæði eins og vitnað var til hér áðan og við eigum að halda áfram á þessari braut. Að hafa það sem raunhæfan kost og að ýta undir að börn neyti meira grænmetisfæðis. Það er bara ofboðslega mikilvægt mál og algjörlega til fyrirmyndar. Mér finnst líka mjög áhugavert og svona ef ég labba að öðru máli og tala það, þá er eitt mjög áhugavert sem ég vissi ekki áður en ég fór að kynna mér þessi mál örlítið. Það er að næringargildi matvælana falli með fjölda ekinna kílómetra frá þeim stað þar sem maturinn er eldaður. Og þetta er sláandi. Þetta er sláandi í umhverfi þar sem er verið að bjóða út matvæla framleiðsluna og þar sem við vitum að það eru stór fyrirtæki sem dæmi á Reykjanesinu sem eru að framleiða mikið af matvælum fyrir skólasamfélagið hérna á höfuðborgarsvæðinu. Þetta verða þá ansi margir eknir kílómetrar og þetta hefur sannarlega áhrif á næringargildin. Þess vegna finnst mér óboðslega gott að við séum að kveða á það í þessari stefnu að maturinn eigi að vera framleiddur sem næst þeim stað þar sem hans er neytt. Og mér finnst mikilvægt að við notum þessa stefnu sem grunn til að kveða á það í okkar útboðum að það sé jákvætt, að það sé ekki langur, ef við erum að bjóða út á annað borð, það er að segja, að það sé ekki löng vegalengd frá því þar sem maturinn er eldaður og að fá þann stað þar sem hans er neytt. Og þetta er bara mikilvægt prinsippmál og það snýst næringargildi matvælana sem við erum að bjóða upp á. Þannig að þetta skiptir mjög miklu máli. Í þessu stendur sömuleiðis að við ætlum að bjóða upp á grænmetisfæði í okkar mötuneytum. Mætti gjarnan standa eins og stendur í inngangskaflanum grænkerafæði eða grænmetisfæði, en ég veit að það eru fyrirætlanir þetta, vegna þess að það er mikilvægt fyrir fjölskyldur sem eru vegan eða neyta grænkerafæðis einungis, geta treyst því að þetta sé í boði. Og það er alveg full ástæða til að lofa því. Sömuleiðis finnst mér mjög gott að við séum að taka það sérstaklega fram að við ætlum að taka tillit til þeirra sem að fylgja mataræði af trúar ástæðum og siðferðislegum ástæðum og mér finnst mjög mikilvægt að við segjum þetta skýrt vegna þess að ég hef heyrt sögur af fólki sem hefur verið miklu basli vegna þess að börnin borða ekki ákveðin matvæli sem að þekkjast í okkar samfélagi, borðið til dæmis einungis halal eða annað og að það valdi þeim fjölskyldum miklu vesenni og takmarki kannski í rauninni þá næringuna sem að börnin er að innbyrða og þannig að þetta er mjög dýrmætt og ég þakka fyrir þetta. Það er líka flott að við séum að ávarpa hér matjurtaræktun, að við ætlum að hvetja til hennar sem allra víðast og sömuleiðis að við séum að ávarpa kolefnisspor matvælana. Og við vitum að draga úr matarsóun dregur úr kolefnisspori og auka grænmetisfæði er ekki bara hollt, það dregur líka úr kolefnisspori og undir kaflanum sjálfbærni, gæði og bætta nýtingu matar stendur einmitt að unnið verði markvisst að því að bæta nýtingu matar og minnka matarsóun og svo líka með leyfi forseta kolefnisspor flestra máltíða á vegum borgarna verði reiknað og birt á aðgengilegan hátt og þetta er eitthvað sem að mér hefur persónulega dreymt lengi að við séum að gera í meiri mæli og þess vegna er mjög flott að við séum að ávarpa þetta í þessari stefnu.
og ganga á undan með góðu fordæmi vegna þess að upplýsingar eru valdefling og fólk sem að veit hvað það er að neyta getur þá tekið upplýsta ákvörðun það, og ef fólk veit að ákveðin máltíð er með minna kolefnisspor þá er það gjarnan þá líklegri til að taka mið af því þegar það velur matinn sinn, og þannig að það er mjög gott mál. Þannig að þetta er mjög fín stefna, góðar úrbætur og þær eru mikilvægar og þær segja það skýrt að við erum að setja heilsu, loftslagsmál og börnin okkar í fyrsta sæti og ég þakka fyrir það. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti og borgarfulltrúar, hér er lögð fram uppfærð matarstefna. Hér er heilmikil vinna að baki og þverpólitískur hópur hefur unnið að stefnunni ásamt ýmsum sérfræðingum og mér líst mjög vel á þessa stefnu. Matur er jú mannsins megin. Matur hefur gríðarleg áhrif á heilsu okkar og líðan og það er mikilvægt fyrir okkur öll að borða hollan og góðan mat, en það er sérstaklega mikilvægt fyrir börn að börn borði hollan og næringaríkan og góðan mat. Þar sem þau er að vaxa og dafna og við vitum líka að þau eru viðkvæmari fyrir alls kyns aukaefnum og hefur það verið sýnt fram á það með ýmsum rannsóknum að óhollur matur með miklum aukaefnum hefur áhrif á heilsu barna til framtíðar. Ég hef verið svo lánsöm að fylgja borgarstjóra á fundi með foreldrafélögum skólabarna á hverfadögum og ég mátti bara til með að segja ykkur það að öllum þessum fundum, og þetta kom mér verulega óvart, kannski ekki Heiðu, en þar voru foreldrar einmitt áhyggjufullir yfir öllum þessum unna mat sem er boðið upp á í mötuneytum skólana og leikskólana líka. Og þess vegna er þetta mikið ákall frá foreldrasamfélaginu að við höfum meiri ferskan mat. Og hér er mikið rætt slátur og kindakæfu og unnin mat. Við skulum ekki fara út í bara einhver svona smáatriði, því að ég held að við vitum öll að öll þessi auka efni, reyktur matur, við erum ekki að tala endilega kindakæfu eða grjónagraut. Sjálfsagt þarf kannski að útfæra og gefa fólki meiri leiðbeiningar. Og líka annað sem við ræddum mikið við foreldrana, það er að við þurfum kannski að auka eftirlit með hvað eru börnin að borða. Þannig að ég vil bara hvetja okkur að fara ekki út í smáatriði, en hins vegar vil ég líka bara benda á það að ef að maturinn er búinn til á staðinum og nær þeim stað þar sem hann er neyddur, því minni líkur er á að við setjum aukaefni. Við vitum öll að við búum til lasagna og kjötbollur og við vitum hvað fer í það. Og svo vil ég líka nefna að ég veit ekki annað en að það hafi verið í tillögunni að vissulega væru undantekningar eins og á jólum, sprengidegi og við þurfum ekki að vera alveg forpókuð. En mikilvægt að við höfum þessa heildarsýn sem kemur svo vel fram í stefnunni. Og ég vil líka, líkt og borgarfulltrúi Magnea Gná, þá fagnaði því sérstaklega að það er nefnt að það verði boðið upp á hafragraut á morgnana í öllum grunnskólum. Og ég hef nú reynt að tala mikið fyrir því á skóla- og
í skóla- og frístundasviðið, en því miður eru sumir sem að telja sig ekki fært, en mér finnst það mikilvægt að við reynum að horfa til þess. Og líka, ég er líka sammála því að það er mjög mikilvægt að gefa börnum nægan tíma til að neyta matar. Við borðum með mismiklu hraða og ég held að sé hollara að borða rólega og svo megum við heldur ekki gleyma því að þetta er oft tækifæri til að uppfræða og fræða börnin að nýta matatíman í fræðslu. En já, og líka vissulega að þetta með að auka grænmetisfæði í mötuneytum borgarna finnst mér mjög jákvætt. Og mér langar bara að segja ykkur, ég hef örugglega sagt einhverjum þessa sögu að þegar ég flutti heim frá Svíþjóð með 4 börn árið 1999, tíman hafa nú aldeilis breyst síðan þá og við erum alltaf að læra, en þá kom dóttir mín heim og sagði bara ekkert grænmeti á Íslandi. Því þá voru bara bjúgur og kartöflur og uppstú meira og minna í matinn. En sem betur fer þá eru betri tímar og þessi stefna hjálpar okkur að gera enn betur. Takk. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sinu og Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti og ágæta borgarstjórn, bara frábær uppfærsla, frábær vinna í hópnum, skemmtilegt, matur í menning og allt það, en það er líka næring og það eru auðvitað fleira í matur en feitt kjöt, svo ég segi það. Ég ætla svo sem ekki að endurtaka mikið það sem hefur verið sagt en tek undir fjölmargt, en mér langar aðeins að halda því til haga að matur er líka loftslagsmál og í aðgerðaáætlun loftslagsstefnu okkar þá er einmitt verið líka að tala þar mat. Auðvitað er það þannig að sko við strangt tekið eigum auðvitað að fara allt eftir ráðleggingum landlæknis. En svo erum við auðvitað alls konar og það hvernig við borðum það er auðvitað mjög persónulegt fyrir hvert og eitt okkar en það skiptir auðvitað máli hvað er á boðstólunum hjá hinu opinbera. Að hið opinbera sé að gefa fólkinu sínu hollan og næringaríkan mat. Ég held að það sé alveg lykilatriði hérna. Og við ræddum þetta og lögðum svolítið áherslu á þetta, en bara líka til þess að setja þetta í samhengi og það er eitthvað sem við þurfum líka að hugsa út í þó við séum hérna á litla Íslandi og kindurnar okkar hlaupa frjálsar í náttúrunni og við erum oftast nær að borða frekar hreint kjöt og þá erum við auðvitað líka að meðhöndla það og ég ætla nú bara að uppljóstra hér að kindakæfa er unnar matvörur samkvæmt landlækni. Þannig að það sé sagt líka. En plöntufæði samkvæmt öllum rannsóknum hefur mjög jákvæð áhrif á heilsu okkar. Og við á Íslandi, við borðum bara, svo það sé sagt á mannamáli, við borðum bara allt og lítið af grænmeti og ávöxtum. Við borðum mjög mikið af kjöti og samhliða því þá eykst hættan á ofþyngd, á sykursýki og á ýmiss konar blóðtöppum, hjartaáföllum og fleira. Þannig að þetta er líka bara lýðheilsumál og heilbrigðismál, hvaða mat við erum að bjóða hérna og hvernig við ölum upp börnin okkar hvaða mat þau sækja í. Það er líka þannig að við þurfum að draga úr landnotkun á þörf okkar. Það liggur alveg í augum uppi og að okkur fer fjölgandi í heiminum
og árið því spáð, árið 2050, þá verða hérna 10 milljarðar manns. Og við getum ekki endalaust verið að taka, að því að vera með eldisdýr, nautgripi og kindur og það tekur svo mikið land og notar svo mikið vatn. Þannig að við getum strangt tekið fengið okkar daglega prótínskamt mestmegnis úr plönturíkinu og þannig líka verið kannski loftslagsvæn. Og við viljum auðvitað að mannkyni sé heilbrigt. En frá 1961 þá hefur neysla á olíu og kjöt í heiminum meira en tvöfaldast og hitaeiningafjöldi sem við látum ofan í okkar þrefaldast, aukist þriðjung. Þannig að þegar allt tekið saman, að þá matur líka loftslagsmál. Af því að það hefur svo sem ekkert, var aðeins farið inn á það hér í ræðum. Og allar skýrslur, innlendar og erlendar, til dæmis eins og úr vísindaskýrslu Íslensku loftslagsnefndarinnar, að þá eiga þessar breytingar sem að hellast yfir okkur og við finnum svo sannarlega fyrir, þær eiga reyndar eftir að auka möguleika og tækifæri okkar á innlendri ræktun matvæla sem að við kannski okkur hefur ekki tekist að rækta áður, að það hefur líka nefnt fæðuöryggi og þú veist, ýmiss konar kornmeti, bygg og hafrar, þannig að við þurfum líka kannski að setja þetta í samhengi að heimurinn hann að breytast, auðvitað, við reynda að finna fyrir því, en landbúnaðurinn og áherslur hann kunni líka að breytast. Kannski verða bara fleiri paprikur og minni kindakjefa. Við þurfum líka kannski að aðlaga okkur að því. Ef að við ætlum að ná lýðheilsumarkmiðum okkar, umhverfis- og lýðheilsumarkmiðum okkar fyrir 2050, sem líka eitthvað svona, nú ég að reyna að finna íslenska orðið fyrir benchmark, en það svona, já, bara markmið í hinum stóra heimi, að þá þurfum við að minnka neyslu á rauðu kjöti og sykri helming í öllum heiminum. Og þetta höfum við reyndar sammælst og landlæknir hann hefur meira að segja núna nýlega sem sagt yfirfarið fæðuhringinn sinn og skorið niður kjötneyslu, svo það sé sagt, og unnar kjötvörur. Ég ætla líka að nefna það, þetta snýst ekki bara unnar kjötvörur, vegna þess að gerunnin matvæli, þau eru ég meina, þau getur líka verið vegan og alls konar. Og ég ætla bara að nefna keks með hertri jurtafjötu, það bara gerunnin matvæli. Það bara sest í æðarnar á ykkur og veldur kransæðastíflu og hækkun kólesteróls. Þannig að sko, það sem skiptir auðvitað mestu máli fyrir okkur að íhuga vandlega hvað við setjum ofan í okkur og eiga bara í heilbrigðu sambandi við mat hver svo sem hann og svo ætla ég líka að nefna það að það bara til alls konar ofnæmi og sumt fólk getur ekki borðað allar fæðutegundir og það þarf líka náttúrulega að huga því. Það bara eins og í mörgum skólum, Velaskóli til dæmis, hann hnetulaus skóli, af því það bara banvænt bráðaofnæmi nemenda, svo ég nefni það. En það skiptir máli hvað við normaliserum í mötuneytum okkar og hvernig við ölum upp, af því að núna eru börn og unglingar sinn mesta vökutíma á forræði okkar í borginni, sem sagt á virkum dögum. Og þar gerist ákveðið uppeldi auðvitað og mér finnst við hafa náð mjög vel utan það í þessari matarstefnu, sama hvað þó fólki hér inni kann að finnast einstök atriði, að þá auðvitað ekki, eins og fram hefur komið, ekki verið að banna neyslu á unnum kjötvörum, eða banna neyslu kjöti, alls ekki, en það er verið að biðja kannski að skoða í hversu miklu magni við neytum hvaða fæðutegunda, af því að það er það sem skiptir máli.
Og hérna viljum við endilega að börn og ungmenni, sérstaklega, og gamla fólkið okkar og fleiri, og starfsmenn, náttúrulega bara Reykjavíkurborgar, fái fái að velja hollan og næringaríkan mat, svo það sé sagt. En kæru borgarfulltrúar, kæri forseti, höfum í huga stór hluti losun gróðurhúsalofttegunda vegna matvælaframleiðslu, matasóunar og flutninga matar og það líka viðfangsefni hjá okkur sem hér sem mér finnst við ekki ræða nægilega oft. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og tekur næst til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, mér finnst það búin að vera svo frekar, kom mér á óvart hvað þetta voru skemmtilegar umræður og ég verð að segja að mér finnst fram til þess að borgarfulltrúin Alexandra Brím hafa verið með bestu ræðuna. Bara hún alltaf ekki henni í herbygginu en hún heyrir þetta kannski í kallkerinu en hún var alveg best so far sko. Og næst eftir uppáhaldið mitt hún Magna Gná sem allir vita að það alltaf hrósa hennar. Og svo Friðjón. Af því að hann baðaði höndum og ég var næstu búin að gleyma honum. Hann var auðvitað líka með bestu ræðina. Allavega, núna ég búin að mæla ræðuhæfni ykkar hér inni og fer að snúa mér að umræðefnu. En sko, allar þessar umræður matastefnuna og matastefnuna sjálf, þetta rifjaðist upp fyrir mér þegar ég fór í megrun hérna árið. Og ég fór í rosalega mikla megrun eins og öll vitið. Og ég þurfti að fara og skoða vel hvað ég væri að borða, hvað eru mikla kaloríur með matnum. Ég áttaði mig þá á því að allir góðir íslenski fiskiréttir eru með svona hálfum til heilum pel af rjóma. Og skrítið, ég var búin að bæta á mig hérna kíló sko. Var orðinn svolítið rjómakall bara. Og ef það er ekki rjómi þá er eitthvað svona smurostur eða hins konar ostur eða alls konar ostur eitthvað. Og þess vegna er þetta svona ógeðslega gott. En það sem kom fyrir þegar ég fór að taka mataræðið mitt í gegn og við fórum að elda bara hollan mat, meira plöntufæði, meira tofu og alls konar svona, er að það varð ákveðin uppreisn. Sonur minn og vinir hans, fyrst alveg hættu vinirnir að koma í mat, sem var jákvætt. En hitt sem að gerðist var það að sonur minn hætti að koma í mat. Og hann var brjálaður yfir þessu. Hann var ógeðslega reiður og það voru bara, þú veist, endalaust væl og kvart yfir því hvað þetta væri vondur matur og bara ekkert að fiskur og eitthvað tofu kjaftaði og þú veist hvaða viðbjóður þetta væri ekki borðandi. Hann vildi bara fá kjöt. Hann vildi bara, hann var alveg, hvað, þú veist, þetta með fiskinn sérstaklega fór í hann sko. Og það sem að í raun og veru gerðist er að sonur minn grenntist líka. Ekki bara ég, heldur líka sonur minn. Þannig að hann hætti náttúrulega mæti mat. Þannig að allir eru grennri nema hundurinn. En allavega, það sem ég áttaði mig á í þessu öllu saman er það að það skiptir raun og veru ekki máli hvað við viljum að krakkarnir okkar borða. Og við viljum hafa vit fyrir þeim í þeim efnum. Þetta er alveg eins og kom fyrir núna í mörgum skólum eftir að svona kokkanir hafa verið að fara úr skólunum og þetta er orðið meira þannig að það er verið að panta mat inn. Krakkar, allavega er mér sagt af þeim vinum sonar míns sem er hættir að mæta í mat en koma samt heim í hádeginu og borða brauð með sultu. Að þeir eru bara búin að lýsa því yfir að þeir eru alveg hættir að borða í skólunum. Og ég spyr af hverju, hvað meinaru og hvers vegna, að ég er ekki að senda strákinn minn með nesti, getur gleymt því að ég nenni því sko, með fullri virðingu og ást til sonar míns. Þannig að það er bara vegna þess að þeir lýsa því yfir að maturinn sé bara búin að versna svona mikið. Ok, og ég spurði hérna krakkana hvort þetta verður satt og þetta er bara eitthvað allavega þeirra skoðun. Þannig að niðurstaða mín á þessu er svo að hér er salur fullur af bara velmeinandi foreldrum sem að vonast til þess að ef þeir segja börnunum sínum að borða hitt og þetta, krakkarnir gera það. Mín reynsla, og ég held að reynsla flestra henni inni er svo, að krakkarnir bara gera það alls ekki neitt. Þau bara borða þetta ekkert. Þannig að það sem við þyrftum eiginlega frekar að setja áherslu á er að vera með mat sem að krakkarnir vilja borða, sem er líka næringaríkur.
Og það þó eitt sem að mér varst áhugavert við umræðinu sem átti sér stað í stýrihópnum sem voru að tala þetta með fjarlægðin og næringagildið. Þú veist, auðvitað maturinn bara fluttur með mismunandi hætti í kælu og svo framvegis í hitaboxum og eitthvað og það bara, þetta allt bara mjög úthugsað af þessum rekstraraðilum, hvernig halda næringagildinu og öllu þessu í gangi. En hins vegar ættu við eiginlega frekar og það svona eiginlega mitt innlegg í þessa umræðu hérna, að auðvitað ætti það bara að vera þannig að foreldraráðin sjálf og skólanir sjálfir setji sér bara matarstefnu. Þeir þekki sinn kúnahóp best, þeir vita hvað þessi krakkar eru að borða og hvað þeir eru ekki að borða og allt eitthvað hérna hér sem að við erum eitthvað meina eins og ég reyndi að gera við úlingsson minn, reyna að yfirfæra mínar skoðanir á mat á hann, það er bara ekkert líklegt til þess að ná neinum árangri, held ég. Ekki neinu viti, sko. Ef það sé mjög fallegt plagg og allt svona, þá þarf þetta að gerast að mínu mati á gólfinu þar sem maturinn er borðaður. Og ég er reyndar alveg sammála þeim sem hafa komið undan og sagt að við ættum að færa okkur aftur yfir í skólaeldhúsinu og vera frekar með kokk á staðnum, það sé til bóta. Og þá er kannski hitt líka, því það er búið að vera mikið tala þessar unnar kjötvörur og allt þannig. Ég meina, sjáið þið fyrir ykkur Ítalíu. Ef að allt í einu færi ítölsk yfirvöld að tala það að þetta banna pasta carbonara, sko. Nei, þú veist, það myndi ekki ganga upp. Eða eitthvað með þessum pilsum eða eitthvað sem þú veist, það myndi ekki ganga upp. Og ég veit alveg þessar rannsóknir, ég las það nefnilega sjálf, vegna þess að þegar það kom í ljós að bacon væri krabbameinsvaldandi, þá fékk ég áfall. Af því ég fokkin elska bacon, afsakið orðbragðið. Og ég vissi bara að lífstíllinn minn myndi ekki þola, á þessum tíma var ég líka í nikotíninu mikið og átti það til að vera ansi spræk í stundapólitíkurspartíunum og bara, þú veist, ég vissi bara að lífstíllinn minn og minn líkami myndi ekki þola meira krabbameinsvaldandi lífstíl. Og þar með talið baconið og unnar kjötvörur sem ég elska, verða kæfaða, bjúra, nefndu það, þetta er ógeðslega gott. Þannig að ég fór djúpt í þessar baconrannsóknir, af því þetta var alveg bara þannig að það var verið að segja bara, herru, svínakjöt og unnar kjötvörur eru bara að fara að drepa miklu hraðar en sígarettunar. Og þá var maður að velta fyrir sér, ætti að halda sígarettunum að sleppa baconinu, sko. En allavega, niðurstaðan í þessu var, því ég fór alltaf djúpt í þetta, að þetta virkilega bara kom mér í uppnám, verandi hérna, og því ég var alveg að spáði að gera skermisætt og allt þetta, sko. Og þá fór ég bara að skota meira, og þá er það bara svona ljóst að eins og í öllu, en það snýst ekki það að þú borðir bacon af og til og það sé að fara að valda í krabbameini. Þetta snýst það að þú ert að borða bacon mörgum sinnum í viku og svo þessar unnar kjötvörur mörgum sinnum í viku og svo þessar unnar kjötvörur mörgum sinnum í viku og svo framvegis, að þá ertu líklegri til þess að þróa með þér eitthvað svona krabbamein. Þannig að það sé einu svona endrum einhverjar kæfur eða bjúgur eða þú veist, pasta carbonara eða pilsupasta í skólunum ekki fara að drepa þessa krakka. Þú veist, það bara svoleiðis. Það ekki verið að drepa þessa krakka. Þessi krakkar ekki verið að deyja úr pilsum. Ekki nema borðið á þær daglega eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ég vildi svona helst koma því að framfæri. En svo önnur hlið á þessu öll saman, sem ég held að við höfum ekkert rætt en að spá því. Og það að matur kostar og það ástæða fyrir af hverju að þessi skólar hugsa menjún svolítið þannig að það x mikið af svona mat og x mikið af svona mat og þú veist og þeir vilja helst ekki henda neinu þannig að þetta allt bara þannig úthugsað og það það að kaupa líka rosa mikið salat og fleira sem að krakkanir með við þennan litla hóp í kringum strákinn minn eru ólíklegir til þess að borða en þetta kostar bara pening. Þannig ef við ætlum að setja ykkur á matarstefnu þá þurfum við líka að vera tilbúin til þess að borga fyrir það ef það kostar meira. Þannig að þetta eitthvað sem ég finnst að það svolítið mikilvægt að spá í þessu tilfelli. Annars þetta bara ekkert nema bara eitthvað plagg sem af meðalmeilandi foreldrum sem halda að geti haft vit fyrir krökkunum sem að minni reynslu hefur ekki gengið og ég held að flestir hérna kannist nú við það. Heyrðu, það var það ekki meira í bili, ég segi bara takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi við loki máli sínu, forseti hvetur borgarfulltrúa og minnir borgarfulltrúa á að forðast notkun blótsýrða í ræðum sínum í pontu. Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Hækka þetta.
Forseti, virðulega borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúum fyrir skemmtilega umræðu hér unnar kjötvörur. En þessi umræða svolítið skondin og sérstaklega af hálfu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins þar sem að þeir áttu nú fulltrúa í þessum stýrihóp. Í upprunalegri tillögu sem var hér lögð fram í dag talað og það ekki bara fyrir börnin, heldur fyrir alla í borginni, verði boðið upp á val grænmetisrétt í öllum mötunautum og unnar kjötvörur falla út af matseðli sem aðalmáltíð. Breytingatillagan sem hér lögð fram í rauninni þrengri og afmarkar þetta við börn. Þannig að þið sjálfstæðismenn, ef þið kjósið á móti breytingatillögunni, þá eru þið að kjósa gegn tillögu sem að einhverju leyti gengur skemur, en svo tillaga sem að þið vildu samþykkja og afgreiddu úr stýrihópnum. Það ankannalegt í meira lagi. Þá það svo að heildarhagsmunir borgarbúa hljóta að skipta meira máli en matarvenjur og uppeldisaðferðir tiltekinna borgarfulltrúa og vísa ég þá til þeirra ræðu sem hér var flutt á undan. Staðan sú að rannsóknir síðustu ára eru algjörlega ótvíræðar þegar kemur að því að meta áhrif unninna kjötvara á heilsu. Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin búin að skilgreina þessar vörur með þeim hætti að þær auki líkur á krabbameini og börn sem í mótun, börn sem að vaxa, þar sem að frumuskiptingin örari, eru í meiri hættu. Og það má vera að það sé hægt að tala þetta bara með miklu gríni og slíkt eins og einhverjir hér hafa gert, en það alvarlegri hlið á þessu máli. Í okkar samfélagi á hverju ári eru aðilar sem fá krabbamein, meðal annars börn, og ef að við getum gert eitthvað, við hér í þessum sal, til þess að takmarka líkur þess með því að hafa áhrif á það hvað við erum að bjóða upp á í skólunum, og ég frábið mér alla umræðu það að hér séum að ræða einhverja forsjárhyggju. Við veljum það námsefni sem að börn fá í skólanum, þau les ekki bara þær bækur sem að foreldrarnir ákveða, hinn andlega næring, bóknámið rammað inn af stefnum og hið sama á að eiga við hérna líkamlega næringu. Það ekki verið að banna foreldrum að senda börn sín með unnar kjötvörur í skólan eða beikon eins og sumir borgarfulltrúar hér kannski vilja gera. Þvert á móti, við erum að hugsa hvað hið opinbera að gera, eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir kom hér inn á áðan. Og ef við getum valið að móta góðar venjur hjá börnunum okkar til framtíðar og dregið úr líkonum á lífsstílstengdum sjúkdómum, þá eigum við að gera það og við eigum að standa saman að því. Tala nú ekki þegar sú breytingatillaga sem að hér liggur fyrir gengur skemur en sú tillaga sem þegar var inn í stefnunni. Þegar þetta allt tekið saman, þá snýst þetta okkur stjórnmálafólk og hvað við þorum að gera. Ég kom hér inn á það í ræðu minni hér áðan, að víða erlendis í sveitarfélögum annarra Norðurlanda, að þá væri verið að stíga þessi skref. Það verið að stíga líka önnur skref, hvað varðar lýðheilsu eins og bann við samfélagsmiðlanotkun upp að 15 árum í Danmörku. Þjóðir eins og Finnland eru mjög framalega þegar kemur að þessum málum og þeir þora. Og auðvitað eigum við að gera það og verja okkar viðkvæmu hópa í samfélaginu sem að börn eru. Og höfum það í huga að við erum að móta venjur þeirra til allrar framtíðar. Það hvað þau venjast við í skólanum getur haft áhrif á hvað þau borða út lífið. Við stjórnum ekki hvað þau gera heima hjá sér. Það enginn að tala það. Það enginn að tala að banna það að þau jafnvel komi með unnar kjötvörur í skólan. Þetta hvað við erum að bjóða upp á þessu grundvallar munur sem að sumir borgarfulltrúar hér virðast ekki átta sig á. Þetta forvarnargildi og langtímahugsun að draga á neyslu í æsku getur haft mælanleg áhrif á lýðheilsu til framtíðar með því að fjarlægja unnar kjötvörur tryggt að öll börn fái betri grunn og þetta ekki skerðing, þetta gæðabreyting á því sem við bjóðum upp á. Og það vekur furðu að fulltrúar minnihlutans hér skuli nálgast þetta mál með þessum hætti og skuli ekki taka þátt í að samþykkja þessa mikilvægu breytingatillögu sem að verndar börnin í okkar samfélagi. Takk fyrir.
Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og veitir þá andsvar borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sína ræðu, en ég verð bara að segja fyrir mitt liti að sú tillaga sem upphaflega var lögð til með að væri að allar unnar kjötvörur færu út heldur ekkert skárri heldur en þessi breytingartillaga. Það eru báðar jafn slæmar. Mér finnst að borgin eigi ekki að banna skinku á pítsu í félagsmiðstöðum eða öðrum stöðum þar sem börn eru. Auðvitað er það þannig að við viljum tryggja það að þessi fjölbreytt fæði í boði fyrir börnin okkar, en það er ekki borgarinnar að banna pepperoni eða skinku eða slátur, og ég trúi því bara að fólki sem vinnur með börnunum okkar og er að útbúa matseðlana það hugi að næringu barnanna, og það er þannig, ég hef ekki heyrt þetta sé mikið vandamál, þó að sé boðið upp á slátur stöku sinnum með grónagrötnum, þá er þetta ekki þannig vandamál að við þurfum að banna það. Okkar leið gæti verið frekar að segja bjóðum upp á fjölbreyttan mat, tryggjum að sé val grænmetisrétti en bönnum ekki slátur. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar og svara það ansvari Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi. Já, borgarfulltrúi Magnea Gná, takk fyrir þetta andsvar. Þetta er nú bara þannig umræða, við getum eflaust haldið hér áfram í allan dag, en ég vil ítreka punktinn sem ég kom inn á hér í ræðu minni. Og þetta snýst hvað við erum að bjóða upp á. Það er ekki verið að ræða hér, enda höfum við ekki til þess heimildir að banna unnar kjötvörur með öllu því sem því tilheyrir. Krakkar geta ennþá tekið með sér þessar vörur í skólan þegar þau fá sér nesti. Þetta er hvað við bjóðum upp á. Í þeirri tillögu sem að borgarfulltrúin sjálf tók þátt í að móta og var lögð hér fyrir borgarstjórn, þar var ekki gert ráð fyrir neinum undantekningatilvikum. En í uppfærðri breytingatillögu er sérstaklega gert ráð fyrir undantekningatilvikum, meðal annars til þess að geta mætt þjóðlegum hefðum, eins og að geta boðið upp á hangikjöt og saltkjöt og slíkt sem ætti nú að vera í anda framsóknarmanna ef við svona reynum að beina þessu aftur í skemmtilegri farveg. En grunnurinn er þessi: börn velja ekki sjálf hvað þau lesa í skólum, ekki frekar en hvað við bjóðum þeim upp á að borða. Hinn líkamlega og hinn andlega næring er á okkar forræði að miklu leyti. Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og veitir það ansvari öðru sinni Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég man nú bara ekkert eftir að þetta hafi sérstaklega verið tekið til umræðu inn í þessari matarstefnu, og ef svo þá hef ég ekki samþykkt þessar tillögur sérstaklega, því að þarna í þessari tillögur sem hér er lagt upp með erum við að banna það að kótilettur í raspi séu boðnar á mötuneyti borgarinnar fyrir eldra fólk, og það finnst mér ekki rétt að við séum að taka þannig ákvarðanir. En þá langar mér að spyrja borgarfulltrúan, er þessi tillaga þá að leggja til ef að félagsmiðstöðvar vilja halda pítsakvöld og panta pítsur eins og stundum er gert og við þekkjum, að þá verður ekki hægt að panta pítsu með pepperoni í félagsmiðstöðum borgarinnar vegna þessarar tillögu? Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvari öðru sinni og svara það ansvari öðru sinni Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi. Já, það er nú áhugavert að, bara forseti, virðulegur borgarfulltrúi, áhugavert að eiga þessa umræðu hér áfram. Nú, sá sem hér situr og talar sat ekki í þessum stýrihóp eins og borgarfulltrúin sjálf gerði og kannast ekki við lið C2 sem að þar sem að segir orðrétt: boðið upp á val grænmetisrétti í öllum mötuneytum og unnar kjötvörur fall út af matseðli sem aðalmáltíð. Þarna er ekki vikið að neinum undantekningum eins og gert er í hinni uppfærðu breytingartillögu, og þar er líka lagt til að æskilegt viðmið er að hámarki 4 sinnum á ári, sem er þá æskilegt viðmið. Þannig að til að svara spurningunni já, þá er það svo, við erum að takmarka neyslu unninna kjötvara nema í undantekningatilvikum. Og þau undantekningatilvik þá á hverri starfsstöð, það er æskilegt að þau séu ekki fleiri en 4. Þetta er bara mjög skýrt, og borgarfulltrúin á að þekkja þær tillögur sem hún sjálf á þátt í að móta, og svo hvort að breytingartillagan þá gangi skemur eða lengra. Þetta er ekkert flókið. Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita svara ansvari öðru sinni og hefur borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir eftir að gera stutta athugasemdir til þess að bera á sér sakir. Já, forseti, ég verð nú bara að gera athugasemd það að ég hef ekki kynnt mér efni þessara stefnu, það er ekki svo, heldur man ég ekki eftir til að þetta verði sérstaklega rætt á þessum fundum. Það er auðvitað þannig sem við þekkjum, sem að unni í stýrihópum, að við ræðum og svo tekur starfsfólk við þeir upplýsingar sem er rætt og það er unnið einhver texti.
og ég bara átta mig ekki á því hvernig þetta hefur rataður hérna inn, hvorki ég né Friðjón sem erum fulltrúar minnihlutans í þessum stýrihóp erum neitt sérstaklega hress með þessa tillögu eða til hérna og ég hefði ekki samþykkt hana svona út, svo það sé sagt. En svo getum við þetta rökrætt það hvernig svona stefnumótun unnin, en þetta ekki til það sem ég man eftir að hafi verið rætt á þessum fundum. Agnar Hrafn Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stuttathugasemd til að bera af sér sakir. Borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal óskar eftir að gera stuttathugasemd vegna til að bera af sér sakir? Nei. Þá veitir ansvar borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, getið forseti og borgarstjórn borgarfulltrúin Magna Gná hérna hefur kannski reyndar miklu lítið bara svarað þessu, en það eru orðin svo fá tækifæri fyrir mig til þess að karpa við hann Davíð hér á þessum vettvangi að ég ætla bara að reyna að hamstra eins mörgum skiptum og ég get af einum og kærum söknuði þegar þú ferð. Það sem ég ætla að segja í þessu að mér fannst það kannski svona koma svo skýrt fram, og það svona það sem andsvör snýst að við erum með einhverja stefnu og svo erum við undantekningar og undantekningar. Þú veist, það er bara nálgun okkar hérna sjálfstæðismanna, að við eigum frekar alltaf að leitast til þess að færa ákvörðunarvaldið til kúnans, eða til fóreldrana og krakkana, og inn í skólana. Það sem við erum að tala um. Og á öðru leyti, allt svona kerfi sem byggjur upp á, já, við erum hérna með einhverja reglu, en svo eru undantekningar fyrir þig og undantekningar fyrir þig og undantekningar fyrir þig. Þetta er bara ómarkvisst og gera það líka bara verkingum að vera að flækja hlutina rosalega mikið. Þannig að það er það sem ég vildi koma framfæri. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar og svara, þá ansvari Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi. Já, forseti borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúanum þykir vænt það hafa verið kallaði Davíð, þar sem það er nú eiginlega bara móðir hans sem kallar hann Davíð. Magnús Davíð, en bara gott, það var bara hlýjaði mér hjartarætur. Í grunninn snýst þetta það að hér höfum við tækifæri til þess að hafa áhrif á lýðheilsu borgarbúa til framtíðar. Við getum stuðlað að því að lífsstílstengdir sjúkdómar eins og krabbamein rísi ekki eins hratt og verið hefur. Þetta áhrifaþáttur, það hafa rannsóknir sýnt og sannað, rannsóknir til áratuga. Þetta ekki einhver bábilja, rannsóknir til áratuga. Þannig að ég hvet borgarfulltrúan til þess að nýta hér tækifærið í dag til þess að hafa áhrif á lýðheilsu til framtíðar, óháð matarvenjum hennar barns og hennar fjölskyldu, að taka þátt í því að breyta framtíðinni hér til eins betra. Og það ekki verið að banna öllum að gera eitthvað tiltekið, þetta snýst hvað við erum að bera á borð, rétt eins og hvað við viljum að börnin okkar læri í skólanum, starffræði, lestur, íslenska, borða hollan mat. Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari. Forseti minnir borgarfulltrúi að verða tímamörk sem gefin eru til ansvara og veitir þá ansvar öðru sinni. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, forseti, ég afsaka hérna, ég hlýtur að vera svo léleg með nöfn, sko. Það var hitt sem ég ætlaði að koma inn og mynda á, að það þetta með, það ákveðin svona tilhneiging hér í þessum sal að halda það að við ráðum í raun og veru meira en við ráðum og höfum áhrif á fleiri hluti en við actually höfum áhrif á. Það einfallega þannig að við getum alveg sagt, jú, það rétt, þú veist, bacon því miður, ef þú borðar það nógu oft, eða pilsur, ef þú borðar það nógu oft, með tengingu við krabbamein og allt það, eins og ég kom inn á ég full meðvituð þetta, en pilsupasta einu sinni í viku ekki að fara að hafa áhrif á tíðni eða gengi krabbameins hjá skólabörnum. Það bara staðreynd. Fyrir utan það líka að það sem forsenda þess sem verið að segja hérna meðal annars það að sjálfstæðismenn sé að reyna að valda börnum krabbameini sé að við getum mætt hana og tryggt það að krakkarnir borði ekki matinn. Málið að við getum alveg sagt að matastefnan á að vera A, B, C en það hvort að krakkarnir síðan borði þetta það bara allt annað mál. Þess vegna held ég að það sé vænlegast til þess að ná árangri sem gert á forræði skólana. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Forseti ítrekar á að borgarfulltrúar verði tímamörk ansvara. Svarar það ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegi borgarfulltrúi Ragnhildur Alda, það náttúrulega enginn að halda því fram að sjálfstæðisflokkurinn eða sjálfstæðismenn séu að reyna að valda krabbameini hjá börnum. Það einfaldlega mjög svona
óviðeigandi að halda þessu fram og já, ekki við hæfi. Hins vegar það svo að ef að við, Ragnhildur Alda, náum að draga úr neyslu unninna kjötvara hjá börnum og ungmennum og móta hér betri venjur til framtíðar, að þá erum við að hafa áhrif á lýðheilsu og nýgengi krabbameins. Þannig að það nú bara staðan út frá þeim rannsóknum sem að fyrir liggja. En þetta spurning forgangsröðun, þetta spurning gildismat, en ég frábið mér alla umræðu forsjárhyggju. Þetta spurning hvað við erum að bjóða upp á. Fólk getur gert það sem það vill heima hjá sér. Það getur sendt börnin sín með það nesti sem það vill í skólan. En þetta spurning hvað við bjóðum upp á, rétt eins og við veljum námsefnið. Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni, telst á andsvörum lokið undir þessar ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég held að það sé rétt að ég lesi eins og borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl kom inn á, að við lesum hvernig setningin varðandi unnar kjötvörur í núverandi matarstefnu. Það segir unnar kjötvörur falla út af matseðli sem aðalmáltíð. Boðið verður upp á val og grænmeti í öllum mötuneytum og unnar kjötvörur falli út af matseðli sem aðalmáltíð. Ég hef svo sem ekkert stórkostlegar athugasemdir við það að unnar kjötvörur séu ekki aðalmáltíð. Það hitt hins vegar að þegar við erum farin að segja það að við eigum ekki að bjóða upp á unnar kjötvörur með hvaða hætti sem þær eru sem að ég staldra við. Og það engin mótsögn þarna sem að borgarfulltrúi Pírata taldi sig hafa komist að. Eitt af því sem að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin gagnrýnt varðandi þessa skilgreiningu það að þeir gera ekki greinamun. Þeir gera ekki greinamun á því hvað eru mikið unnar kjötvörur og hvað eru lítt unnar kjötvörur. Eins og til dæmis títtnefnd gamaldags kindakæfa frá KEA sem að lítið unnið í grunninn soðið kindakjöt með bragðefnum. En samkvæmt þessari tillögu, samkvæmt tillögunni frá borgarfulltrúanum og frá meirihlutanum, þá megum við ekki einu sinni setja kindakæfu ofan á brauð, nema 4 sinnum á ári. Og mér finnst það skrítið. Ég verð að viðurkenna það. Mér finnst það algjör furða. Og svo það eitt varðandi ræðu hins ágæta borgarfulltrúa Lífar Magnúsdóttur sem að ég fekk einhvern enduróm af heimsendaspám Paul Ehrlichs frá því fyrir 55 árum síðan þegar hann taldi að vísindalega sannað að heimurinn færist í einhvers konar hungursneyð fyrir árið 2000. Það voru vísindi þess dags og menn fóru í alls konar aðgerðir þess vegna. En þeir reyndust bara ekki sönn. Þau reyndust vitleysa. Þannig að ég verð að segja það að þessar bölspár borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur það hvernig heimurinn á hættuslóð og hér stefni í þannig mannfjölda við ráðum ekki við það, að þá eru bara spárnar eins allt öðruvísi. Langtíma spárnar. Og við þurfum ekki að leita til Snorra Mássonar, þingmanns Miðflokksins og varaformanns, sem á fulltrúa í salnum, til þess að komast að því. Sameinuðu þjóðirnar og aðrir sérfræðingar hafa spáð að mannfjöldi í heiminum mun fækka. Ná ákveðnu hámarki eftir 40-50 ár og svo fyrir okkur að fækka í heiminum. Það getur verið að það veri rangt líka. Eins og
heimsendaspár Paul Ehrlichs fyrir 55 árum síðan. Ég held að það sé ekki snjallt allavega að við mótum hérna matarstefnu á grunni þess að við verðum orðin rúmlega 10 milljarðar eftir 40-50 ár. Ég skal líka nefna það að þegar við vorum að tala munnar kjötvörur í nefndinni, þá var á mínum huga vorum við að tala kjörunar kjötvörur. Og ég geri greinarmun þar á. Og ég skal bara viðurkenna það hérna í þessum sal að það voru kannski mistök að nefna ekki, að gera ekki kröfu það að við varum að tala kjörunar kjötvörur. Því að mér finnst fullt tilefni til þess að við sleppum því að bjóða upp á máltíðir sem eru kjörunar kjötvörur. Hvort sem í mötunautum fyrir börn eða eldri borgara eða hvað sem helst. Það er vilji til þess og það er það sem að nefndin kom inn á og sem hún var að vinna, að við settum okkur stefnu mataræði og matarstefnu í borginni sem væri sett í sátt. Og þessi tillaga brýtur þá sátt og mér finnst það verra. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi við lokið máli sinni. 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson, takk fyrir þessa ræðu og áframhald þessarar góðu umræðu sem hér hefur farið fram. Nú, varðandi gagnrýni sem að sett var hér fram á Alþjóðaheilbrigðismálastofnunina, þá er þetta rétt. Þetta er vissulega ein af þeim röddum sem hafa komið fram eða athugasemdum að þarna sé ekki gerður nægjanlega mikill greinamunur á einstökum tegundum unninna kjötvara. Það eru hins vegar margar aðrar rannsóknir og stofnanir sem að hafa á þetta bent, meðal annars rannsókn sem var gerð í Evrópu og kallast EPIC-rannsóknin, European Prospective Investigation into Cancer-Related Nutrition. Það var fylgt eftir 500.000 einstaklinga í Evrópu yfir 10 ára tímabil og það var metið sem svo að þarna væru skýr tengsl á milli. Það er að segja hversu mikið unnum kjötvörum þú neytir og hverja líkurnar eru síðar meir. Sambærileg rannsókn var gerð í Bandaríkjónum sem náði líka til 500 milljónar bandaríkjamanna á aldrinum 50 til 71 árs og þannig mætti áfram halda. Það er einfaldlega aragrúi af rannsóknum sem að staðfestir það að unnar kjötvörur, og það er rétt hjá þér, sérstaklega gjörunar kjötvörur, auka líkur á krabbameini. Breytingatillagan sem hér til meðferðar nær til barna eingöngu. Það er að segja hvers matarvenjur eru enn í mótun. Við erum ekki að skipta okkur núna því hvað eldra fólkið er að fara að borða. Það getur fengið lifrakæfuna sína áfram og allt þetta sem þú taldir upp. Matarvenjur þess mótuðust fyrir áratugum síðan. Tillagan núna fókusar á börnin. Tillagan sem að þið afgreidduð úr ykkar stýrihóp og hér til meðferðar er viðameiri. Það er bara þannig, því er ekki hægt að neita. Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi við lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, nú er ég hreinlega ósammála því að tillagan eða setningin sem er í matarstefnunni sé viðameiri vegna þess að hún segir þær unnar kjötvörur falla út af matseli sem aðal máltíð og þar ger ég greinamun á tillögu breytingatillögunni og þessari tillögu eins og stefnun eins og hún er í stefnunni. Það sem er hins vegar, það sem mér finnst eiginlega verra er það, fyrst að þetta er svona mikið hjartansmál hjá borgarfulltrúanum og öðrum borgarfulltrúum, af hverju kom þetta ekki inn í starfið? Af hverju komuð ekki með þessar athugasemdir inn fyrir löngu síðan, þegar að nefndin og þegar að starfshópurinn var að störfum? Vegna þess að mér finnst það verra að við séum að ræða hérna ákveðnar rannsóknir og við erum ekki með neinni stöðu til þess að leggja mat á það eða fletta upp á þeim og verðum að taka orð Pírata trúanlega fyrir þeim. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi hefur lokið að svara ansvari, veit þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnús Davíð Nordal. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Það er nú alltaf gaman þegar maður í andsvörum reynir að vera sanngjarn og það má kannski segja að við höfum báðir rétt fyrir okkur einhverju leyti. Tillagan er
þrengri að því leytinu til að sá hópur sem hún tekur til núna í þessari breyttu mynd eru börn, ekki þá eldri aðilar, 18 ára og eldri, hún nær þá ekki til þeirra lengur. Þannig að því leytinu til er núverandi tillaga þrengri. En það er rétt sem þú bendir á að efnislegt inntak tillögunar með referens í að þetta sé sem aðalmáltíð, já, að því leyti er hún rýmri. Þannig að það má segja sem svo að við höfum báður rétt fyrir okkur hvað þetta varðar. Í grunninn snýst þetta það að hér höfum við áhrif og tækifæri til þess að hafa áhrif á lýðheilsu til framtíðar og vinna gegn lífsstílstengdum sjúkdómum sem hafa verið að aukast á síðustu árum og áratugum. Þetta snýst ekki forsjárhyggju, ekki frekar en það að við veljum að krakkar læri starffræði í skóla, íslensku eða hvað eina sem og hvaða bækur og efni og höfundar við veljum að hafa til hliðsjónar. Þetta er ekki forsjárhyggja. Þetta snýst að við stuðlum að bættri lýðheilsu. Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Forseti ítrekar og minnir borgarfulltrúa á að virða tímamörk sem gefin eru til ansvara. Svarar þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, nú það bara þannig að ég hef ekki nefnt, að þess sá sem að hér situr, borgarfulltrúi, hefur ekki nefnt orðið forsjárhyggja einu sinni í neinum af mínum ræðum eða athugasemdum. Heldur ger ég sérstaklega athugasemd við það núna að við erum að koma inn með breytingu á þessari stefnu hérna í salnum sem að ekki sáttum og ég lýsi vonbrigðum þess vegna og mér finnst það verra að við séum að það sé verið að breyta þessi tilraun til þess að breyta matarstefnunni sé gerð vegna þess að hún var unnin í nokkuð góðri sátt. Þannig að ég get alveg staðið við að það verði ekki boðið upp á unnar kjötvörur sem aðalmáltíð. Get alveg staðið við það. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni og telst á ansvari undir þessar ræðu lokið og tekur til máls Líf Magneuðsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, frekar hann að koma kannski upp í andsvar við ræðu Friðjóns R. Friðjónssonar, borgarfulltrúa, ákvað ég að koma hérna upp í aðra ræðu vegna þess að mér fannst þessi ræða sem að borgarfulltrúin hélt einkennast mjög mikið að strámennsku og að einhverju leyti til var verið að gera kannski lítið úr málflutningi mínum sem að Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, kallaði heimsendaspár og vísaði svo í einhver dúdda í heiminum sem að spáði því að hér yrði mikil hungursneyð en staðreyndin er einfaldlega svo og ég að vitna í tölur mjög virts vísindarit sem að heitir The Lancet á enskri tungu og þar heldur The Lancet utanum reglulega gagnreynda vísindalega rannsóknir matvælaöryggi meðal annars í heiminum út frá réttlátum umskiptum, út frá loftslagsbreytingum og mannavöldum og það svo mikið forréttindablinda að segja að það sé ekki hungursneyð í heiminum og sérstaklega í ljósi loftslagsbreytinga að mannavöldum þar sem að heilu búsvæðin að eyðileggjast og það ekkert fæðuöryggi fyrir fólk og það sveltur út í hinu stóra heimi þó að einhver hluti einhverja þjóða sé ofalinn af alls konar veljustingum og býr bara við mjög mikið matvælaöryggi. Þannig að mér finnst þessi málflutningur borgarfulltrúans algjörlega óboðlegur og til þess að gera lítið úr virðingu borgarstjórnar. Þannig að ég ætla bara að benda borgarfulltrúnum á Friðjóni R. Friðjónssoni að googla bara The Lancet, EAT
og lesa nýjustu skýrsluna frá 2025. Og það er gegnum gangandi þannig að okkur fer fjölgandi, við erum að missa land sem að við höfum áður ræktað til þess að fæða okkur og aðra. Og hvað á að gera í því? Þannig að þess vegna kom ég hérna upp í ræðu og var að tengja þetta loftslagsbreytingum og mannaveldum vegna þess að það stafar hætta í heiminum. Og hvað ætlum við að gera í því? Við ætlum að tala um eina kindakæfu og afvegaleiða alla umræðina í stað þess að vera málefnaleg. Mér finnst þetta ekki fallegt, ég verð að segja það. Þannig að höldum okkur við staðreyndir málsins hér. Það eru rannsóknir sem að styðja meðal annars málflutning Magnúsar Davíðs Nordal borgarfulltrúa og tökum bara líka upplýsta ákvörðun vegna þess að með fræðslu og upplýsingum þá getum við betur tekið ákvarðanir sem varða heilsu okkar og hvað við látum ofan í okkur og hvort að við búum í menguðu umhverfi og samfélagi. Að minnstakosti að við höfum val vegna þess að það eru önnur lönd sem hafa ekkert val. Þannig að ég vil biðja borgarfulltrúann Friðjón R. Friðjónsson að gæta orða sinna þegar hann gerir lítið úr kollegu sínum í borgarstjórn. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúann Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég taldi mig alls ekki vera að gera lítið úr málflutningi borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur. Sérstaklega þegar ég vitnaði til fræðimannsins Paul Ehrlich sem að kenningar hans mannfjöldasprengjuna urðu grunnur að umhverfisverndarhreyfingunni sem að hún byggir sína pólitísku skoðun á. Ég bara gerði ráð fyrir því að borgarfulltrúinn væri fullkunnugt kenningar þess ágæta manns og það væri hluti af kjarnapólitísku skoðun hennar. En hann vist einhver dúddi, þannig að og þar við situr. Það samt sem áður þannig að í áratugi hefur hungur í heiminum minnkað og það engin forréttinda blinda að segja það að hungur í heiminum hefur minnkað. Það eru válegar, og ég get alveg tekið undir það með borgarfulltrúanum. Staðan eins og hún akkúrat núna ekki góð, en það ekkert í líkingu við það sem var fyrir áratugum. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar. Svarar ansvari? Telst ansvarinn lokið undir þessari ræðu og forseti tekur stutt fundarhlé klukkan 13:56. Ég ætla nú bara að biðja ykkur sem eru í stýrihópnum
Fundi er framhaldið í borgarstjórn klukkan 14:39 og tekur til máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Á meðan að borgarstjóri talar þá mun forseti loka fyrir mælendaskrá. Kæri forseti og ágætu borgarfulltrúar, það gaman að heyra af líflegar umræður matarstefnu og matarmenningu og næringu fólks og ég sem næringarráðgjafi er mjög glöð að heyra af þessum mikla áhuga hér á þessu. Matur reyndar vekur alltaf athygli og vekur alltaf umræður og það er eiginlega sama hvar ég kem sem borgarstjóri og það er mjög oft byrjað á því að tala mat við mig. Svona eins og borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir kom inn á, þá er það bæði börn og foreldrar, ekki síst, en líka eldra fólkið og fólk sem eru starfsmenn borgarinnar. Þetta liggur bara mjög ofarlega í huga mjög margra, það er matur. Og þetta er auðvitað eitt af því sem við, þegar við viljum gera vel við fólkið okkar, þá viljum við gefa þeim góðan mat og það er hluti af okkar matarmenningu. Við höfum unnið að þessari uppfærslu núna í nokkur ár og mér langar að endurtaka það. Mér hefur fundist stýrihópurinn sem að núna hefur verið að störfum algjörlega lausnamiðaður og í rauninni við höfum farið víða, við höfum farið á heimsótt skóla, við höfum fengið gesti og það hefur almennt verið mjög góðar og uppbyggilegar umræður en eins og borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason kom inn á það, það var auðvitað stýrihópur undan þessum sem var á síðasta kjörtímabili og hann var líka mjög góður og ég vil endilega þakka þeim sem í honum sátu líka. Og í rauninni bara öllum sem koma að mat og matargerð í borginni, því að matur er svo stór partur, ég menn það borða næstum því 30.000 manns á virkum degi á vegum borgarinnar, þetta er svo stór hluti af því sem að borgin gerir, þetta er eitt af svona lykilverkefni borgarinnar. Það er oft talað eins og að matur sé eitthvað sem að koma okkur alla við. Þetta er risa lýðræðis, mætti vera lýðræðis, en lýðheilsu aðgerð að gefa 30.000 manns að borða í hádeginu. Það er ekki lítið. Og ekki síst verið að fjalla lítil börn, fólk sem er að vaksa, fólk sem er kannski á einhver veikindastríða eða er á svona hrumir eldri sem eru annar hópur sem við erum að líka. Ég hef minni ágjör á okkur sem erum bara svona starfsmenn og getum bjargað okkur sjálf. Það kom fram hér í umræðum að það er svona nýjar áherslur sem eru auðvitað þetta fæðuöryggi og það að við getum nálgast mat, hollan og góðan mat á óháð efnahagslegum aðstæðum. Það eru svona ákveðnar nýjar áherslur sem komu inn núna. Ég tek alveg undir það að það er auðvitað skrítið að hafa þá framtíðarsýn að matur sé bragðgóður, en það er líka skrítið að hafa framtíðarsýn mat og nefna aldrei gæði og bragð, það sem ég held að segja eitt af því sem margir hafa fyrst. Þannig að ég veit að félagar mínir og matarstefnunefndum nefndi þetta en okkur fannst samt skrítið að sleppa því. Að tala bara hann hefur verið öruggur og slíkt, það er svona einhvern veginn gefur svo lítið. Síðan alltaf getum við haft þessi framtíðarsýn að öll börn í öllum eldhúsum Reykjavíkur verði ánægð og finnist maturinn góður á bragðið og takist okkur það, þá er það örugglega útflutningsvara. Ég tek undir með Magneu Gná Jónsdóttur mikilvægi fæðuöryggis og borgarbúskapar. Það var einmitt í fréttum núna að enn einn leikskólinn var að fá svona bambagróðurhús til að fara að rækta. Mjög skemmtilegt. Varðandi allar þessar unnu kjötvörur og slíkt þá kannski fannst mér því fara nokkuð djúpt í það. Ég held að sé ágætt að skoða bara skilgreiningar embættis landlæknis og auðvitað kemur það hér fram að við viljum fylgja ráðleggingum embættis landlæknis í einu og öllu. Matur er sannarlega loftslagsmál eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir kom inn á, en hann er líka ferðamál og lýðheilsumál og menntamál og velferðarmál og heilsueflingarmál og þetta er heimsmarkmiðamál og þetta er mikilvægt fyrir þá sem eru að eldast í borginni. Þetta er hluti af því að vera aldursvann borg.
Þannig að það svo margt sem að tengist þegar við byrjum að tala matinn og það ekkert skrítið þó að taka langan tíma. Og ég held að við ættum að leyfa okkur bara, jafnvel að tala bara oftar mat og matar venjur og hvaða miklu áhrif við getum haft hér úr sölum borgarstjórnar. Ég ætlaði að fá að tala fyrir 2 breytingum en ég vil bara komast aftur á mælendaskrá. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og tekur til máls í 3. sinn og lokar mælendaskrá og lokar. Já, tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Gjör svo vel. Súper. Þakka þér fyrir það, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég var að reyna svona að drepa á því helsta sem að komið var hér inn á. Í matarstefnunni, í því sem að þið skjalinu sem að lá fyrir fundinum, það komu fram 2 breytingatillögur sem voru sendar ykkur í tölvupósti fyrir fundin sem að kannski hafa nú fengið mesta umræðu. Það var lagt til að fara yfir í útfærslu inn í aðgerðaáætlunina. Það verður sett fram 5 yfirmarkmið hér í matarstefnunni. Eins og við sjáum ABC og D og E sem að reyndar einhverja hluta vegna voru númeruð hér en ekki eins ágreinilegir ekki eins áberandi stafirnir en allt í lagi, það eru bæði. Í C3 var talað það að í C2 var talað að bjóða upp á grænmetisrétti í öllum mötuneytum. Það óbreytt en tillagan sem að fjallaði að yrði númer C3 yrði þá D3 og þið hafið fengið þetta sent í tölvupósti. Þar sem að sú tillaga á í rauninni meira við næringarráðleggingar mataræði og næringu og fæðuöryggi heldur en kannski sjálfbærni og bætta nýtingu. Að öðru leyti þá hefur borist hér beiðni borgarfulltrúa að skipta atkvæðagreiðslunni í 2. Við höfum áður gert það þannig í matarstefnunni að við höfum afgreitt matarstefnu og aðgerðaáætlun í einu lagi en auðvitað þetta alltaf 2 skjöl og ég vil segja það að mér að meina lausu að gera það og það yrði þá bara blaðsíða 16, 17, 18 og 19 sem að eru aðgerðaáætlun. Komið fram óskum það, þá það mér að meina lausu. Mér finnst mikilvægt að ljúka þessu máli í sátt. Þetta kallast á við margt sem við erum að gera og stór liður af því að gera borgin okkar ennþá skemmtilegri, ennþá meira heilsueflandi og ennþá meira gefandi og góða til þess að búa í. Og ég vona að borgarfulltrúar fallist á það og hafi haft gaman af því að ræða svona mikið mat. Þannig að matur og næring skiptir okkur nefnilega ótrúlega miklu máli og maður sá að kviknaði ljós í augum sumra sem maður kannski ekkert alltaf alveg að gleyma sér yfir umræðum eitthvað. Og ég held að það bara hressandi niðurstaða þessa fundar við höfum rætt mat hér í nærri 3 tíma. Ég held að eina sem við höfum rætt svona lengi eiginlega séu annarkvort bílastæði eða flugvöllurinn. Þannig að við erum komið með annað mál sem við getum rætt tímanum saman og það nú jákvætt ef það varðar næringu og heilbrigði okkar allra og matarmenninguna og hvernig við getum haft meira gaman saman. Takk fyrir. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvassir hljóðs undir þessum lið og göngum við þá til atkvæðagreiðslu og þurfum við fullmannaðan sal borgarstjórnar til þess.
Óskað hefur verið eftir því að atkvæðagreiðslu fyrirliggjandi skjöl fari fram í tvennu lagi og verður forseti við því. Við byrjum á því að greiða atkvæði matarstefnu Reykjavíkur áður en við förum í að afgreiða aðgerðaáætlun með stefnunni og breytingatillöguna hana. Og göngum við þá til atkvæðagreiðslu matarstefnu Reykjavíkur. Þau sem samþykkja hana vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Matarstefnan samþykkt með 20 greiddum atkvæðum samstarfsflokkanna og borgarfulltrúa Framsóknarflokksins og borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Fulltrúi Viðreisnar greiðir atkvæði gegn og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu breytingatillögu sem hefur borist frá fulltrúum samstarfsflokkanna, frá fulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna, sem snýr að lið C2 og nýjum lið C3 í breytingatillagan hefur verið send borgarfulltrúum í tölvupósti, óskað eftir því að hún verði lesin upp. Þá göngum við til atkvæða breytingatillöguna. Þeir sem samþykkja hana vinsamlega gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Breytingatillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins, Viðreisnar og óháðra. Þá gengið til atkvæða aðgerðaáætlun með matarstefnu Reykjavíkur svo breytta og vakin athygli á því og hún á blaðsíðu 16, 17, 18 og 19 í gögnum ykkar. Göngum við þá til atkvæða aðgerðaáætlun með matarstefnu Reykjavíkur svo breytta. Þau sem samþykkja vinsamlega gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá aðgerðaáætlun svo breytt samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins og Viðreisnar og 2 borgarfulltrúar utan flokka sitja hjá við afgreiðslu málsins. Helgi Ás Grétarsson og Kjartan Magnússon sitja hjá við afgreiðslu málsins. Og þá aðgerðaáætlun samþykkt svo breytt. Þá gengið til næsta liðar á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytingar á gjaldskyldu og gjaldskrá bílastæða. Tekur til máls borgarfulltrúan Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég að mæla hérna fyrir tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytingu á gjaldskyldu og gjaldskrá bílastæða, en tillagan tekur líka til íbúakorta og bílastæðakorta á þeim svæðum. Ég ekki viss að það þjóðnefndarlega tilgangi lesi tillöguna upp, en forsaga málsins samt sem áður sú að sumarið 2023 var gjaldskyldan aukin verulega og í umhverfis- og skipulagsráði lögðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, sem að annar þeirra var þá í Sjálfstæðisflokknum, það til að farið yrði í samráð við íbúasamtök og rekstraraðila í borginni þessar tillögur. Það var alveg að mörgu leyti hægt að skilja að fyrir fyrirtækin í borginni og sem að veita þjónustu, verslun og þjónustu í borginni, þá þarf að vera ákveðin
tilfærsla á bílum í bílastæðum í borginni. Vegna þess að þau voru og eru þéttsetin og markmið með þessum breytingum meirihlutans þá voru þau að auka svona hreyfanleika meðal annars. Við töldum hins vegar að það væri rétt að fara með þá tillögu í samráð en meirihlutinn hafnaði því miður og það varð svolítið skrítin reikistefna í umhverfis- og skipulagsráði þennan morgun þar sem að það þurfti að greiða tvisvar atkvæði samráðstillögu okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Nú hefur komið reynsla á þetta fyrirkomulag og það er óhætt að segja að það eru bæði íbúar í borginni, íbúar í miðborginni og rekstraraðilar sem kalla á breytingar. Það er alveg rétt að þetta eru takmörkuð gæði bílastæðin hérna í miðborginni og það þarf að tryggja það að þau séu ekki þéttsetin eða þau séu ekki setin af sömu bílunum allan daginn. En sú aðgerð að fara í gjaldskyldu á sunnudögum, sú aðgerð að færa gjaldskylduna til klukkan 9 á kvöldin og sú aðgerð að lengja gjaldskylduna líka á laugardögum teljum við að hafi verið misráðin. Við sjáum það og heyrum það og það skiptir engu máli hvar fólk í flokki. Fólk sem það stöðugar sendingar frá fólki sem býr hérna í miðborginni til borgarfulltrúa og allavega okkar sjálfstæðismanna. Það sem að fólk að óska eftir því að við beitum okkur fyrir breytingum á þessum reglum. Það var líka sumarið 2023 þegar að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu fram breytingatillögu á íbúakortsvæðum hérna í borginni til einföldunar og sem betur fer tókst aðeins að einfalda það á síðasta ári eða öllu heldur að það var búið til annað íbúakort og fólk hefur vald til þess að fá það en við teljum það ekki vera nóg. Afstaða borgarinnar og afstaða meirihlutans til íbúakorta, íbúa og bílastæða hjá íbúum hérna í miðbænum mjög neikvæð. Fólki hafnað bílastæða á lóð, fólki hafnað auka kort eða var hafnað og síðan núna vitum við það að leigjendur þurfa að ganga bónleið til húseiganda til þess að fá íbúakort og svo framvegis og svo framvegis. Þetta allt hluti af þeim breytingum sem við erum að leggja hérna til og svo gerðist það núna hérna rétt eftir að fundurinn byrjaði að þá kom breytingatillaga frá meirihlutanum og sem alveg góð og blessuð af ákveðnu leyti en hún samt sem bara tafaleikur. Þetta bara tafaleikur. Við ætlum að skoða, við ætlum að íhuga og svo framvegis. Ég held að það væri ráð fyrir okkur öll að láta það verða eitt af okkar síðustu verkum hérna í þessari borgarstjórn á þessu kjörtímabili að koma til móts við íbúa hérna í nágrenninu og gefa þeim kost á fleiri íbúakortum að breyta aftur tilbaka þannig að þeim finnist í lagi að kalla til sín gesti án þess að það valdi þeim einhverjum fjárhagslegum búsifjum
og að við leyfum bílastæðakort fyrir atvinnurekendur í miðborginni. Þannig að atvinnurekendur í borginni geti lagt á gjaldskyldum svæðum í takmarkaðan tíma. Ég held að það væri, eins og ég sagði, ráð fyrir þessa borgarstjórn að samþykkja þessa tillögu og vera ekki með einhverja tafaleiki og þá er aldrei að vita nema að ánægja með borgarstjórn og borgarfulltrúa muni aukast og þeir fái jafnvel einhverju endurkjör. Það geti jafnvel gerst. En ég hlakka til að heyra umræðu þessa tillögu okkar og býð spenntur eftir því að heyra sérstaklega hvað óháðir borgarfulltrúar sem kenna sig við Miðflokkinn hafa málið að segja. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur næstur til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ræði hér mál sem snertir daglegt líf þúsunda borgarbúa og í raun lífæð miðborgarinnar sjálfrar. Þegar breytingar á bílastæðagjöldum voru keyrðar í gegn sumarið 2023 var það gert með þeim hætti að gjaldtaka var ekki aðeins hækkuð, heldur einnig lengd langt fram á kvöld og yfir á sunnudaga. Þetta var gert án þess að hlusta verið nægilega á þá sem málið snertir og snertir mest, það er að segja íbúa og rekstraraðila. Nú afleiðingarnar láta ekki á sig standa. Við höfum séð ítrekkaðar fréttir og umfjallanir þar sem rekstraraðilar í miðborginni lýsa því að kvöldumferð hafi dregist saman. Veitingastaðir og verslanir hafa bent á að fólk hugsi sig tvisvar áður en það skreppur í bæ. Ekki vegna þess að það vilji það ekki, heldur vegna þess að það kostar einfaldlega meira og er flóknara en áður. Við þekkjum þetta sem lögl. Þetta er raunveruleg breyting á hegðun fólks. Miðborgin er ekki bara vinnustaður á daginn, hún á að vera lifandi vettvangur á kvöldin og helgar. En með þessari stefnu hefur borginni reynt sett gjaldtöku á mannlífi sjálft. Og spurningi sem við verðum að spyrja er einföld, er markmið að hámarka tekjur eða hámarka líf í borginni? Nú tillagan sem hér liggur fyrir er skýr og hófstillt leið til að leiðrétta þetta. Við segjum að kvöldin eigi að vera frjáls eftir klukkan 18, að laugardagar eigi að vera léttari eftir klukkan 16 og að sunnudagar eigi einfaldlega að vera gjaldfrjálsir. Þetta er ekki róttæk krafa, þetta er skynsemi. Við erum að tala að lækka þröskuldinn, við erum að tala að leyfa fólki að koma í bæinn án þess að þurfa að hugsa fyrst gjaldmæla, mismunandi upp og sektir. Á sama tíma bendum við á annað sem hefur komið skýrt fram í umræðinu. Kerfið er orðið flókið. Íbúakortin eru torskilin, gjaldsvæðin margbrotin og reglunar síbreytilegar. Þetta hefur skapað óánægju, ekki aðeins hjá gestum miðborgarinnar, heldur líka hjá íbúum sem eiga að njóta forgangs í eigin hverfum. Það er einfaldlega ekki ásættanlegt að fólk sem býr í miðborginni upplifi að það sé gestur í eigin götu. Þá er annað sem ekki má gleymast, að samráði brást. Tillaga að ræða breytingarnar við samtök rekstraraðila og íbúasamtök var felld. Það er dálítið alvarlegt. Því góð stefnumótun byggir ekki á því að keyra ákvarðanir í gegn, heldur að byggja þær með fólkinu sem lifir með þeim. Og það er einmitt það sem þessi tillaga kallar eftir núna, að við förum aftur að borðinu, að við hlustum.
Forseti, við viljum öll lifandi miðborg, við viljum öflugt atvinnulíf og við viljum öryggi, mannlíf og fjölbreytni. En það gerist ekki að sjálfu sér. Það gerist þegar við tökum ákvarðanir sem styðja við fólk en flækjum ekki líf þess. Það gerist þegar við skiljum að aðgengi forsenda lífs í miðborginni. Og það gerist þegar við hættum að líta á bílastæði sem tekjulind og förum að líta á þau sem innviði. Þess vegna segjum við léttum á kvöldunum, léttum á helgunum, einföldum kerfið og hlustum á fólkið. Gerum miðborgin aftur að stað sem fólk sækir, ekki stað sem það forðast. Ég hvet borgarstjórn til að samþykkja þessa tillögu okkar. Forseti, ég loki máli. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta var frábær ræða hérna hjá kollega mínum, hún var alveg ótrúlega góð. Ég held áfram að gefa ræðum engun hér í dag og við sjáum til hvernig þið hinn standið ykkur, ég kem það upp í seinni ræði til þess að ræða það. En eins og allir vita hér inni þá elska ég bílastæði. Ég elska bílastæði, vill helst hafa sem flest af þeim. Mér finnst gaman mér finnst það betra þegar bílastæði eru neðanjarðar. Mér finnst það bara brilljant lausn á vandanum. Maður getur nýtt það sem eru ofanjarðar fyrir bara, þú veist, allt annað og haft svo bílastæði neðanjarðar í svona upphituðum kjöllurum. Það er bara geggjað. Þegar þessi breyting var gerð á gjaldskyldunni og allt í einu var það þannig að fólk þurfti að fara að borga í bílastæði fyrir það að vera heima hjá sér, bara eitt út af fyrir sig, ekki lengur að því uppruni gjaldskyldunar í miðborginni má rekja til þess að fólk var að skilja eftir bíluna sinna langtímum saman fyrir framan verslanir. Þannig að verslanir við Laugaveg og þar umkring fóru að biðja að það yrði eitthvað lítil gjaldskylda þarna til þess að fólk væri ekki að geyma bílana sína þar. Svo bara þróaðist þetta með mjög eðlilegum framgangi þar sem eftir að verslunin dreifðist þannig að þar kannski fylgdi gjaldskyldan bara til þess að þjóna þessum tilgangi. En svo var ákveðið að fara út af þessari bara upprunalegu stefnu eða hugmyndafræði sem snerist bara að mæta verslunaraðilum og fari það að reyna að stýra hegðun fólks. Og það var með því að auka gjaldskylduna alveg allverulega, langt fram á kvöld, langt fram helgar líka, hækka gjaldið, stækka gjaldskyldusvæðið. Og ég, og við sjálfstæðismenn, ég sem sagt gerði þessa risastóru könnun eins og þið muni, öll eftir, könnunin sem tók mig heilt ár að fá að rædda hér inni í þessum sal og þar bara kom ég skýrt fram að þótt að væri sumir sem upplifðu að þetta hefði að einhverju leyti aukið aðgengja bílastæði hjá þeim sem var svona þessi forsenda leiðin til að selja íbúum þetta, það voru bara margir sem upplifðu hið gagnstæða. Það hefði engin áhrif á aðgengja bílastæðum fyrir utan hjá þeim nema núna þurftu bara að borga þeim meira fyrir það að búa það sem þau búa. Og eitt af því svona sorglegasti fylgifiskurinn af þessu sem að ég ætla að segja bjóst ekki við en kom svo í ljós var að margir tölu það væri erfitt fyrir það að fá gesti heim til sín. Að því gestinni bara reiknaðu þannig, ég kem í heimsókn til þín og fyrir að stoppa hér þarf ég að borga 1500 kall bara fyrir að heimsækja þig. Þannig að þetta var eitthvað sem að sérstaklega eldra fólk talaði að gera bara verkum að fjölskyldan það væri bara umrætt að hittast ekki heima hjá ömmu eða hittast ekki heima hjá hennar Siggu eða Boggu frænku, skilji, en þess að hún bjó í miðbænum. Og málið þetta er svona dæmigerð afleiðing þess sem maður fer að reyna að nota eitthvað svona gjaldkerfi til þess að stýra hegðun fólks. Það yfirleitt virkar ekki vegna þess að ástæðan fyrir eitthvað notum bíl hefur ekki endilega að gera með hvort það séu bílastæði til staðar. Það heldur það hvers vegna við þurfum að nota bílinn. Hvar erum við að vinna, hvar verslunin, hvað það sem að gera verkum að við þurfum að ferðast með bíl. Það eru ferðavenjurnar sem þarf að skoða, ekki endilega bíleignin út af fyrir sig.
Þannig að það nefnilega málið. Þess vegna leggjum við þetta til hér, þetta snúist bara einfaldlega það að mæta fólki og ef að það sannarlega hjarta og hugur borgarstjórnar hérna að þjónusta fólk en ekki bara að hafa vit fyrir því að segja því hvernig það á að lifa eða ferðast að hvort það með eiga bíl eða ekki og nota gjaldskyldu sem einhver svona refsivönd, að þá myndi sannarlega samþykja þetta. Já, og það líka, veitu, hvert verið komið, hvað mikið eftir, má ekki tala alveg 10 mínútur eða eitthvað? Jú, ég ætla að fullnýta tíma minn hérna að því ég elska bílastæði. En það líka bara þannig að því að núna hef ég búið í gamla Vesturbænum allt mitt líf, ég sannarlega að reyna að flytja, en ég hef búið í gamla Vesturbænum allt mitt líf. Ég búin að búa þar sem erfitt að fá bílastæði og ég að lenda í því að þurfa ofta að labba mörg hundruð metra til þess að fá bílastæði á kvöldin og svo framvegis. Það oft verið að tala um það að þetta sé út af Airbnb og svo framvegis og hótelum sem svo erfitt að fá bílastæði. Ég bý við hliðina á blokk þar sem eiginlega bara Airbnb og svo fólki sem að halda út í Airbnb-unum og þetta búið að bjarga okkur vegna þess að ferðamenn kannski á einu bíl og þeir bara að stoppa við nóttina og svo fara þeir. En allir aðrir á 2 bílum. Og það vegna þess að það raun og veru ekkert gert til þess að þjónusta fólk að því leytinu til aðgerðir hérna úr borginni. Það snúast ekki hvernig skipuleggjum við borgina þannig fleiri vinnustæðir séu nálægt heimilum fólks þannig það þarf ekki að keyra allir vestur í bæ og svo allir aftur austur. Og það ekki verið að gera neitt til þess að auka fjarvinnu sem einfaldlega dregur úr ferðaþörf sem ætti að vera leiðin til þess að draga úr bílnotkun. Það ekki verið að færa, það jafnvel sérstök stefna hjá borginni að gera eins erfitt og fyrir verktaka að byggja bílakjallara sem myndi leysa að hólmi hellinga bílastæðum ofanjarðar vegna þess að þá ertu bara með á neðanjarðar og það í raun og veru, þú veist, þessi ofur áhersla á bílinn eins og hann út af fyrir sig sé svo vondur en það ekkert verið að hugsa fólk og hvers vegna fólk nota bíl og hvers vegna til þessi þurfa að nota bíl. Og í raun og veru þetta ekkert nema leti, Það bara leti að vera að einblína bara á einhverja gjaldskyldur frekar þegar í nafni þess að draga úr bílnotkun frekar en að skoða bara ferðavenjur. Og þetta líka með að meina svo fólki að fá að nota lóðuna sína undir bílastæði að fá bílastæði innkeyrslu eða eitthvað svoleiðis, mér finnst það náttúrulega alveg galið. Og þetta einhvern veginn svona, að því að til hvers, sumir fá það, ekki aðrir, þetta allt mjög hipp sem haps, veitu hvernig þú tala við og hver þú ert væntanlega. Þannig að ég veit það ekki, mér finnst þetta allan að ljósmála, íbúar bara búin að afþakka þetta, þessa bílastæðastefnu, hún svolítið komin í þrot, keyrð í þrot má segja. Og það finna við þetta vegna þess að eitt af því sem að þessi breyting á gjaldskyldun og allt þetta gerði að gera verkum að ég ákvaði eins og ég sagt ykkur áður að fara að skoða bara þróun bílastæða og bílastæðastefnu hérna í borginni verandi nördi sem ég og þetta svo áhugavert vegna þess að fyrst þegar bílarnir voru að koma það voru engin bílastæði og það jafnvel þegar menn voru byrjað að rigga upp einhvern kofum á lóðinni sinni undir bílana sína það var alveg eitthvað sem var svolítið umdeilt það var hérna jafnvel hávær bara mikið verið að kalla til því að það risastór bílastæði kallaðir undir tjörninni það mjög fyndið en þetta kom í fréttum En allavega með tíð og tíma þá fjölgaði bílastæðum í borginni því það var mikið ákall eftir. Fyrst var þetta aðalega bara bílastæði undir einhverja leigubíla og áætlunarbíla og svo framvegis og svo byrjaði einkabílaeignin að aukast með bara bættum bara meiri eftir því sem fólk var efnameira hér og bættum að hagvexti. Og þá allt í einu var farið í eitthvað átak að reyna að fjölga bílastæðum í kjölfarið. En það var magnað við þetta þegar maður skoðar þessa sögu þá tekur maður eftir að aðgengja bílastæðum og fjöldi bílastæða hefur engin áhrif á bílaeign fólks að neinu viti í Reykjavík. Það bara mjög skýrt. Bílaeignin, hún bara algjörlega óháð aðgengja bílastæðum. En fyrir rekstraraðilana, til dæmis eins og hefur verið komin inn á, og bara, þú veist, allt annað, þá skiptir máli að fólk geti ferðast til þín, ekki nema verslunin sem fullkomlega rekin á netverslun, en jafnvel þá þarf það að geta sent matvöruna eða sent varningin eitthvað og það með bíl. En það eitt sem líka, því maður heyrið hérna í þessum sal og ég býst fastlega við því að hér komin nokkur fulltrúar meirhlutans og
fara nú að móðgast yfir ræðunni minni og bara vonast til þess. En það er eitt sem er svolítið áhugavert líka sem að mér finnst alltaf gleymast í þessum umræðum bílastæði og það að borgin hafi verið breytt í eitthvað bílaskipulag. Sko, það að það hafi verið hægt fyrir bara konur og mæður og bara venjulegt fólk að búa ódýrari stöðum og geta keyrt til vinnu hafði þau áhrif að fleiri gátu farið að vinna, fólk gat frekar sótt sér vinnu annars staðar þar sem að bjó. Það var hægt að opna verslanir sem að voru miklu stærri því það var hægt að koma og keyra að þeim. Þú veist, bílar hafa gert stórkostlega hluti að mörgu leyti og aðgengi að bílastæðum þar með líka fyrir bara venjulegt fólk. Að því allt í einu það bara jókst hreyfanleiki þeirra. Og það er ég að tala um að öllu leyti. Ekki bara hreyfanleiki innan borgarinnar, heldur bókstaflega socio-economic hreyfanleiki. Að því allt í einu gátu kannski konur sem voru annars sko bara bundnar við heimilið, gátu nota bílinn til þess að keyra til vinnu og komið fyrr heim og allt í einu gátu að hreyfst miklu hraðar en það gátu annars. Þannig að ég kemur örugglega upp í seinni ræðu, en þakka bara fyrir mig. Ragnhildur Alda María Vilhelmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi tekur næstur til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það er full ástæða til þess að ræða bílastæðamál í Reykjavík og koma með tillögur til þess að bæta úr þeim málum. Það er ánægjulegt að fulltrúar flestra ef ekki allra flokka sjá nú ástæðu til þess að endurskoða þessi mál. En ýmsar breytingar hafa verið gerðar á kjörtímabilinu og líka síðasta kjörtímabili sem hafi ekki alls kostar verið til góðs. Nú, það er nokkuð langt síðan að gjaldtaka fyrir bílastæði hófst í Reykjavík. Það var árið 1957 mannrétt þegar fyrstu stöðumælarnir voru settir upp í miðbænum og þeir gegngdu strax þá því hlutverki að tryggja flæði umferðar. Það var þá strax orðið vandamál að fólk í skrifstofum, í böngum og skrifstofum hér í miðbænum það kom á bílum í vinnuna og lagði í bestu stæðin fyrir utan bankana og utan vinnustæðina og geymdi síðan bílinn þar meðan það var í vinnunni og það gerði það auðvitað verkum að viðskiptavinir fengu ekki stæði til dæmis í Austurstræti og Aðalstræti svo dæmið séu nefnd. Og kaupmenn í þessum götum kvörtuðu yfir þessu og óskuðu eftir því að Reykjavíkurborg eða bærinn þá gerði eitthvað í málunum og stýrði þessari umferð og þessum bílastæðum og það var gert og svo hafa málin verið í þróun síðan en það er langt síðan rauninni þessi bílastæði eða gjaldskyldan fóru úr rauninni þessum af atvinnusvæðinu og út í íbúðahverfin og sitt sýnist hverjum. Því er ekki að leyna að margir íbúar sem eru þreyttir á því að starfsmenn í miðbænum leggi í íbúagötum þeirra. Þetta fyrir taugarnar þeim og þeim þykir miklu betra fyrirkomulag að það sé þá gjaldskylda í þessum íbúagötum en þeir fái þá íbúakort. Hins vegar þá held ég að flestum íbúum hafi þótt skorinn færast upp í bekkinn þegar að gjaldskylda var sífellt lengd og nú á kjörtímabilinu þá var hún lengd svo mikið að hún náði til klukkan 9 á kvöldin og það var líka að fara að rukka á lögudögum og sunnudögum. Fjölmargir íbúar hafa kvartað yfir þessu við mig og eins og var getið mér áðan það er sama í hvaða flokki fólk er. Fólki finnst allt of mikið að það sé rukka til 9 á kvöldin. Eldra fólk kvartar við því að það get ekki lengur haldið spilaklúbb heimi á sér. Fólki sé illa við að koma í heimsókn þegar það þarf að borga í stæði og fólk er að bjóða til sín í hádegismat á sunnudögum og annað og það sé erfitt þegar það sé gengið svo langt í gjaldtökunni. Það er til sjálfst að hverfa frá henni og það er alveg rétt sem var rifjað upp hér áðan af Friðjóni Friðjónsssyni borgarfulltrúa að við sjálfstæðismenn á þeim tíma lögðum til að það yrði farið í samráð við íbúasamtök og rekstraraðila
áður en ákvörðun væri tekin. Meirihlutinn mátti ekki heyra slíkt minnst og stýrði þessu máli eins og sumum erfiðum málum inn í sumarleyfi borgarstjórnar. Það var 23 þá eftir að borgarstjórn var farin í sumarleyfi, þá var málið afgreitt á fundi í umhverfis- og skipulagsráði og síðan í borgarráði daginn eftir og ekki farið í neitt samráð sem mætti þó að vera sjálfsagt þegar svona stórt mál að ræða fyrir íbúa og rekstraraðila á ákveðnu svæði. Nú, því hins vegar ekki að leyna að þetta eitt af þeim málum sem ágreiningur hefur verið innan Sjálfstæðisflokksins og það voru ólíkar skoðanir upp það hvernig ætti að bregðast við og sumir voru hreinlega hlynntir því í þeim flokki að stækka gjaldsvæði og hækka gjald á bílastæði og niðurstaðan var því þau mál var því oftar en ekki sú að sitja hjá. Nú á síðasta kjörtímabili var hins vegar gerð ákveðin samþykkt sem skipti máli. Það var samþykkt aðgerðaáætlun vegna loftslagsstefnu Reykjavíkurborgar og þar var beinlínis kveðið á að bílastæðum í Reykjavík skyldi fækkað 2% á ári og kom fyrir ekki á þeim tíma þótt að þáverandi oddviti Sjálfstæðisflokksins benti á að þetta væri óraunhæft og ekki síst vegna þess að þá stóð til að fjölga mjög íbúðum og íbúðum í borginni og þá var spurt á þeim tíma hvort að ekki væri hægt að leiðrétta fyrir þessu því að það ætti að fjölga íbúðum í borginni en þá kom fram í umræðum að það skipti ekki máli, jafnvel þótt að væri verið að fjölga íbúðum í borginni, húsum og íbúðum í borginni og þau myndi bætast við, þá myndi bætast ykkur bílastæði, þá ætti samt í heildarbókhaldinu að fækka bílastæðum 2% ári sem eru nokkur þúsund bílastæði. Og þetta ættu menn að hafa í huga og þetta voru líka skiptar skoðanir í borgarstjórn á sínum tíma. Flestir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiddu eða sátu hjá við afgreiðslu á loftslagsstefnunni og bókuðu sérstakan fyrirvara við þessa 2% árlegu bílastæðafækkun en núverandi oddviti Sjálfstæðisflokksins studdi þessa aðgerðaáætlun loftslagsstefnunnar sem fól í sér þessa árlega bílastæðafækkun 2% ári. En í aðalatriðum þá getum við sagt að okkur lítist vel á þessa tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Við teljum þá að hún mætti ganga lengra og höfum lagt fram eftirfarandi breytingartillögu. Hún hljóðar svo, með leyfi forseta. Lagt til að ákvæði að bílastæðum í Reykjavík verði fækkað 2% á ári verði fellt úr aðgerðaáætlun vegna loftslagsstefnu Reykjavíkurborgar. Jafnframt lagt til að borgarstjórn samþykki eftirfarandi breytingar á gjaldskyldu og gjaldskrá bílastæða í Reykjavík. Að gjaldskylda á gjaldsvæðum P1 og P2 falli niður eftir almennan skrifstofutíma, það eftir 16 virkadaga. Að gjaldskylda á laugardögum verði stytt og falli niður eftir kl. 16. Að gjaldskylda á sunnudögum verði felld niður. Að gjaldtaka á íbúðasvæðum verði endurskoðuð með það að markmiði að bæta íbúðakort og einfalda kerfið. Að innleitt verði sérstakt bílastæðakort fyrir atvinnurekendur sem sinna nærþjónustu við íbúa í miðborginni. Að innleitt verði sérstök skammtímakort fyrir iðnaðarmenn sem sinna tímabundnum verkefnum fyrir íbúa í miðborginni. Að ráðist verði í markvissa kynningu á bílastæðahúsum Reykjavíkurborgar og aðgangi að þeim. Að gjald á gjaldsvæði P1 lækki úr 660 krónum í 430 krónur á klukkustund. Að virt samráð breytingar á gjaldskrá og gjaldskyldusvæðum fyrir bílastæðasjóðs verði ætíð haft við samtök rekstraraðila sem og íbúasamtökum í miðborginni og Vesturbænum áður en endanlegar ákvarðanir eru teknar þar að lútandi. Þetta að mörgu leyti, þessi breytingartillaga í mörgu leyti samræmi við tillögu Sjálfstæðisflokksins en eins og ég sagði áðan það þó í nokkrum tilvikum lagt til að vera gengið lengra. Til dæmis hæst ber þá þetta ákvæði að það að hætta við þá stefnu að bílastæðum í Reykjavík verði fækkað 2% ári sem sumir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eins og Björn Gíslason borgarfulltrúi mótmæltu hástöfum á sínum tíma. Nú einnig að bílastæðakort fyrir atvinnurekendur
sem sinna nærþjónustu við íbúa í miðborginni. Þarna tökum við fram nærþjónustu og því okkur finnst ákvæði tillögu Sjálfstæðisflokksins vera full víðfeðmt. Þannig að það má skilja það ákvæði þannig að það nægi bara að hafa hvaða fyrirtæki sem til að fá bílastæðakort, af því margir eru með lítil fyrirtæki heimi á sér sem eru þó kannski ekki í nærþjónustu við íbúa. Einnig að það verði bætt úr þessu vesenni fyrir iðnaðarmenn. Margir iðnaðarmenn þeir segjast vera hættir að taka sér verkefni í 101 vegna þess að þeir get ekki komist að með bíla sína á þess að fá sektir. Og einnig leggjum við til beina lækkun, eins og þið heyrðuð, á P1 úr 660 í 430 krónur á klukkustund. Þá eru við það felur í sér að hækkunin 2023 sem var mjög óvinsæl og hún verði hreinlega aftur kölluð. Slík breyting hlýtur nú að vera bara lóða á ofarskalirnar í baráttunni við verðbólguna eins og menn heyra. Og svo lokum að það verði ætíð haft samráð með þessi mál við rekstraraðila sem og íbúasamtök í miðborginni og ætti að vera sjálfsagt. Ég legg þessa breytingartillögu hér fram. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Virðulegi forseti og kæru borgarfulltrúar. Það orðið dálítið sérstakt að fylgjast með þróun bílastæðamála í Reykjavík. Það eins og markmiðið hafi smá saman fæst frá því að þjónusta borgarbúa yfir í að kenna þeim leksíu. Og leksían einföld. Ef þú átt bíl, þá ertu vandamál. Við höfum séð gjaldtöku teygja sig lengra og lengra inn í daginn og svo inn í kvöldið og meira segja sunnudaga. Og ég bíð eiginlega bara eftir því að næsta skref frá meirihlutanum að þú getur ekki lagt niður í bæ nema að vera búin að panta þig stæði á þar tilgerðu appi sem verður að sjálfsögðu þróað af þjónustu og nýsköpunarsviði. Með þessi getur meirihlutin náð að viðhalda venjubundin markmið, aukna skattpíningu með þar tilgerðum þjónustugjöldum og tryggt sína öfgastefnu bíllausa borg. En alvaran þessi, miðborgin okkar ekki tilraunaverkefni í hegðunarbreytingum, hún lifandi samfélag, heimili fólks, vinnustaður og samkomustaður. Og þegar við hækkum þröskuldinn til að sækja miðborgina, þá erum við ekki bara að stýra umferð, við erum að draga úr lífi. Það sem þessi tillaga Sjálfstæðisflokksins gerir í rauninni mjög einfalt og hún skynsamleg. Hún segir látum fólk anda á kvöldin, látum helgarnar vera helgar og hættum að refsa fólki fyrir að vilja koma í miðborgina eftir klukkan 6 á kvöldin. Því að við skulum spyrja okkur, hver raunverulegu tilgangur þess að rukka fólk fyrir bílastæði á sunnudegi? Það til að tryggja flæði? Það til að jafna aðgengi? Eða það einfaldlega út af því að þetta orðið sjálfvirkt kerfi sem enginn þorir að endurskoða? Og svo það hitt sem að mér finnst kannski alvarlegast. Skortur og samráði. Það beinlínis lagt til við íbúa og rekstraraðila áður en að breytingarnar tóku gildi. Sú tillaga var felld af hverju? Jú, út af því að þetta snýst stefnu en ekki hvað endilega heppilegast fyrir íbúa og hagsmunaaðila. Það segir eiginlega allt sem segja þarf. Við erum að taka ákvarðanir sem hafa bein áhrif á daglegt líf fólks án þess að tala við fólkið. Það ekki bara slæm stjórnsýsla, það einfaldlega dónaskapur. Ég hef talað við fólk í miðborginni, verslunareigendur, veitingastæði og íbúa og það sem ég heyri aftur og aftur þetta, viðskiptavinir fá ekki stæði, fólk hugsar sig tvisvar og kvöldin eru rólegri. Meirihlutinn talar oft
vistvæna hvata og það hljómar vel, en við skulum ekki rugla saman hvötum og hindrunum. Hvati eitthvað sem leiðir fólk í átt að betri valkosti. Hindrun eitthvað sem gerir lífið einfaldlega erfiðara. Og það sem við erum að sjá hér, eru fyrst og fremst hindranir. Þessi tillaga Sjálfstæðismanna gengur ekki út á að snúa tilbaka, hún gengur út á að leiðrétta ofgengi. Hún viðurkennir að já, við viljum stýra umferð en við viljum líka lifandi borg. Já, við viljum fjölbreytt samgöngukerfi en við viljum líka að fólk komist leiðar sinnar. Og síðast en ekki síst, við verðum að muna að Reykjavík ekki Kaupmannahöfn. Við erum ekki með sama þéttleika, ekki sama almenningssamgöngukerfi og ekki sömu forsendur. Að haga sér eins og við séum það ekki framsýni, það einfaldlega sjálfsblekking. Þetta kjarninn, það verið að beita stefnu sem hentar þéttum stórborgum á eina strjálbyggðustu borg í Evrópu og láta íbúana borga verðið. Ef við viljum miðborg sem lifandi, örugg og aðgengileg, þá þurfum við að hætta að loka henni hægt og rólega fyrir venjulegu fólki. Þessi tillaga skref í rétta átt, skref í átt að jafnvægi og já, skref í átt að því að fólk nenni aftur að koma í miðborgina. Ég hvet borgarfulltrúana til að styðja tillöguna. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Hjálmar Sveinsson. Já, ég ætlaði bara að nefna það svona í þessari miklum ræðihöldum bílastæði að þá það í rauninni vandamáli öllum borgum. Hvað bílar taka rosalega mikið pláss í borgunum, ekki síst miðborgunum. Þess vegna hafa ýmsar miðborgir sett svona tolla fyrir þá sem að keyra inn í miðborginnar og sums staðar má ekkert árangri. Örlega þetta ætla ég að benda á þau líka má ekki gleymast og ég þekki það sjálfur því hverfið sem ég bý í miðborgarhverfi að þar eru íbúarnir sjálfir sem að óska eftir að fá gjaldskyldu í sína götur vegna þess að það eru talsverð brögð af því að fólk sem að vinnur í fyrirtækjum sem ekki mjög langt í burtu leggur bílunum sínum allan daginn gjaldfrjálst í íbúðagötum. Þannig að það verður líka aðeins að hafa það í huga og svo var það eitthvað annað sem ég ætlaði að nefna líka en sleppi því að því ég manna ekki en ég vil allavega benda á þessa hluti. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Telst þá ansvörum lokið undir þessa ræðu og Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ég kem hingað upp með breytingatillögu sem að þegar hefur verið send borgarfulltrúum í tölvupósti. Ég ætla bara að lesa hann upp örsnöggt áður en ég síðan kannski nefni nokkur atriði varðandi þessa bílastæðaumræðu. Með leyfi forseta, lagt til að borgarstjórn samþykki eftirfarandi tillögur og breytingar á gjaldskyldu og gjaldskrá bílastæða í Reykjavík. Gjald og gjaldsvæði P1 verður tekið til endurskoðunar og ráðist verði í að breyta hluta svæða P2 í P3 þar sem ekki gjaldskylda um kvöld og helgar. Útfærsla og gjaldskylda á sunnudögum verður tekið til endurskoðunar. Gjaldskylda verði endurskoðað á íbúasvæðum með það að markmiði að gera íbúakort sveigjanlegra og einfalda umsóknarkerfið. Ráðist verður í markvissa kynningu á bílastæðahúsi Reykjavíkurborgar og aðgengi að þeim. Þegar vinnu við breytingar á gjaldskrá og gjaldskyldu lokið skal senda þær í samráðsgátt áður en þær eru samþykktar enda snertir gjaldskylda alla sem koma til Reykjavíkur og íbúa borgarinnar. Sérstaklega skal gera íbúum og hagsmunaaðilum viðvart á þeim svæðum sem breytingarnar hafa áhrif á. Síðan erum við með viðaukatillögu sem ekki breytingartillaga eðli málsins samkvæmt sem segir aftur leyfi forseta borgarstjórn samþykki jafnframt að farið verði heildar endurskoðun á þeim verklagsreglum sem fylgt þegar breytingarnar eru ákvarðaðar á stækkun gjaldskyldu svæða eða útfærslu á verðlagningu og tímamörkum sem þau fylgja hverju sinni. Og lestri lokið og þar með þá flutningi þessara breytingartillögu.
Nú, af hverju erum við að koma með breytingar til að? Jú, það hefur farið fram ýmiss konar vinna við að rýna og breyta í umhverfis- og skipulagsráði svona undanfarna mánuði og það auðvitað vinna í gangi við það að skoða hvort að þessar verklagsreglur sem að í rauninni voru ákveðnar af stýrihópi 2019 og eru í gildi, hvort að það þurfi ekki alltaf að vera á tánum og endurskoða þær. Og það kann þá að vera að það þurfi að grípa til einhverja nýrra gjaldskyldu svæða eða draga úr eða hvernig sem það svo fer og það getum við alveg rýnt og það búið að vera að rýna það svo sem inni á sviði hjá samgöngustjóra. En þetta auðvitað, smá hjákátlegt vegna þess að við höfum oft í þessum sal talað einmitt ýmiss konar rannsóknir og aðgerðir víða í kringum okkur og bæði í sambærilegum borgum og ósambærilegum borgum og það sem sagt, og hérna hljómar þetta eins og í flutningi Sjálfstæðisflokksins að fleiri gjaldlaus bílastæði séu miklu minna vesen. En í reynd þá gerist alltaf hið gagnstæða, alltaf, allstar. Og það nefnilega þannig að bílastæði, þau lúta lögmálum takmarkaðrar auðlindar frekar en einhverjar einfaldrar þjónustu. Þannig að þetta hljómar bara eitthvað fleiri endurgjaldslaus bílastæði og fellum gjaldskyldu á þessum tíma og að gagnstæða gerist. Það fær engin bílastæði lengur og sérstaklega hérna miðsvæðis. Þannig að þegar við förum og fellum út gjaldskyldu eins og Sjálfstæðisflokkurinn lagði til, að þá auðvitað eykst notkunin og bílum lagt lengur í stæði og eru þar með þá að taka í rauninni stæði og minnka flæðið og þá rýra þjónustuna. Og þetta hefur bara, ég spurði nú gervigreindina, geturðu sagt mér einhver dæmi borgir sem að hafa tekið á það ráð að afnema bílastæðagjöldin til þess að auka þjónustu við fólk og gervigreindin taldi upp nokkrar skemmtilegar borgir og ég mæli með því að þið getið kynnt ykkur það en niðurstaðan allsstaðar var sú sama. Stæðin fyllast hratt, starfsfólk og aðrir langtímanotendur slímsetja stæðin og færa sig úr stað, það er engin hreyfing, stæðum í rauninni fækkar sem þú getur lagt í og viðskiptavinir eiga erfiðara með að finna stæði og það dregur sem sagt þá úr þeirra hagnaði. Af því að þetta þetta lögmálið framboð og eftirspurn. Og það er líka kaldhæðnislegt að hugsa til þess að það sé verið að kvarta yfir bílastæðaleysi í Reykjavík þegar staðreyndin er sú að bílastæðum hefur fjölgað með tilkomu Hafnartorgs. Stærsta bílakjallara Íslands og ég held meira að segja að hann sé 50 stærst á Norðurlöndunum, bílakjallarinn hérna undir Hafnartorgi. En það auðvitað alveg sjálfsagt að endurskoða þetta en niðurstaðan gæti líka verið sú að það ætti að stækka gjaldskyldusvæðin. Við viljum líka bara auðvitað gera þetta sveigjanlegt fyrir íbúana sem ekki hafa stæði inn á lóð og að því að það var talað það að væri svo hræðilegt að einhver fengi ekki að búa til bílastæði inn á lóð en það er bara aðalskipulag og deiliskipulag sem að ákvarða það en ekki vondir stjórnmálamenn sem að hata einkabílinn. Þetta er svo fráleit umræða, ég bara ástundum ekki til orð. Hér er enginn sem að hatar einkabílinn en við erum sannarlega búin að samþykkja stefnumörkun á vettvangi Reykjavíkurborgar að ná hlutdeild virkra ferðamáta og notkun á almenningssamgöngum fyrir 2040 upp í annars vegar í almenningssamgöngum upp í 12% eða meira, það væri æskilegt að það væri meira
og gangandi og hjólandi sem að fara til vinnu eða gera hvað sem að það sé 30% á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er samkomulag allra sveitarfélagina á höfuðborgarsvæðinu. Og svona aðgerðir eru kannski ekki til þess fallnar að ná slíkum eftirsóttum markmiðum, bæði með tilliti til loftslagsbreytinga, mannavöldum og umhverfisverndar, en líka lýðheilsu og fleira. Og það er líka staðreynd að með minni notkun einkabílsins að þá líka fáum við heilnæmara loft að anda að okkur. Þannig að það ávinningurinn gríðarlegur. En varðandi bílastæðin, þá langum við að segja að þessar verklagsreglur voru sem sagt unnar 2019. Það alveg komin tími til þess að skoða þetta, fara aftur í einhverjar talningar, vega og meta hvort að ég að gera breytingar á þessu. Nú erum við að leggja hérna til að koma til móts við íbúa í miðborginni með því að færa svæði úr P2 í P3. Við skulum sjá hver reynslan verður af því, en þegar við gerum þessar breytingar þá þurfum við að fylgja þeim eftir og við þurfum að skoða hvaða afleiðingar þær hafa. En allar rannsóknir sýna okkur hins vegar, ef við afnemum bara gjaldskylduna, þá fær enginn stæði og allir verða meira pirraðir. Þannig að ef að markmiðið að létta pirringsfólks með þessari tillögu Sjálfstæðisflokksins, þá held ég að sú vegferð eigi eftir að koma í baki á þeim og þess vegna erum við í meirihlutanum að losa Sjálfstæðisflokkinn úr snörunni með okkar ágætu breytingatillögu sem ég vona að verði samþykkt. Og ég vil koma upp í aðra ræðu. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttur fyrir sína fróðlegu ræðu. Hún vísaði meðal annars í allar rannsóknir hafa sýnt hverjar séu afleiðingar af endurgjaldslausum bílastæðum. Mig langaði að vita hvaða rannsóknir eru það? Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar, óskar eftir að svara ansvari. Tekur þá næsti máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur og aðrir sem kunna vera að hlusta. Mér finnst þetta einkar áhugaverð tillaga. Það liggur fyrir að við erum að vinna í því að rýmka reglur og erum að skoða hvort við getum breytt gjaldtökunni helgar. Það meira sér samstarfssáttmálanum hjá okkur að rýmka aðeins reglunar bílastæði. Og ég veit ekki betur en að við séum nú þegar búin að innleiða bílastæðakort fyrir rekstraraðila. Þess vegna leggjum við til þessar breytingatillögur sem að Líf Magnúsdóttir fór svo ágætlega yfir hérna rétt áðan. Ég vil samt aðeins fara yfir það að bílastæðum hefur fjölgað mikið í miðbænum á síðustu árum. Fólk fussar og sveigjar og trúir mér ekki þegar ég segi það. Það því að fólki líður ekki eins og það sé satt, en það er dagsatt. Málið er bara að íbúum og bílunum þeirra fjölgar hraðar en bílastæðunum. Það er líka satt. Og þeim fjölgar hraðar en bílastæðunum í miðbænum gæti mögulega fjölgað. Svo að fólk upplifir meiri bílastæðaskort en áður. Og það er mjög auðvelt að segja því fólki að það sé vegna þess að við séum að taka bílastæðin og séum að reyna að refsa þeim fyrir að vera á bíl. Það er ekki það. Það er einfaldlega ekki mögulegt að byggja upp bílastæði það hratt að þau myndu halda í við bílastæðaþörf íbúafjölgunar og bílafjölgunar. Og þau sem ætla að nálgast þessa umræðu af heiðarleika held ég ættu að átta sig á því. Flest bílastæði sem hafa verið uppbyggð eru í bílastæðahúsum og í bílakjöllurum. Fólki langar til að fá að leggja á götunni, ekki í þessum húsum eða í kjöllurum. Ég veit það alveg. Ég skil það, það er miklu fljótlegra og þægilegra, það langar það öllum. Staðreyndin er hins vegar að það gengur ekki upp stærðfræðilega að allir sem vilja leggja á yfirborði geri það. Það er ekki pláss á yfirborði fyrir öll stæðin sem fólk myndi þurfa, nema að ryðja burtu þeim húsum og þeim verslunum sem fólk fer niður í bæ til að heimsækja, eða versla í, eða vinna í, eða hvað það er sem er að gera.
Og við búum við þá aðstöðu að fólki langar til að fá eitthvað sem ekki mögulegt að veita því, sem að fjölga bílastæðum án þess að ryðja burtu hlutum sem þarf að ryðja burtu til að koma fyrir bílastæðum. Það ekki hægt. Ástæðan fyrir gjaldtöku í bílastæðum niður í bæ ekki tekjuöflun. Þó svo að það sé ekkert verra að fá eins smá tekjur þannig séð, þá það ekki þess vegna sem við erum í gjaldtökunni. Og það ekki einu sinni vegna þess að okkur langar til að refsa fólki fyrir að vera á bíl. Þó það sé í sjálfu sér ágætis auka afleiðing ef að þú ert á þeim buxunum, þá ekki þess vegna sem við erum að því. Það snýst það að það mjög mikil aðsókn í þessi bílastæði niður í bæ sem eru takmörkuð auðlind. Og þá þarf einhvern veginn að passa að þau nýtist vel þeim sem þurfa á þeim að halda. Gjaldtaka miðsvæðis snýst að fólk sé ekki að hanga með bílana sína í bílastæðunum að óþörfu heilu og hálfu dagana og hafi þess svona frekar hvata til þess að rýma þau fyrir aðra sem þurfa líka að nota þau. Og þá sérstaklega íbúana sem að fá íbúðakortin og þurfa ekki að greiða. Menn bara fyrir íbúðakortið auðvitað. Og það það sem þessi tiltekna gjaldtaka snýst að stæðin losni þó allavega reglulega og nýtist fleirum. Fólk sem þarf að vera lengur, kannski að því að það í vinnunni eða heimsækja einhvern heila og hálfa daginn eða það í mikla verslunar búðarráp eða eitthvað svoleiðis. Ef að þeim liggur á virkilega að vera heilu dagana, þá að minnst okkar greiði þau fyrir það. Greiði hinum sem að fá ekki þau gæði fyrir það í gegnum opinbera sjóði að fá þá að nýta þessi gæði. Og eða þau geta þá lagt lengri í burtu eða í bílastæðahúsi eða komið með öðrum leiðum. Þannig að þau sem fleiri sem að þurfa að nota þetta stæði geti þá mögulega átt kost á því. Í þessu tilfelli snýst það að fleiri geti fundið bílastæðið, ekki það að vera eitthvað að refsa fólki fyrir að nota bílinn. Svo að dæmi sé tekið, þá man ég þegar ég var í kringum 20 og fór stundum á djammið á bíl. Og ég skildi hann kannski eftir niður í bæ, því ég vildi ekki keyra heim full. Ekki á gjaldskyldu, ég fór yfir og keyrði einhverstað rétt hjá þar sem var ekki gjaldskylda, einhverstað nálægt miðbænum í einhverju íbúðahverfi eða Hlíðargötu eða eitthvað svoleiðis. Skildi hann eftir þar. Svo fór ég heim með leigubíl nóttina eða gisti hjá einhverju niður í bæ eða eitthvað. Eyddi deginum í þingu, kom svo kannski á sunnudegi að sækja bílinn. Og kom kannski jafnvel fyrir að ég kem á mánudegi að sækja bílinn. Ég alls ekki ein þessa hegðun. Og þetta ekki góð nýting á bílastæði. Ef það hefði verið gjaldtaka, þá hefði ég auglast til þess að minnstakosti að fara og sækja bílinn á laugardeginum. Og ef ekki, þá hefði ég kannski bara fengið far eða komið með strætó eða leigubíl á djammið til að byrja með, til þess að þurfi ekki verið að skilja bíl eftir þar sem hann væri að teppa stæði allan daginn. Vegna þess að ég hefði verið að forðast bílastæðagjaldið. Og ég viðurkenni það að það alveg erfitt að halda stór mannamót og fjölskylduboð niður í bæ þar sem allir ætla að mæta á bíl. Það bara takmarka pláss til þess að leggja niður í bæ. Það veruleikinn. Ef við drögum úr gjaldtöku, kannski með þá góðu von að þá geti amma boðið fjölskyldunni í fjölskylduboð á sunnudeginum, þá leiðir það bara til þess að þegar fólk ætlar að koma til þær í fjölskylduboði þá bara finnur það alls ekki neinstæði. Bara hvergi. Frekar heldur en að þurfa að bölva yfir því að þau séu svo dýr. Það það sem mun gerast. Þegar ef við drögum úr gjaldtöku að hættuminni, frábært ef að þú finnur stæði, en þú verður bara töluvert ósennilegri til að finna stæði. Og það bitnar á íbúum með íbúakortin. Þeir munu eiga erfiðara með að finna stæði til að leggja í með sínum íbúakortum af því að það sennilega að þau séu teppt af einhverjum sem ekki íbúi. Jú, kannski ætla að fara í mat hjá ömmu eða í fermingarveislu eða eitthvað. Fínar ástæður til að fara niður í bæ, ekkert mál. En það bara ekki pláss til þess að allir sem vilja geti farið og fundið ókeypis stæði niður í bæ. Sama hvað hver segir. Eina leiðin til þess að geta mögulega gert það að ryðja burtu öllu því sem að fólk að sækja niður í bæ. Og þá bæði getur komið fyrir fleiri stæðum og væntanlega koma færri vegna þess að það ekkert að heimsækja þar lengur. Þannig að þá getur komið því fyrir, vissulega, það eina leiðin. Það þannig líka að rekstraraðilar vilja til dæmis gjarnan að þeir sem ætla að koma á veitingastæði eða aðrar verslanir eða eitthvað svoleiðis, þeir vilja gjarnan að þeirra gestir geti lagt frítt niður í bæ og komið þeir svona frekar þangað til þeirra og heldur en að fara eitthvað annað. En íbúar hljóta að vera meðvitaðir það og ættu að vera meðvitaðir það að þessir veitingastæðagestir sem kannski fá sér vín með matnum og skilja sér fyrir bílinn eftir, þeir eru að leggja í staðunum sem íbúarnir myndi vilja nota með sínum bílastæðakortum, með sínum íbúakortum. Og gera það enn erfiðara fyrir ömmu að fá fjölskylduna í sunnudagsmat.
Ég tek líka undir það að þessi frumskógur greiðslulausna fáránlegur. Það ekki eitthvað sem við getum stýrt og við höfum hvatt og við höldum áfram að hvetja Alþingi til þess að setja lög sem að skýra ramma gjaldtöku á bílastöðum. Það bara hliðarvandamál, við stýrum því ekki, en klárlega það vandamál. Og ég skil líka alveg að hér komi fólk upp í röðum og lofi íbúum bara að gefa því fleiri stæði. Haldi bara fram að þetta vandamáli sé illvilji okkar gagnvart bílnum. Það að koma kosningar, ég skil alveg að þetta sé það sem fólk vilji gera. Fólk vill heyra að það sé hægt að leysa þetta, við séum bara svo vond. Það ekki þannig. Það óheiðarlegt að segja fólki að það sé þannig. Það ótrúlegt að heyra fólk hér mæta í pontu og tala eins og þið vitið ekki ósköp vel. Ég veit til dæmis að Aðalsteinn Sverrisson borgarfulltrúi skildi þessa hluti bara óskaplega vel fyrir ekki nema rúmlega ári síðan. Ég veit ekki hvað honum gengur til að þykjast ekki vita þetta í dag. Við viljum að bílastæðin sem eru niðri í bæ nýtist vel þeim sem þurfa á þeim að halda. Við erum ekki á móti því að fjölga þeim, en það bara mögulegt að raunverulega fjölga þeim í bílastæðahúsum og bílakjöllurum. Þess vegna það leiðin sem við höfum farið. Við erum til í að reyna ákveðna rýmkun á þessum reglum. Það sem hefur kannski mögulega verið gengið eitthvað aðeins of langt, þar sem við höfum kannski farið of langt frá miðbænum, þar sem þetta meira að flækjast fyrir íbúum og þeirra gestum heldur en að spara þeim stæði sem annars hefur farið. Við erum alveg tilbúin að skoða það. Þess vegna erum við með þessar breytingatillögur. Og við viljum gera íbúakortin betri og aðgengilegri. Við höfum farið í kort fyrir rekstraraðila. Við erum alveg til í að skoða þessa hluti. En þessi tillaga eins og hún og sérstaklega orðræðan sem ég heyri hérna í dag, ef það nær fram að ganga, þá myndi það gera fólki erfiðara fyrir að finna stæði niðri í bæ þegar því vantar stæði. Það bara þannig sem það er. Ég ekki eitthvað að ljúga upp í pontu eða misskilja eða eitthvað. Það bara þannig virkar veruleikin. Ef við gerum það sem við verðum að leggja til, þá verður erfiðara að finna stæði niðri í bæ. Ég skil alveg þetta stóra kosningamálið á sumum, bílastæði fyrir alla, sama hversu raunhæft það er. Mér finnst það gott ef við gætum reynt að vera heiðarleg og reynt að byggja málflutningu okkar á því sem mögulegt og í samræmi við góða borgarhönnun og sem í samræmi við þessi rúmfræðilegu takmörk sem þessi ágæti alheimur sem við búum í þvingar upp á okkur, sama hversu mjög sem við vildum geta brotið þær reglur. Í þessari borg þá fylgjum við rúmfræði lögmálum alheimsins. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, við lokið máli sinni og Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Ef að samþykktar eru breytingar frá okkur borgarfulltrúum Kjartani Magnússyni. Það sem ég vildi hins vegar tala hérna aðeins pólitískt að mín sýn í borgarmálunum hefur snúið svolítið hver eigi að vera stefnan hjá borginni varðandi hagsmuni bifreiðaeigenda og meðal annars varðandi gjaldskyldu á bílastæðum. Mér hefur fundist borgin ganga of langt í að stakka gjaldskyldusvæði og hækka gjöldin og það hefur leitt til ama fyrir fjölmarga aðila, meðal annars þá sem eru að sinna atvinnurekstri. Það voru mér mikil vonbrigði varðandi minn gamla flokk, Sjálfstæðisflokkinn, hver stefna hans var á miklu reiki í þessum málum og að niðurstaðan væri oft þá að sitja hjá þegar kæmi að því að hækka gjöldin og að stækka gjaldskyldusvæðið. Sjálfstæðisflokkurinn hefur þannig ekki verið með mjög skýr í sínum málflutningi í gegnum tíðina. Það hefur þó verið lógískt að flokkurinn sem vill verja hagsmuni allra samgöngumáta, þar á meðal þeirra sem fara á bíl, að hann hefði skýra stefnu í þeim efnum. Og kollegi minn Kjartan Magnússon, hann minntist hérna aðeins á loftslagsáætlunina frá mars 2021, þar sem það var meðal annars núverandi oddviti Sjálfstæðisflokksins sem greiddi atkvæði með þeirri loftslagsáætlun og í því felst að þá á að fækka bílastæðum 2%.
og svo líka satt Sjálfstæðisflokkurinn hjá þegar kom að 40% hækkun gjalda á P1 í sumarið 2023 og líka þegar það svæði var mjög stækkað. Þannig að vandamálið við þetta framlag hérna í borgarstjórn í dag að það ekki sérstaklega trúverðugt í aðdraganda borgarstjórnarkosninga. Miðflokkurinn hefur verið skýr í sinni stefnu hvað þetta varðar. Bílastæði eru ekki lúxusvara. Það þarf að vinna því að minnka gjaldskyldusvæðið, lækka gjöldin og rýmka reglur íbúðakort eins og kostur og endurhugsa þessi mál. Einnig hef ég orðið var við það að mjög mikið af eldra fólki sem hefur hagsmuni hér í miðborg Reykjavíkur finnst þetta að vera mjög leiðilegt hvernig mál hafa þróast og vilja til dæmis helst ekki nota bílakjallara þó svo að það sé vissulega margt til í því að það eigi að reyna að rýmka notkun þeirra. Í komandi borgarstjórnarkosningum 16. maí þá verður sjálfsagt tekist á þetta og hvaða stjórnmálaafl hafi trúverðugleika gagnvart almenningi. Ég vil að lokum líka minna á að núverandi forseti borgarstjórnar Sanna Magdalena Mörtudóttir að hún ein stóð gegn þessum breytingum sumarið 2023 sem borgarráðsfulltrúi Sósíalistaflokksins og skrifaði bókun sem er að mörgu leyti ansi góð og stenst tímans tönn þar sem fram kemur meðal annars að miðborgin eigi að rúma allan fjölbreytileika borgarinnar ekki aðeins lífstíl þeirra efnaðri. Og svo hafi hún einnig áhyggjur af aukningu á bílum fyrir lengri út í þau íbúðahverfi sem hafa ekki gjaldskyldu bílastæði með tilheyrandi mengun og ónæði og svo framvegis. Margt í þeirri bókun bara ágætt. Þó að við séum mjög á öndverðu með í pólitík og Sanna Magdalena að þá margt sem hér kemur fram í hennar bókun frá fundi borgarráðs 29. júní 2023 sem stenst tímans tönn. Miðborgin á að vera fyrir alla. Helgi Árs Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi tekur næst til máls. Forseti, það haldið utan fjölda bílastæði í borgarlandi reglulega og töluleg gögn eru uppfærð árlega í desember. Og í desember nú síðast 2025 þá kallaði ég eftir þessu og reyndi að geta borgarfulltrúar sjálfir farið inn á borgarvefsjá og séð þessi gögn og tekið þau saman inn á þegar þeir eru á Reykjavíkurnetinu, en allt í lagi. Við komum að benda það að almenningsstæði á borgarlandinu, þar sem gjaldskylda, þau eru í desember 2025 talin 2699 og þar sem ekki gjaldskylda og þar eru stæði, það eru 27.970. Talandi allt gjaldskyldu ofbeldi hérna af hendi þessa meirihluta. Og samtals eru þá þessi bílastæði, almenningsstæði á borgarlandi 30.669 talsins, sem bara býsna mikið. Það víða hægt að leggja ágætu félagar. Svo get ég farið og þulið upp hérna, þú veist hvaða einkastæðin eru og bílageymsla til almenningsnota og svo fleira. En ég ætla að láta staðan numið hér. Mér langar að nefna það að þó að við komum með þessa breytingartillögu að endurskoða kannski þessa verklagsreglur við hvernig við metum gjaldskyldustæðin í borgarlandinu og hvað þau eigi að kosta, þá það ekki svo að við séum að samþykkja það að stæði eigi að vera
annarkvort ókeypis eða á mjög lágu gjaldi. Þetta er auðvitað stýringatæki. Þetta er stýringatæki fyrir verslun og þjónustu í miðborginni, fyrir okkur sem að hjólum og förum fótgangandi á milli staða til þess að búa í heilnæmara umhverfi, fyrir okkur sem að þurfum ekki að eiga bíl til þess að fara allra ferða okkar og svo framvegis. Þetta er stýritæki og markmiðið með þessu á þeim tíma þar sem þetta var endurskoðað 2019, það var í rauninni að bæta lífsgæði og skapa tækifæri fyrir fjölbreyttari notkun borgarlandsins. Og það gerum við með stýringum. Og hvað er það sem við höfum hér, stjórnvaldið, til þess að stýra? Jú, það eru gjöld og kröfur sem að við gerum til bílnotenda hvernig þeir haga ferðum sínum og þeir hafa val það. Svo einfalt er það. Við viljum draga úr umferðartöfum, bílastæðagjöld stýra því og gjaldskyldusvæði. Við viljum draga úr umferðartöfum, útblæstri, hljóðmengun og svo geti ég lengi talið, það ekki? Og þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja þá stefnumörkun sem að öll nágranna sveitarfélögin hafa sameinast að gera, þið hljóti þá að styðja það að vilja stýra því hvernig við hreyfum okkur í miðborginni þar sem er mesta álagið og þangað sem við viljum fá einmitt fólk til þess að vera á Austurvelli, til þess að ganga Laugaveginn sem verður brátt göngugata í verslun og þjónustu og hafa auðugt og fjölbreytt mannlíf, sama hvernig viðrar. Ég held að það sé eftirsóknarvert fyrir höfuðborg Íslands að gera. Og þess vegna þurfum við að endurskoða vandlega hvernig við gerum það, en ekki bara vera með einhvern populisma korter í kosningar til þess að bjóða þetta bara frjálst. Þegar það verður síðan að loku þannig það verður á höftum, svo ég nefni það. Þannig að þetta er ekki raunverulegt frelsi neins og mér langaði bara að halda því til haga hér, þrátt fyrir það að ég beri upp þessa breytingartillögu að endurskoða þetta, að þá verðum við líka að sjá hvað kemur úr þeirri vinnu og ég veit að okkar frábæra samgöngudeild og okkar frábæra samgöngustjóri að þau hafa verið að framfylgja þessum verklagsreglum varðandi talningar, hvernig við stýrum þessu, hvernig við verðleggjum þetta, vegna þess að þetta er lögmál framboðs og eftirspurnar og ég held að allir frjálshyggjumenn og hægrimenn myndi geta tekið undir það. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Allt og gaman frammi. Ni bara forvitni. Já, ég skil. Það ræðist svo. Forseti, mig langar til þess að þakka fyrir þessa umræðu. Hún er búin að vera áhugaverð. Það er alltaf gefandi þegar að borgarfulltrúi Vinstri grænna kennir okkur framboð og eftirspurn og gerir það að umtalsefni sínu. Það sem að stendur upp úr breytingartillögu hins vegar og ræðu borgarfulltrúans er að þrátt fyrir þessa breytingartillögu að þá mun að öllum líkindum ekkert breytast í því hvernig borgin og hvernig borgin mun nálgast bílastæði og bílastæðavandann. Ég minnist þess þegar að þessar breytingar voru gerðar 2023 að þegar að gjaldskyldusvæðið var stækkað út í vesturátt, að þá var það
þá fannst mér það vera tilraun sem að var hægt að gera. Meðal annars vegna þess að íbúar á því svæði kölluðu eftir gjaldskyldu sem að allavega í mín eyru vegna þess að þar voru bílar þeirra sem að voru að vinna hérna í borginni og fólk fekk ekki stæði heima hjá sér. Það sem gerðist auðvitað síðan, eins og þau sem að þekkja til í gamla Vesturbænum, að fólk færði sig bara ennþá lengra og byrjaði að leggja fyrir framann austan eða sem sagt vestan Hósvallagötu. Og ég ekki viss að það sé lausn á vandanum að gera gjaldskyldu algilda í borginni eða stækka gjaldskyldusvæðin ennþá meira. Alls ekki. Ekki nema þá að við förum í einhverjar meiri háttar breytingar á því hvernig íbúakortum útdeilt og hvernig fólk fær hvernig íbúar á svæðunum fá kort, sem sagt leyfi til þess að leggja. Og ég alveg til í að ræða það. En það nú fyrir eitthvað ólíklegt að ég verði hérna í borgarstjórn nokkrum miklum vinum, þannig að ég fæ líklega ekki að ræða það. Mér fannst ræða borgarfulltrúans Alexander Brím vera að ganga full langt í því að segja að gefa það í skyn að við ætluðum að hér yrði einhvers konar villta vestur í bílastæðum og við ætluðum að afnema alla gjaldskyldu og þess háttar. Það bara ekki rétt. Ég verð líka að segja að mér finnst tillögur óháðra borgarfulltrúa sem að kenna sig við Miðflokkinn vera margar hverjar bara mjög góðar og myndi styðja margar þeirra. Ég ekki alveg viss hins vegar að það sé rétt að við ákveðum hér að þetta sé besta leiðin að fara í 430 krónur. Ég myndi vilja að við skoðum það betur. Ég myndi vilja samráð við rekstraraðila. Rekstraraðilar í borginni, og ég tala af reynslu hafandi verið rekstraraðili í borginni, voru almennt ekki á móti hækkuninni á sínum tíma vegna þess að þeir vildu fá meira flæði. En ef að meirihluti borgarstjórnar vill gera það, þá það bara hið besta mál. Sama með skilgreininguna á hvað varðar bílastæði fyrir atvinnurekendur og sérstök skammtímakort fyrir iðnaðarmenn, það eru bara mjög áhugaverðar og fína tillögur. Mér finnst hins vegar að breytinga og viðaukatillögur meirihlutans bera allar þess merki að meirihlutinn sé að gera þetta í popúlískum tilgangi í aðdraganda kosninga en ekki af raunverulegum vilja til þess að innleiða einhverja breytingar í því hvernig nálgast bílastæði í miðborginni. Friðjónir Friðjónsson, borgarfulltrúi, við lokið máli sinni 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og við það ansvar borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara að spyrja borgarfulltrúan Friðjón Friðjónsson hvort að hann væri ekki of svartsýnn að hann verði ekki lengur kjörinn fulltrúi á næsta kjörtímabili. Hann ekki full sjálfstraust að Sjálfstæðisflokkurinn fái 11 borgarfulltrúa eftir kosningar? Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, við lokið að veita ansvar og svarað ansvari borgarfulltrúinn Friðjónir Friðjónsson. Ég þakka borgarfulltrúanum fyrir þessa spurningu. Ég tel mig auðvitað vera í baráttusæti, en ég hins vegar, við í Sjálfstæðisflokknum erum raunsæ og skynsöm og ekki uppfull af einhverjum lítum raunsætt á málin og ég gerir nú ráð fyrir því ég verði frekar varaborgarfulltrúi, svona borgarfulltrúanum til gleði. Friðjónir Friðjónsson, borgarfulltrúi, við lokið að svara ansvari og veit það ansvarið eru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég hvet borgarfulltrúan Friðjón Friðjónsson að fara í sjálfseflingarnámskeið og hafa mikla trú á sjálfum sér og framboðinu. Það full þörf á að koma Samfylkingun og fylginautum þess flokks úr borgarstjórn.
af því að saman getum við alltaf búið til betri borg ef að hægri öfl hér sem að byggja á heilbrigðri skynsemi, vegna þess að ég held að Sjálfstæðisflokkurinn og Miðflokkurinn séu skynsemisflokkar, að við hljótum að geta náð meirihluta saman. Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi, við lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti borgarstjórnar minnir á að til umræðu tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytingar á gjaldskyldu og gjaldskrá bílastæða og breytingartillögur því tengdu. En svarar það andsvar öðru sinni borgarfulltrúum Friðjón R. Friðjónsson. Ég ætla bara að þakka borgarfulltrúanum fyrir vinsamleg og falleg orði mín garð. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, við lokið við að svara andsvar öðru sinni, veit þá andsvar Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, já, við langar bara að halda þér til haga hér að við viljum gjarnan vanda okkur þegar kemur að þessum breytingum sem að varða alla íbúa Reykjavíkurborgar sem að eiga annarkvort heima miðsvæðis eða gera sér ferðinga miðsvæðis. Og þetta, eins og ég sagði áðan í ræðu minni, að þá varðar þetta líka framboð og eftirspurn, að hafa gjaldtöku lága þar sem minni eftirspurn eftir því að leggja og svo náttúrulega bara stigmagnast það eftir það sem að framboðin mest. Það var líka áhugavert að heyra Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, í rauninni hallmæla því að það var sett á gjaldskylda hérna í Vesturbænum en þá færðu bílar sig bara eitthvað annað og voru að taka stæði af íbúum á öðrum stað. Og þá hugsa ég, já þetta er fullkomið tækifæri þá til þess að rýna hvort að við þurfum ekki að víkka út gjaldskylduna og það gerum við með því að samþykkja þessar tillögur sem að meirihlutinn lagði hérna fram, breytingatillögur áðan. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið við að veita andsvar og svara það andsvari Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ég var bara að lýsa í ræðu minni hver áhrifin voru af stækkun gjaldskyldunar á sínum tíma. Ég var ekki að hallmæla þeirri ákvörðun, ég var hins vegar áhrifin voru þessi. Og ég er bara ekki sannfærður að leiðin sé að gera allan Vesturbæinn og jafnvel meira að gjaldskyldu svæði, eiginlega bara alls ekki. Og það er nú allt og sumt. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, við lokið við að svara andsvari við það andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, í skilaskýrslu stýrihóps þetta mál hérna 2019, þar segir með leyfi forsenda, sem er áhugavert og það skal halda því til haga líka. Forsenda fyrir nýjum gjaldsvæðum verður því að bílastæðanýting sé yfir 85% á þeim tímum sem erfitt er fyrir íbúa að finna bílastæði. Þessi stefna leiðir einnig til þess að þar sem eftirspurn er mikil og þar sem fá bílastæði eru laus á annatíma muni Reykjavíkurborg hækka verð til þess að stýra eftirspurninni. Slíka verðhækkanir hvetja ökumenn til að velja skemur, til að leggja ökutækjum lengra í burtu þar sem gjald er lægra, svo sem öðru gjaldsvæði í bílahúsum eða velja sér annan fararmáta. Og þannig má opna fleiri bílastæði, auka bílaveltustæða og þar með þjóna fleiri notendum. Og ég ætla bara að láta staðan hér með leyfi forseta. Ég held að þetta sé umhugsunarvert fyrir okkur hvernig við aukum þjónustuna. Í rauninni eru boðaðar tillögur Sjálfstæðisflokksins eins og að pissa í skóinn sinn, skammgóður vermir sem mun draga úr þjónustu við bílnotendur í miðbænum. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég er ekki ósammála því sem kom fram í upplestri Lífar Magnúsdóttur hvað varðar hvernig hægt er að færa og auka flæði á nýtingu bílastæða. Ég er hins vegar ósammála þeim ályktunum sem að borgarfulltrúinn dregur og ósammála þeim ályktunum sem hún dregur af tillögu okkar sjálfstæðismanna, en það er svo sem ekkert nýtt að við Líf Magnúsdóttir séum ósammála hlutina og þannig verður það bara að vera áfram. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, við lokið við að svara andsvari öðru sinni, telst það andsvari lokið undir þessari ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Já, ágæti forseti, ég ætlaði nú ekkert að segja meira en ég sagði í fyrri ræðu, en svo þegar að borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir fór að hóta því að útvíkka frekar gjaldskyldu svæðið sem að hlýtur þá að leiða bara eina átt og það er heim til mín. Að því að ég bý í Vesturbænum og það er sko bara rétt steinsnar frá þar sem að gjaldskyldu svæði var meðal annars aukja og ég get sagt þér, ég tek þessu bara sem persónulegur hótun og árás og ég er eiginlega bara, ég trompast. Bara svo það sé sagt. Sko, ef að þetta er nefnilega eiginlega nákvæmlega samt gallinn við hann hugsunarhátt og þessi í raun og veru kjarni í gagnrýni minni á það hvernig meirihlutinn hefur verið að hugsa bílastæði þegar að, og hvernig bara hann túlkar þau, þegar að sko, þegar að íbúar er að kvart undan því að með því að setja gjaldskyldu bara hérna fyrir framann Hólavallakirkjugarð og að þar hafi starfsfólk sem hafi lagt að degi til frekar farið að leggja annar staðar vestar í Vesturbæinn að þá hafi þá sé bara lausnin við því að setja á meiri gjaldskyldu og þetta er nákvæmlega málið, þetta er ekkert annað en leti af því það er ekki verið að leysa vandann með neinum hætti, það er ekki verið að gera neitt þess að draga úr ferðaþörf, það er ekki verið að gera neitt þess að draga úr bílnotkun, það er ekki verið að auka þjónustu og öðrum faramótum niður í til og frá vinnustöðum eða eitthvað álíka, lausnin er bara gjaldskylda. Þetta er ekkert nema leti, þetta er bara helber leti og refsigleði og málið er, þetta sko, þú veist, ef að bílarnir eru að fara, þú veist, þegar fólk þarf að leggja annar stað, það er hvað sem er að koma á bílnum á þennan stað, en leggur bara annar stað en nákvæmlega á þessum stað sem gjaldskyldan er, þá er ekki verið að ná neinum árangri, af því það er ekki búið að breyta bílvenjum. Er það ekki annars markmiðið? Eða hvað var markmiðið? Var það bara markmiðið að fólk sem er hérna megin á Sólvallagötunni, að það þurfa að borga en ekki hinir sem er hinum megin á Sólvallagötunni? Þú veist, hver er tilgangurinn? Og hvernig réttlæti þetta jafnvel? Nei, án gríns, ég er bara sko, ég get allavega sagt ykkur það að saman hvort ég muni búa í gamla Vesturbænum ekki, því nú er ég búin að vera í ágættur sambandi við nágranna mín í gamla Vesturbænum eins og sem við vita, að ég get sagt ykkur að skiptir ekki máli hvort þessu vinstrimenn, hægrimenn, píratar, miðflokksmenn, sósíalistar eða allt þar á milli. Ég get sagt ykkur að það sem að fer massíft í taugarnar á nágrannum mínum hérna í gamla Vesturbænum er gjaldskyldumálin og hvernig meirihlutinn er að tækla þessi gjaldskyldumál. Og það yrði bara, þú veist, það yrði bara sko ræjott, afsakið slettuna, ef að Líf Magnúsdóttir myndi fara að koma á meiri gjaldskyldu á nágranna sína. Þú veist, það bara yrði allt bilað. Þannig ég ætla bara að segja ykkur það, að ef að ykkur er sannarlega annt að auka nýtingu bílastæða, þannig að annarkot að þeir sem er að koma með bílastæð, þú veist, þeir sem að ferðast á ákveðin áfangastað hafi aðgengi að bílastæðum frekar en bara, og fólk sé ekki að geyma bíluna svo lengi eða hvað nú er, en samt að íbúar geti lagt fyrir utan heimi á þessu eitthvað, þá gerir það með því að auka þjónustu sem að dregur úr þörf á notkun bílsins og það er með því að styrkja fjarvinnu hjá fyrirtækjum, það er með það að færa skipleggja borgina þannig að það sé ekki allir að mæta í vinnu á sama stað, það er með því að koma fleiri bílakjöllum sem koma þeim á fyrir og það er með því að gera það, búa til betri almenningssamgönguþjónustu. Það er bara, þú veist, betri þjónusta, fleiri valkostir er eina leiðin til þess að draga úr bílnotkun. Það er bara þannig. En það gjaldskylda og það að bara koma gjaldskylda á alla borgina er engin lausn. Fyrir utan hitt sem var annar punktur sem ég ætlaði að koma inn á. Hvað nákvæmlega, hún er að endurspila þessa ræðu því hún er svo góð. Fyrir utan hitt, hvað gerist þegar þú ætlar að koma gjaldskylda á alla borgina? Allt í einu þurfa fyrirtækin að fara að borga meira og meira í bílastæðum fyrir starfsmennina sína. Það er það sem mun gerast. Af því hér er ekki verið að leggja til að stórbæta almenningssamgöngur í sömu andrá. Það er ekki verið að gera, borgin er ekki að leggja til þess að fara að setja fleiri og fleiri milljónir til þess að fjölga stoppum í Reykjavíkurborg, sko, eða auka tíðni strætó í Reykjavíkurborg. Þú veist, það er ekki hugur sem fylgir máli þar. Þannig að hvað erum við að tala um? Það sem mun gerast er það að kostnaðurinn við allt mun hækka, kostnaður við heimsendingar, kostnaður fyrirtæki að borga fyrir bílastæði fyrir starfsmenn sína mun hækka og eina sem gerist er að verð hækkar allstaðar. Þannig bara meiri verðbólga. Eina leiðin út úr þessu
er bara að bæta þjónustu. Það er bara þannig. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og Hjálmar eru 2 borgarfulltrúar sem óska eftir að fara í andsvar. Já, ég hef bara spá í... Það er augnablik. Það er Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, sem að veitir andsvar. Fyrirgeði, já. Ég hef bara spáð því hvort að borgarfulltrúin sem að hér talaði síðast hafi algjörlega mistað þessar miklu umræðu stór bætingu á almenningssamgöngum með fyrirætlun sem heitir borgarlína og í öðru lagi mjög aukin tíðni margra leiða svo sem Ásins og Hrafnafirði, 6-unar, 12-unar. Þannig að það er búið að gera verulegt átak í þessu einmitt. Þannig að ég bara reikna þá með eftir þessa ræðu að borgarfulltrúin muni styðja öll allar fyrirætlanir sem eru reifaðar og skilgreinda mjög vel í hinum fræga og mikilvæga samgöngusáttmála 6 sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu og ríkisins. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, við lokið að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég þakka þessa spurningu vegna sem kemur einmitt í kjarna málsins að því sem ég var að segja. Núna jafnvel er Samfylkingin í ríkisstjórn og sannarlega er það þannig að ríkið á að borga hvað 80% af þessum samgöngusáttmála og þar með talið stóran sker á borgarlínunni. Ég segi bara show me the money. Hvar eru peningarnir? Þú veist, akkur er enginn að, það er ekki að koma inn peningar inn í þetta verkefni frá ríkisstjórninni, sko. Og það er kannski málið. Það er ekkert mál að koma á gjaldskyldu. Það er bara þetta auðvelda cop-out, þessi leti sem ég er að tala um. En þegar það kemur að því að kannski bara kjarna hlutina hér, hvernig reksturinn hér og þá reyna að setja meiri peninga í þjónustu verða við strætó eða eitthvað sem myndi þá stuðla bættir þjónustu núna og ég fagna því sem er komið sem að borgarfulltrúi nefndi en það þarf meira til að þá er það bara, þú veist, eitthvað sem að er talað um hér en gerist aldrei, sko. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið að svara ansvari og veit þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, jú, það er heilmikið að gerast og fyrir utan samgöngusáttmálann þá var það tilkynnt hér í haust ef maður rétt að einmitt þessi ríkisstjórn setur talsvert mikið meira fjármagn í almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu til þess að auka tíðninni einmitt. Þannig að það var nú eitt af því sem að þessi stjórn hefur gert og síðan er þetta auðvitað þannig að þetta tekur tíma. Það eru mikla framkvæmdir við undirbúning á brú yfir Fossvoginn sem eiga einmitt að auðvelda mjög ferð almenningssamgangna á milli Kópavogs og Reykjavíkur. Og sem betur fer að þá áttu sjálfstæðismenn fyrstu stóran hlut í samgöngusáttmálanum, nánast allir bæjarstjórar höfuðborgarsvæðisins voru á vegum sjálfstæðisflokksins og ríkisstjórn var einhverju leyti undir stjórn sjálfstæðisflokksins og ég nefni þetta vegna þess að mér finnst þetta alltaf vera rós í hnappagat flokksins og ég lít þannig á að það séu þá einhver svona hávær minnihluti sem að skrifa hér kvölds og mótna gegn einmitt stórbættum almenningssamgöngum í Morgunblaðið. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni. Veitir svarar ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, kæri forseti, aftur þakka ég bara fyrir þessa athugasemd vegna þess að það er rétt sem að borgarfulltrúin kemur inn á að þegar að sjálfstæðisflokkurinn var í ríkisstjórn þá var honum algjörlega alvara að fjármagna þennan samgöngusáttmála og var búin að bara áætla fé taka til hliðar fyrir það. Síðan að Samfylkingin kom í ríkisstjórn þá hefur bara ekkert heyrst nema nálir detta hvað þetta varðar og jú, kannski eitthvað fyrir strætó hér og þar en það bara byggist á fjármagnin sem var búið að þú veist, eyrnamerkja þessu áður en þau komu að en allt hitt sem þarf að fylgja það er bara ekkert að frétta þar og ég hvet borgarfulltrúan að tala við sitt fólk og koma að þessu bara biðja að put their, þú veist, money where their mouth is afsakið, voru bara ensku sletturnar.
Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og veitir þá ansvar borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, ég var á svipuðum nótum og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi og langaði að benda borgarfulltrúanum á að það eru auðvitað búið að leggja fleiri hjólastiga en nokkru sinni fyrr og við jukum tíðni strætó og við höfum liðkað fyrir því að en eldri börn komist frítt leiða sinna en svo langar mér líka að halda þið til haga að það var fyrir tilstundunum Vinstri grænna að ríkið tók að sér að taka þátt í rekstri almenningssamgangna auðvitað með Sjálfstæðisflokknum og það ber að þakka fyrir það en það væri líka ágætt ef að borgarfulltrúar getur hlustað sér til gagns og það mér finnst svo endalaust snúið út úr fyrir manni. Ég var að benda á að þetta þyrfti að skoða varðandi stækkun gjaldskyldusvæða, það þarf að skoða, meta, safna gögnum og vinna vel úr þessu. Það tillagan okkar hér í dag, breytingatillagan, og það í rauninni bara ólíkt þeim vinnubröðu sem að Sjálfstæðisflokkurinn boðar, eins og tillaga þeirra ber með sér í dag, til bara að sleikja puttun og setja hann út í loftið og vona það besta og halda atkvæðin komi ef að það yrði nú gefið frítt í öll bílastæði, lón og dón á þessum dögum og hingað og þangað og ég myndi það kemur í bakið á ykkur, Sjálfstæðisflokkur. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svarar ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, forseti, ég skal byrja að hlusta betur með til gagns en ég bið borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir að lesa sér betur til gagns. Það sem að verið að tala í okkar ágætu tillögu einfaldlega að endurskoða út frá því endurskoða hvernig við höfum verið að haga gjaldskyldu hérna í borginni og vegna þess að þessi breyting sem varð, hún varð ekki til batnaðar, hún hefur ekki náð tilskyldum árangri, íbúar eru óánægðir með hana og mér finnst bara mjög eðlilegt að þegar einhverju hérna breytt og það ekki að skila árangri og það ekki að ganga upp og það ekki að ná því markmiði sem ætlað var með breytingunni, að þá kunni fólk bara að snúa við og breyta þá til batnaðar aftur í fyrra horf. En ég missar það ekki þegar hér var örugglega bara til þess að storka inn að Friðjóni talað að auka þá gjaldskylduna, það að skoða það frekar og það eru bara svona tal sem æsir mig upp. Hræðir mig stórkostlega, verandi eina af þeim sem býr næsta bæ við gjaldskyldu svæði og bara kæri mig ekkert að fá þetta hendi mín. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari veitir ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, það var einmitt það sem að ég sagði ekki. Ég sagði að þetta þyrfti að meta vandlega, skoða og safna gögnum og verið einhvers konar samtali. Þetta varðar framboð og eftirspurn og þetta varðar stýringar og það það sem ég var að benda á og þá þarf að skoða það í hverju tilfelli fyrir sig. Það eru meira að segja íbúar í hverfum sem að biðja gjaldskyldu á sínu svæði til þess að fá stæði og það staðreynd. Og það hefur virkað hingað til, þannig að ég veit ekki hvað borgarfulltrúinn að vísa í þegar hann segir að allir séu bara mökk óánægðir með núverandi fyrirkomulag. Auðvitað má alltaf taka það upp og skoða. Er hægt að gera þetta betur? Er hægt að stýra þessu betur? Er hægt að koma betur til móts við rekstraraðila og íbúa sem sannarlega búa á aðþrengdum svæðum þar sem umferð mikil og fólk vill sækja sér þjónustu, skemmtun og hvað eina. Þannig að það það sem að þarf að skoða til að Sjálfstæðisflokksins ber það með sér að þau hafa ekki safnað neinu gögnum og ekki skoða neitt. Þau eru bara búin að tala við einhverja einstaka sjálfstæðismenn sem að taka þá marka, sem bara fínt. Líf Magnúsdóttir, en ekki góð vísindi. Hefur verið lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ég veit ekki, kannski var hún ekki á fundinum þar sem að könnunin sem ég var með sem var með rúmlega 2000 manns að ganga 3000 manns tók þátt í en að segja það að Sjálfstæðisflokkun hafi ekki aflað gögnum og sé bara að tala við sjálfstæðismenn bara fáralegt af því að borgarfulltrúinn veit miklu betur en það og það bara eitt af því mesta vinnan sem ég lagti í að rannsæka eitthvað var fyrir utan bara mastersverkefnið mitt og BS-verkefnið mitt var að rannsæka upplifun fólks af þessari gjaldskyldu og þessari breytingu á gjaldskyldu í Reykjavíkurborg. Þannig að þetta bara mjög vel útpælt til vel smíðuð og það þýðir ekkert að afneita bara skoðanu fólks, þannig að það hendar ekki viðkomandi og skoðanu viðkomandi.
Ragnhildur Alda María Vilhelmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvar öðru sinni, telst að andsvörum lokið undir þessa ræðu og Helgi Ás Grétarsson tekur næstu til máls og er jafnframt síðastur á mælendaskrá. Ekki koma upp aftur en ég var svo hvumsa yfir málflutningi borgarfulltrúans Líf Magneuðdóttur þar sem hún var að tala samráð við íbúa og að gagnrýna fyrirliggjandi tillögu á þeim forsendum. En hvernig var þetta sumarið 2023 í sumarleyfi borgarstjórnar? Hvernig voru vinnubrögðin þá? Í skjóli nætur nánast. Það sem örfáir kjörnir fulltrúar höfðu aðgang að upplýsingum mjög víðtækar breytingar. 40% hækkun, stækkun svæðisins. Þá var flutt málsmeðferðartillaga af hálfu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og hún var að hún yrði kynnt fyrir samtökum rekstraraðila í miðborginni og viðkomandi íbúðarsamtökum og íbúðarráðum og svo framvegis. Þessum alveg verið gefinn kostur á að tjá sig fyrirhugaðar breytingar áður en þær verða teknar til endanlegrar afgreiðslu. Þessi tillaga, hún var felld af þáverandi meirihluta gegn atkvæðum fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í umhverfis- og skipulagsráði 28. júní 2023 og fulltrúi Vinstri grænna, hann satt hjá. Lýðræðisástin, hún dugði til þess að sitja hjá. Það sem ég vil bara koma hérna á framfæri að þessi breyting sem var sumarið 2023 var með ólíkindum. Með tilliti til umfangs og með tilliti til þess hvað fáir kjörnir fulltrúar í raun og veru höfðu aðkomu að þeirri vinnu. Svo bara daginn eftir umhverfis- og skipulagsráð 28. júní var þetta flutt fyrir borgarráð og það keyrt í gegn og það hægt að klára í ljósi þess að borgarstjórn var í sumarleyfi. Ég vildi þess vegna bara ítreka þessa staðreyndir máls þegar verið að gagnrýna fyrirliggjandi tillögu sem hér lögð fram í borgarstjórn og eftir atvikum með þeim breytingum sem ég og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hafa lagt fram að vinstri menn hér í borgarstjórn hafa konsekvent í mörg ár, vegna þess að þetta ekki í fyrsta skipti sem að svona málsmeðferðartillaga hafi verið felld, heldur hún hefur verið gert síðan oft áður. Þannig að mér finnst þessi málflutningur með fullri virðingu forseti hjá borgarfulltrúanum Líf Magneuðdóttur ekki rísa mjög hátt. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki að fleiri hvað sé hljóðs undir þessum lið og göngum við til atkvæðagreiðslu. Borist hafa breytingartillögur og sú síðasta barst fyrir skömmu og tekur forseti því örstutt fundarhlé og klukkan er 16:33.
Það er fundi framhaldið 16:38 og við göngum til atkvæða greiðslu. Borist hafa breytingatillögur og viðaukatillaga sem hafa borist borgarfulltrúum í tölvupósti. Forseti metur sem svo að tillaga samstarfsflokka gangi lengst því hún feli í sér mest frávik frá upphaflegri tillögu. Tillaga Framsóknar feli í sér næstmesta frávikið frá upphaflegri tillögu og loks breytingatillaga óháðra. Göngum við þá til atkvæðagreiðslu breytingatillögu og viðaukatillögu samstarfsflokkana. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skefið þess merki. Ég veist alveg ástæð. Nei, svo sem gengur lengst. Fundarsköp. Forseti biður borgarfulltrúum að fylgjast vel með upplestrinum sem fór fram hér og forseti mun endurtaka en borgarfulltrúin Kjartan Magnússon hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp og gerir borgarfulltrúin Kjartan Magnússon nú stutta athugasemd. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil nú segja eftir að fara yfir þessar tillögur þá er ég alls ekki sammála því að breytingatillaga samstarfsflokkana eða meirihlutaflokkana gangi lengst af þeim sem hafa borist vegna þess að hún felur í sér í rauninni að þau atriði sem sjálfstæðisflokkur leggur til að sé breytt þeim vísað til einhvers konar endurskoðunar og það er alls ekki konkrétt en til dæmis tillaga sem við Helgi Á Skreitarsson hefur lagt fram, þær tillögur eru miklu meira konkrét og þar er að auki lagt til ákveðið atriði verði fellt út úr aðgerðaáætlun loftslagsstefnu borgarinnar. Þannig ég er bara alls ekki sammála því að tillaga meirihlutaflokkana gangi lengst og mótmáli því ef að það á að vera raunin að afgreiða málið með þeim hætti. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti vekur athygli á því að samkvæmt 3. málsgrein 26. greinar samþykktar í samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp stendur orðrétt forseti sker úr því hvernig atkvæðagreiðslum tillögur skuli hagað. Mun forseti endurtaka atkvæðagreiðsluna. Borist hafa breytingartillögur og viðaukatillaga sem hafa borist borgarfulltrúum í tölvupósti. Er óskað eftir því að þær verði lesnar upp. Forseti er að leita að nýjustu útgáfum allra þessara breytingatillagna og viðaukatillögu þannig að hægt sé að lesa uppátt.
Forseti mun nú lesa allar þær tillögur sem hafa borist við þetta mál. Breytingatillaga samstarfsflokkana auk viðaukatilögu sömu fulltrúa. Lagt til að borgarstjórn samþykki eftirfarandi tillögur og breytingar á gjaldskyldu og gjaldskrá bílastæða í Reykjavík. Gjald á gjaldsvæði P1 verði tekin til endurskoðunar, ráðist verði að breyta hlutasvæða P2 í P3. Þar sem ekki gjaldskylda kvöld og helgar. Útfærsla á gjaldskyldu á sunnudögum verði tekin til endurskoðunar. Gjaldskylda verði endurskoðað á íbúðasvæðum með það að markmið að gera íbúðarkost sveigjanlegri og einfalda umsóknarferli. Ráðist verði í markvissa kynningu á bílastæðahúsum Reykjavíkurborgar og aðgengi að þeim. Þegar vinnu við breytingarnar á gjaldskrá og gjaldskyldu lokið skal senda þær í samráðsgátt áður en þær eru samþykktar enda snerti gjaldskylda alla sem komi til Reykjavíkur og íbúa borgarinnar. Sérstaklega skal gera íbúum og hagsmunaaðilum viðvart á þeim svæðum sem breytingarnar hafa áhrif á. Viðaukatillaga. Borgarstjórn samþykkir jafnframt að farið verður í heildarendurskoðun á þeim verklagsreglum sem fylgt þegar breytingar eru ákvarðaðar á stækkun gjaldskyldusvæða eða útfærslu á verðlagningu og tímamörkum sem þau fylgja hverju sinni. Breytingatillaga Kjartans Magnússonar og Helga Áss Grétarssonar borgarfulltrúa svohljóðandi. Lagt til að ákvæði að bílastæðum í Reykjavík verði fækkað 2% á ári verði fellt úr aðgerðaáætlun vegna loftslagsstefnu Reykjavíkurborgar. Jafnframt lagt til að borgarstjórn samþykki eftirfarandi breytingar á gjaldskyldu og gjaldskrá bílastæða í Reykjavík. Að gjaldskrá gjaldsvæðin P1 og P2 falli niður eftir almennan skrifstofutíma, það eftir klukkan 16 virkadaga, að gjaldskylda á laugardögum verði stytt og falli niður eftir klukkan 16, að gjaldskylda á sunnudögum verði felld niður, að gjaldtaka á íbúðasvæðum verði endurskoðuð með það að markmið að bæta íbúðakort og einfalda kerfið. Að innleitt verði sérstakt bílastæðakort fyrir atvinnurekendur sem sinna nærþjónustu við íbúa í miðborginni, að innleitt verði sérstök skammtímakort fyrir iðnaðarmenn sem sinna tímabundnum verkefnum fyrir íbúa í miðborginni. Að ráðist verði í markvissa kynningu á bílastæðahúsum Reykjavíkurborgar og aðgengi að þeim. Að gjald á gjaldsvæði P1 lækki úr 660 krónum í 430 krónur á klukkustund. Að virt samráð breytingar á gjaldskrá og gjaldskyldusvæðum bílastæðasjóðs verði ætíð haft við samtök rekstraraðila sem og íbúasamtök í miðborginni og Vesturbænum áður en endanlegar ákvarðanir eru teknar þar að lútandi. Og loks það breytingatillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins sem svohljóðandi að gjaldskylda á gjaldsvæðum P1 og P2 falli niður eftir klukkan 18 virkadaga, að gjaldskylda á laugardögum verði stytt og falli niður eftir klukkan 16, að gjaldskylda á sunnudögum verði felld niður, að farið verði endurskoðun á gjaldtöku á íbúðasvæðum með það að markmið að bæta íbúðakort og einfalda kerfið. Að verð á íbúðakorti fyrir bíl nr. 2 verði lækkað helming, að innleitt verði sérstakt bílastæðakort fyrir atvinnurekendur í miðborg, bæði þá sem stunda rekstur í miðborginni og skammtíma bílastæðakort fyrir þá sem sinna tímabundnum verkum fyrir íbúa í miðborginni, svo sem iðnaðarmenn. Að ráðist verði í markvissa kynningu á bílastæðahúsum borgarinnar og aðgengi að þeim. Að gjald á gjaldsvæði P1 verði tekið til endurskoðunar með það að markmið að lækka gjaldtöku. Áður breytingar á gjaldskrá og gjaldskyldu gildi verði haft virt samráð við samtök rekstraraðila og íbúasamtök í miðborginni og Vesturbæ, enda var slíkt samráð ekki tryggt við síðustu breytingar. Göngum við þá til atkvæðagreiðslu breytingatillögu og viðaukatillögu samstarfsflokkanna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega gefa þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Sjö borgarfulltrúar eru á móti, það borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúar Viðreisnar og 2 borgarfulltrúar óháðra og 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkanna samþykkja. Aðrir sitja hjá. Þar sem hún samþykkt þá göngum við til atkvæðagreiðslu tillöguna svo breytta og við bætta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega gefa þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Sjö borgarfulltrúar eru á móti, það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og óháðra og 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkanna samþykkja og aðrir sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá telst tillagan samþykkt svo breytt og við bætt. Þá þessum dagskrárliði lokið og göngum við til næsta liður á dagskrá sem húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar, þar sem að borgarstjóri Heiðbjörg Hilminsdóttir tekur til máls. Ekki svolítið lítið. Þú veist að við séum nú hérna alveg.
Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er ótrúlegt að við séum komin í næsta lið. Og það er ekki smá liður, húsnæðisáætlun Reykjavíkur, sem er lögð fram árlega eins og þið þekkir. Þetta er auðvitað eitthvað sem er í stöðugri þróun og er samkvæmt lögum viðvarandi verkefni, en árlega skal leggja fram húsnæðisáætlun. Og ég ætla aðeins að svona fara stikla á stóru hvað varðar þá áætlun núna. Við erum einmitt, kannski ekki alveg með rétta glæru, en ég læt það duga. Við erum í rauninni að fara við það að þetta eru þessar lögbundnu áætlanir. Þetta er unnið árlega síðan 2013. Aðalskipulagið og önnur stefnuskjöl eru auðvitað grunnurinn að þessu og húsnæðissamkomulag borgarinnar og húsnæðis- og mannvirkjastofnunar og innviðaráðuneytis frá 2023 og síðan samstarfsyfirlýsing meirihluta sem frá 2025. Ef við horfum á svona kannski markmið og lykiltölur, þá eru þetta þær tölur sem að lagðar voru fram. Það er í rauninni að við séum að stefna því að byggja 16.000 íbúðir á næstu 10 árum, 3.000 íbúðarúmist innan byggingahæfra svæða á hverjum tíma og að við séum að miða við þennan íbúafjölda. Þetta er auðvitað viðmið og við getum farið betur ofan í það. Áfram, hvað spám þetta gildir. Alltaf 35% nýrra íbúða verði á vegum óhagnaðardrifinna húsnæðisfélaga og að við verðum orðin tæplega 170.000 2035 miðað við háspá húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Þetta eru svona kannski þessar lykiltölur sem við ætlum að fara í. Megin áherslur eru hér. Það er mikilvægt að vera með skýra langtíma sýn. Við fjölgum með sjálfbærna leiðarljósi. Ég kannski fæ að skipta glæru kannski. Það býnu að þetta eru bara 10 mínútur. Þessi ræða var eiginlega alveg 40. Er það mögulegt, kæra forseti? Það væri yndislegt fyrir okkur. Svo við höldum þræði. Slíkt er mögulegt og tökum við stutt fundarhlé 16:51. Já, það er forms.
Mjög gott. Kæri, já, nei, ég alls ekki næst. Fundið fram haldið og borgarstjóri tekur til máls. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, þakka fyrir þetta. Það er betra að hafa réttu myndirnar, svo ég þreyti ykkur nú ekki með of langri ræðu þessi mikilvægu þó mál. En eins og ég fór yfir, þá þetta endurskoða árlega húsnæðisáætlunin. Hún í rauninni í stöðugri endurskoðun, en það er lykilatriði hverrar borgar að tryggja að upp sé byggt húsnæði, íbúðir fyrir alla íbúa. Við lögum fram þessa húsnæðisáætlun í borgarráði og var samþykkt þar og vísað hingað líka. Og kynntum hann líka á opnum fundi daginn og síðan önnur útgáfa henni sem send inn til Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Það sjálfur sér verið að byggja á svona nokkurn sömu forsendum og í fyrra en nokkrar aðrar áherslur. Og það þá þessar sömu og kannski hefur verið samstarfsyfirlýsingin og húsnæðis- og samkomulagið og við erum að miða við þessa kraftmiklu uppbyggingu sem þá þetta hér sem við fórum lauslega yfir áðan. Við ætlum að ná því að byggja hér 16.000 íbúðir á næstu 10 árum og erum þá að miða við háspá Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar sem mögulega verður þá endurskoðað á næsta ári ef að þessi kólnun í hagkerfinu og kannski minni fjölgun fólks verður ekki að veruleika eins og einhverjir að spá núna. Nú, það áherslunar þessa að það sé þessi kraftmiklu uppbygging af því við höfum verið að ná nokkurn veginn kannski utanum fjölgunina undanfarið, fjölgun íbúa í Reykjavík hefur verið hröð og við höfum nokkurn veginn náð að halda þetta í við það en við höfum ennþá eftir þennan halla, þessa skuld sem að safnaðist upp þá eftir hrunið og við verðum að ná að vaxa upp í hana. Það líka þannig að fólk að verða eldra, sem gleðilegt og við vinnum að því að fólk getur búið sem lengst heima hjá sér sem líka gleðilegt og það krefst þess líka að við séum með fleiri íbúðir. Auk þess sem að færri og færri virðast deila íbúðum miðað við það sem verið að skoða. Þannig að við erum að skoða það að þetta gæti nú aldeilis verið viðmiðið sem að væri gott. Það álit sérfræðinganna og það það sem við leggjum fram. Við leggjum líka áherslu á það að alltaf 35% verði óhagnaðardrifið húsnæði áfram, þannig að við séum að skerpa á þessum markmiðum. Í dag það 16% húsnæðis í Reykjavík sem óhagnaðardrifið, þannig að við erum langt frá því að vera komin að þessu markmiði ennþá, en með öruggum skrefum í næstu 10 árum þá gætum við nær því markmiði. Og síðan að framboð leiguhúsnæðis fyrir tekjulægri hópa verði aukið og því þekkið það bæði varðandi félagsbústaði en líka það sem hentar fyrir fyrstu kaupendur og tekjulægri hópa. Við erum að skerpa eins á markmiðum félagslega blöndun og svona þessar fjölbreyttu húsnæðislausnir. Þar getum við nefnt eins og kjarnasamfélögin og fleira sem við höfum verið að fara í og þessar nýju leiðir í uppbyggingu innviða. Og þar vorum við með lykilsvæði og það var gaman að fá að kynna þetta. Við fengum þessi hugmyndaleit frekari mótun rammaskipulags í höllunum. Gríðarlega skemmtileg niðurstaða sem kom þar og við kynntum að húsnæðisfundinum. Þar undirbúningur hugmyndaleitinni lokið og þetta virkilega, finnst mér, tengist fyrra hverfi mjög fallega og getur styrkt það og orðið virkilega gott og skemmtilegt hverfi. Nú getum við byggt svona mikið? Já, við getum alveg gert það. Við erum ekkert að fara fram úr því sem áður hefur verið gert svona hlutfallslega ef við horfum á hverja 100.000 íbúa. Við höfum stundum þurft að gefa í eftir harða tíma. Við þurftum að gefa í eftir stríð. Þá flutti mikið af fólki í borgina. Þannig að húsnæðisáætlunin þeirra var að vera útrýma bröggunum og því eftir það.
þá fórum við hátt og byggðum mikið. Við gerum það líka núna. Húsnæðisáætlunin eftir 2014 þegar Samfylkingin og fleiri tóku við og settu sér markmið aukna uppbyggingu, en það þurfti það eftir hrunið sem að stöðvaði nánast alla uppbyggingu hér í dálítinn tíma. Nú og síðan sjáum við fram á það að við þurfum aftur að taka svolítið gott skref. Við þurfum að halda áfram vegna þess að við erum ennþá með húsnæðisskort sem að auðvitað heldur uppi verði og gerir fólki erfitt fyrir að setjast að í borgin okkar fögru og koma sér vel fyrir og eignast þar heimili. Nú síðan þetta bara efnis yfirlitið, þið þekkið þetta, mótun sviðsmyndana, hvernig það eru þessar langtímaspár Hagstofu Íslands og þetta svona tekið tillit til ýmissa þátta og þið sjáðu hér að þetta eru þessar sviðsmyndir, þessi lágspá og miðspá og háspá, bæði annars verða hvað varðar íbúafjölda, íbúafjölgun og við erum líka með hér varðandi fækkunar íbúa í íbúð, þannig við þurfum að reikna það líka inn í. Þetta eru sviðsmyndirnar sem að lagt upp með og verða leiða til þess að við teljum að þetta sé íbúða þörfin. Nú, staðan núna er þessi, það eru alltaf áskorun að ná markmiðum og þetta eru 14–16.000 íbúðir, það er hérna áskorun að ná því, en þetta er staðan núna á þeim íbúðum sem eru núna á mismunandi stigi undirbúnings, þess lauslegt mat. Þannig að sjáðu að núna eru í uppbyggingu 2623 íbúðir, það eru 2600 íbúðir á byggingarhæfu lóðum, það eru 3200 í samþykktu deiliskipulagi og 12.171 hér í svæði í skipulagsferli og í rauninni inn í framtíðarsvæðinu eru hallarnir sem eru þá núna að fara að færast yfir í eða jafnvel eru komnir. Þeir eru þarna mitt á milli og eru að færast yfir í svæði í skipulagsferli. Auðvitað eigum við gríðarlega mikið inni í framtíðarsvæði og þróunarsvæði sem við mögulega komum ekki til með að nota á þessum tíma. En við þurfum samt að sýna að það eru svæði og það eru gríðarlega möguleikar til þess að fjölga íbúðum í Reykjavík og það verið raunhæft að við getum þetta ef að svona ytri þættir skemma ekki kannski of mikið fyrir okkur. Þetta er kannski önnur leið til þess að segja það sama, en mér finnst bara mikilvægt þetta er mikilvægt að sýna fram á það að það er búið að undirbúa mikið, það er búið að skipuleggja mikið og við vitum hvað við erum að gera. Ef við horfum á yfirleitt uppbyggingar hér, þá sjáum við auðvitað að það samræmi við aðalskipulag Reykjavíkur, þá erum við að byggja auðvitað fyrst og fremst meðfram borgarlínu ásnum. Þar er byggt mest núna og þéttast. Þetta eru vestan Elliðaárvogs og austan Elliðaárvogs eins og við sjáum. Við erum búin að vera að byggja mjög mikið vestan Elliðaárvogs og erum að færa okkur aðeins austur í borgina. Það er ekki endilega einhver stórkostleg stefnubreyting, það er líka bara vegna þess að við erum búin að þétta mikið. Borgin er orðin betur í stakk búin til þess að taka á móti borgarlínunni. Við erum ekki hætt í, en við munum líka færa okkur austar þar sem okkur er að fjölga hreinlega mjög mikið. Þetta eru þessi líkil uppbyggingarsvæði sem eru núna framundan. Helstu svæðin eru þá Höfðin sem eru auðvitað nýr borgarhluti, Keldur og Hallar þar sem við sjáum fyrir okkur, en einnig öll þessi önnur svæði sem eru hér talin upp. Nú ef við bara horfum á það sem er úthlutað úr borgarlandinu, þetta eru svona ákveðin líkindi það sem við sjáum fyrir okkur að muni verða úthlutað. Við erum að tala á næstu 5 árum áætla það að við getum úthlutað á bilinu 4.500 til 5.000 íbúðum. Þar af 1.000 íbúðum vonandi bara núna í ár og næsta vetur. Þannig að það er góður gangur í húsnæðismálunum. Hagkvæmu íbúðirnar, þetta er svona skiptingin þar á milli, þetta eru auðvitað margar tegundir, þetta eru heimilislaust fólk, þetta eru almennar leiguíbúðir, félagsbústaðir, húsnæði fyrir fatlað fólk, eldra fólk, stúdentaíbúðir, öryrkjar og fleiri aðilar sem við erum þá auðvitað að byggja með
vinna með. Margir þeirra eru að byggja sjálfur að sjálfsögðu. Við höfum lagt á það kannski aukna áherslu að við séum að horfa inn á félagslega blöndun í öllum hverfum og öllum borgarhlutum og leggjum til að félagsbústaðir setji sér svolítið skýrari stefnum það hvernig við getum sérstaklega sem við eigum en einnig varðandi þegar við erum að skoða hlutverk á einstaka uppbyggingarsvæðum. Þannig að ég set það hér fram kannski svolítið til ykkur til fróðlegs. Nú síðan hér bara höfuðborgarsvæðið allt og það má kannski bara taka það sem hvatningu til félaga okkur í nærliggjandi sveitarfélögum að ef öll sveitarfélög höfuðborgarsvæðisins væru með mikið af óhagnaðardrifnu húsnæði, að það tækifærum fyrir tekjulægri, tækifæri fyrir stúdenta, öryrkja og eldri borgara að finna sér húsnæði, þá væri ekki skortur á því á höfuðborgarsvæðinu. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og næstur mælendaskrá er Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við ræðum hér húsnæðisáætlun Reykjavíkur til ársins 2035, áætlun sem á að tryggja fólki heimili. En þegar hún lesin vandlega blasir við stefna sem bæði þröng og mínum að þetta er hættuleg. Í áætlunum segir að uppbygging fari mestmegnis fram í grónum hverfum þar sem innviðir eru fyrir hendi og jafnframt að þeir verið 80% nýrra íbúða eigi að rísa innan áhrifasvæðis borgarlínu. Þetta þýðir í einföldu máli að borgin ætlar að halda áfram á sömu braut, þétta meira, byggja hærra, þrengja meira að. Nú forseti, þetta er ekki alveg hlutlaus stefna. Þetta er meðvituð ákvörðun hvernig fólk á að búa. Þetta er stefna sem ýtir undir blokkabyggð, stefna sem þrengir að sérbýli, stefna sem gerir ráð fyrir því að fjölskyldur aðlagi sig að kerfinu í stað þess að kerfið taki mið af fólkinu. Og við sjáum afleiðingarnar nú þegar byggt er eingöngu í þéttingu hækka verð á byggingalandi. Lóðir verða dýrari, uppbygging verður flóknari, verkefnin verða áhættusamari. Og hvað gerist þá? Íbúðir verða dýrari. Þetta er grundvallaratriði sem ekki er verið að horfast í augu við. Þétting er ekki ókeypis, hún er dýrari, hún er flóknari og hún skilar sér beint í hærra íbúðaverði fyrir almenning. Á sama tíma er sett fram markmið að allt að 35% húsnæðis verði óhagnaðardrifið. Nú forseti, við verðum að staldra við þar. Þegar opinber aðili setur sér markmið að stór hluti markaðarins eigi ekki að vera rekinn á hagnaðarsjónarmiðum, þá erum við að taka mjög afdrifaríka ákvörðunum hvernig markaðurinn virkar. Það sem gerist í slíkum kerfum er vel þekkt, minna framboð, minni hvatar til uppbyggingar, minni samkeppni. Og að lokum, hærra verð fyrir þá sem standa utan kerfisins. Við erum því í þeirri stöðu að borgin er samtímis að gera tvennt. Hún þrengir að framboði með þéttingarstefnu og hún setur skorður á markaðinn með aukinni opinberri íhlutun. Það þarf ekki að vera hagfræðingur til að sjá hvert þetta leiðir. Þetta leiðir til skorts, þetta leiðir til hærra verðs, þetta leiðir til þess að fólk kemst ekki inn á markaðinn. Nú forseti, á sama tíma er talað fjölbreytni en raunveruleikinn er annar. Hvar eru einbýlishúsin, hvar eru parhúsin og hvar eru raðhúsin? Þau eru ekki í forgangi. Þau eru ekki raunverulegur valkostur í þessari áætlun. Og hvað gerist þá? Fjölskyldur fara úr borginni. Þær leita annað
Þær fara þangað sem þær fá rými, þar sem þær fá lóð, þar sem þær fá frelsi til að byggja sitt eigið líf. Þetta er ekki bara húsnæðismál, þetta er spurning framtíð Reykjavíkur. Ætlar Reykjavík að vera borg fyrir alla eða borg fyrir eina tegund búsetuforms? Nú við í Sjálfstæðisflokknum segjum þetta skýrt. Við viljum fjölbreytni í verki, við viljum auki framboð lóða, við viljum raunverulegt val fyrir fólk. Við viljum að markaðurinn fá að vinna, ekki að hann sé aðþrengdur og steyptur í eitt og sama mótið. Og forseti, það er ekki nóg að byggja mikið, við verðum að byggja rétt. Og rétt þýðir að byggja það sem fólk vill og markaðurinn kallar eftir. Annars blasir við einföld niðurstaða, við byggjum borg sem er skipulögð á blaði en virkar ekki fyrir fólkið sem á að búa í henni. Ég hvet borgarstjórn til að stíga skref tilbaka, endurskoða þessa stefnu og setja fólk aftur í forgang, ekki kerfið. Forseti, ég loki máli mínu. Borgarfulltrúinn Björn Gíslason hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Einn megin tilgangur þessa plaggs sem hér er lagður fram sem húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar til frá 2026 til 2035 virðist vera að breiða yfir þá hraklegu frammistöðu Samfylkingarinnar og fylgiflokka hennar í skipulagsmálum á undanförnum árum og áratugum. Lengi vel litu borgarfulltrúar á það sem hlutverk sitt að svara þörfum fólksins í borginni, útvega nægar lóðir. Það tók stundum ekki, en þegar að nægar lóðir voru fyrir hendi, þá runnu þar út og langflestir gátu eignast þak yfir höfuðið. En svo var mjög algengt að fólk gerði jafnvel þegar á háskóla árum. Það kom sér þak yfir höfuðið. Lóðum í Reykjavík var úthlutað á svokölluðu gatnagerðargjaldi og það var að færi flestra að kaupa sér lóð eða íbúð í því kerfi. Auðvitað gátu það ekki allir og þá var til hliðar var rekið mjög öflugt félagslegt kerfi, rauninni tvöfalt kerfi, bæði leiguíbúðir borgarinnar og svo félagslega kerfið eða verkamannabústaðir og einmitt kannski vegna þess að kerfið miðast við það að sem flestir getu eignast sjálfir húsnæði þegar var hjálpað til sjálfshjálpar, þá tókst líka að hafa félagslegan stuðning mjög öflugan fyrir þá sem þurftu á því að halda. En svo breytist þetta og það er framkallaður lóðaskortur, það er tekin upp uppboðsstefna á lóðum þannig að húsnæðisverð hækkar með mikið og við sjáum í rauninni ekki enn fyrir endan á þeirri hækkunar hinnu. En það er að minnsta kosti langt frá því sem var að fólk í háskólanum eða fólk með lágar tekjur geti komið sér þaki yfir höfuðið og einn helsti sökudólkurinn sú húsnæðisstefna sem framfylgt hefur verið. Og þá er gripið til þess ráðs að stækka félagslega kerfið vegna þess að kerfið er þannig og gerði gert að venjulegt fólk getur ekki sjálft komið sér þaki yfir höfuðið eða eignast íbúðir. Þá er lausnin svo að grípa til félagslega lausna og gera helst þeim flesta að einhvers konar þiggjendum hins opinbera kerfið. Það er algjörlega röng leið og við í Miðflokknum við viljum stórauka framboð á húsnæði í Reykjavík og lækka verð á lóðum og gera þannig sem flestum kleift að kaupa sér sitt húsnæði og eignast þak yfir höfuðið.
Nú þegar rennt yfir þessa húsnæðisstefnu þá kemur í ljós að það virðist ekki vera markmiðið. Markmiðið virðist vera að auka þátt hins félagslega kerfis og samkvæmt þessari áætlun eiga að minnsta kosti 35% að minnsta kosti 35% af nýju íbúðarhúsnæði að vera á vegum opinberra aðila eða svokallara óhagnaðardrifinna félaga. Maður skilur ekki alveg hvað er talað þegar að tala óhagnaðardrifin félög en þetta hlutfallar samt 25% áður. Þannig að það er ætlun að bregðast í ófremdarástandi á íbúðamarkaði í Reykjavík með enn frekar áherslu á niðurgreitt húsnæði. Auðvitað ætti að skapa skilyrði fyrir lækkun íbúðaverðs með stórauknu lóðaframboði og gefa ungu fólki þannig kost á að eignast eigin húsnæði eins og það vill langflest. Langflestar kannanir sýna að þó að mjög margir hafi hrakist út á leigumarkað, þá vilja flestir eiga húsnæði sem þeir búa í. Það hefur líka komið fram í svona könnunum að langflestir þeir vilja búa í sérbýli, raðhúsi eða einbýlishúsi einhver hluta ævi sinnar, þó að það séu mjög margir tilbúnir að hefja lífið í fjölbýlishúsi eða enda það í fjölbýlishúsi. Og svo eru þetta bara aðrir sem eru alveg tilbúnir að búa í fjölbýlishúsi allt sitt líf og það er bara ágætt. En þannig að ég held að hér sé verið með þessu plaggi sé ætlunin, þetta er væntanlega eitthvað sem á að nota í kosningabaráttunni, en niðurstaðan sú að þarna á að halda áfram með misheppnaða húsnæðisstefnu þar sem áherslan er lögð á dýrar íbúðir og félagslegar lausnir í stað þess að bjóða eða ná ástandi þar sem er í boði ódýrar íbúðir og að fólk standi undir sig sjálft en þurfi ekki að treysta á niðurgreiðslu hins opinbera til að koma sér þaki yfir höfuðið. Nú, síðan virðist með þessari stefnu líka verið að festa ákveðin skipulagsmistök í sessi sem eru reyndar ekki nýja nálinni en hafa verið mjög áberandi á þessu kjörtímabili og það er ofurþéttingin. Nú er það svo að í Reykjavík eru fjölmörg velheppnuð fjölbýlishúsahverfi. Fyrstu þessi hverfi risu fyrir 100 árum. Þau hverfi voru skipulögð af hyggindum og framsýni af þáverandi arkitektum og borgaryfirvöldum og þegar maður fyrir gömul gögn þá sér maður að vegna norðlægra leiguborgarinnar og skammdegismyrkurs þá var sérstaklega gætt að því að dagsbirta ætti greiða leið að öllum íbúum húsana. Oft var miðað við þá reglu að 35 til 50 metra breitt bil skildi vera á milli langhliða fjölbýlishúsa. Þetta var gert til að birtan ætti greiða leið að öllum íbúðum í þágu heilbrigðis og almannahags. Á auðarsvæðinu milli húsana voru gjarnan lagðir leikvellir eða bílastæði íbúa. Hvet borgarfulltrúi líka til að hlusta á viðtal við Þorvald S. Þorvaldsson, fyrrverandi skipulagsstjóra borgarinnar, þar sem hann kemur einmitt inn á þetta atriði sem menn töldu svo sjálfsagt í gamla daga að mér hefur oft verið sagt frá þessari 35 til 50 metra reglu. Ég hef hvergi fundið hana skriflega. Þetta er eitthvað bara sem menn töldu sjálfgefið en töldu svo sjálfsagt að það var ekki verið að festa hana kannski beinlínis á blað og því miður því að svo var vikið frá þessari stefnu seinna. Og þá kemur inn ofurþéttinguna en ofurþétting byggðar er helsta framlag vinstriflokkana til skipulagsmála Reykjavíkur undanfarinn kjörtímabil. Skipulagsmistök eru áberandi og jafnvel yfirþyrmandi nýjustu hvernig borgarinnar, Gufunes og Vogabyggð, þar sem stutt biljar á milli húsa, stundum aðeins nokkrir metrar. Slík ofurþétting skerðir dagsbirtu og hefur auk þess óæskileg áhrif á vindafari í þessum hverfum. Fáir andmæla því lengur að græna gímaldi við Álfabakka sé hrikalegt klúður. Risastór skemma var reist í nokkurra metra fjalla frá 4 hæða íbúðarhúsi og við íbúðum blasir gríðarmikill veggur. Byggingin er stór og frek í umhverfi sínu og skilgildi afkvæmi ofurþéttingarstefnu vinstri flokkana. Þráttur hörð mótmæli íbúa misserum saman er enn óljóst hvort eða hvernig borgin ætlar að bæta fyrir klúðrið. Nú, og samkvæmt áformum meirihlutans, og það kemur líka fram í þessari stefnu sem liggur hér fyrir, þá verða Hallar í Ólafsárdal eitt helsta uppbyggingarsvæði borgarinnar á næstu árum og er þar gert ráð fyrir alltaf 4.000 íbúum í samstarfi við innviðafélag. Samkvæmt fyrra skipulagi var gert ráð fyrir 1100 íbúum á svæðinu. Til samanburðar eru 4.500 íbúar í Árbæjarhverfi en 8.000 í Grafarvogi. Þessi áform meirihlutans í Höllum, og ég tek fram að ég vil endilega byggja í Höllum, ég hef lagt fram tillögur það hér í borgarstjórn, en þessi áform meirihlutans
einkennast af ofurþéttingu og taki ekki mið af raunverulegum forsendum í þessu hverfi. Núverandi innviðir í hverfinu ber ekki þá fjölgun sem fyrirhuguð samkvæmt áformum meirihlutans. Ekki hefur verið kynnt hvernig staðið verða samgöngum, skólahaldi, heilsugæslu og öðrum lífsgæðum í þessu fjölmenna hverfi. Og þá var sú spurning, mun þetta innviðafélag sem væntanlega verður einkafélag, mun það þá stjórna þá innviða uppbyggingunni? Það verið gaman ef fulltrúar vinstri flokkana myndu svara því. Þá í þessu hverfi, þá samkvæmt þessari ofurþéttingu, þá verður umferðarskipulagi í Grafarholti og Ólafsárdal stefnt í fullkomið uppnám. Mikill skortur verður á bílastæðum í hverfinu og líklegt að íbúar þess leiti í næstu hverfið í skyni. Auðvitað á að vinna skipulagi höllum í nánu samstarfi við íbúa í Grafarholti og Ólafsárdal. Miða þar við hóflegt byggingarmagn og að innviðir verði byggðir upp samhliða íbúabyggð. Áhersla verði lögð á gott umferðarskipulag og næg bílastæði fyrir íbúa. Heildstætt mat þarf að leggja á umferðaröryggi, hljóðvist og loftgæði. Og þetta hverfi sem á að vera eitt aðaluppbyggingarsvæðið í borginu næstu árum, það skulle eiga að tróða alltaf 4.000 íbúum þar. Þetta síðasta tala sem ég heyrði var reyndar 3.750. En þetta áformin varðandi þetta svæði gefa tóninn með það hvernig þessi stefna á að vera reynd. Það á að halda áfram með þessa ofurþéttingu. Og þessi áform vinstri flokkan í Ólafsárdal sýna að þeir hafa ekkert lært af skipulagsmistökum sínum í fortíðinni. Þeir vilja halda ofurþéttingunni áfram en þó í stærri stíl en áður. Þá hefur Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Birkir Ingibjörnsson. Ágæta borgarstjórn, við erum hérna að ræða húsnæðisáætlun Reykjavíkur sem að ég að mínu viti dregur með mjög skýrum hætti fram leiðandi hlutverk borgarinnar síðustu ár og til næstu 15-20 ára í uppbyggingu íbúðarhúsnæðis, ekki bara á höfuðborgarsvæðinu heldur á landinu öllu. Það sem er auðvitað áhugavert að sjá í þessum tölum sem lagðar húsnæðisáætlunin dregur fram hvað það í rauninni mikil tækifæri til uppbyggingar innan marka Reykjavíkur. Og það í rauninni bara á þeim svæðum sem hafa verið tekin þegar skilgreind sem uppbyggingarsvæði. Ég var að reikna saman hvað verið að tala að uppbyggingu í austurhluta borgarinnar. Þá erum við að tala Keldur, Halla, Ártúnshöfða. Þetta eru alltaf allt í allt eru þetta 17.000, tæplega 18.000 íbúðir sem hafa verið skilgreindir í þessum á þessum svæðum. Og til samanburðar, bara til þess að því að manni finnst þetta, það oft, 18.000 íbúðir, hvað þau ætlum að byggja þetta á næstu 10 árum af því að það þörfin. En ef við setjum þetta bara í samhengi við landsvæði á höfuðborgarsvæðinu, þá ekki nema 15.700 íbúðir í Kópavogi í dag. Þannig að innan Reykjavíkur, austan við Elliðaár, hægt að byggja nýjan Kópavog. Og það bara á þeim svæðin sem hafa þegar verið skilgreind. Það eru í rauninni, ef við horfum enn lengra, þetta hægt að sjá fyrir sér að innan þessara svæða sé hægt að þróa enn frekari byggð. Og þá erum við ekki einu sinni farin að tala þau tækifæri sem eru ennþá til staðar í vesturhluta borgarinnar. Það eru þetta svæði sem mér mjög hugleikið sem Vatnsmýrin. Það eru þetta eitt besta byggingarland á landinu, en við ætlum ekki að eyða miklum tíma í það kannski í dag, en þetta sýnir að það eru gríðarleg tækifæri til uppbyggingar í Reykjavík innan núverandi marka borgarinnar. Og þannig að ég hlakka mikið til að sjá þess að borgina bara vaxa og dafna á næstu árum.
Annað sem ég langaði að koma hérna inn á er að því að það er oft talað eins og borgin sé ekki að byggja það sem að þörfin sé og við séum að byggja svo vittlaust og svo leiðis. Við höfum verið að byggja upp svæði og erum að leggja drög að uppbyggingu sem er í tengslum við þá miklu samgönguinnviði sem felast í verkefnum samgöngusáttmálans. Það er borgarlínan lykilverkefni og mun tengja þessi svæði sem ég nefndi áðan eins og Ártúnshöfða, Keldur og svo þurfum við að skoða það hvernig við tökum hallasvæðið inn í borgarlínuna eða hvernig við tengjum almenningssamgöngur með góðum hætti þar upp eftir. En hvað erum við að byggja? Þessi svæði sem tengjast borgarlínu þau eru kannski meira þétt en við erum að einhverju leyti vön. Það er til þess að tryggja það að við séum ekki að festa alla uppbyggingu eða nýja íbúa í borginni inn í allri að búa til of mikla bílaumferð samhliða austar í borginni. En mér finnst oft gleymast það er oft talað eins og þessi nýju hverfi sem séu byggð séu einhvern veginn að stroka yfir alla eldri byggð. Við eigum fullt af glæsilegum hverfum í borginni sem að verða áfram til staðar. Það verða til Breiðholtið, Grafarvogurinn, Árbærinn, Vesturbærinn, Fossvogurinn. Öll þessi hverfi verða ennþá til staðar þótt að við byggjum upp á Ártúnshöfða. Það er ekki verið að fjarlægja öll sérbýlishús eða raðhús úr Reykjavík þótt að sé verið að byggja eitthvað annað núna.